fai ngata te mafutanga ai toe vala vala lea fafine pele ilo uanganga hopefully nga fia maata ata hule mafayai monangalo ilo uanganga lo uatua pe afa ape fele ita wana uomo onga ua vai vai o ulima Grace la upele toi fo imaya ya ita fiata
Mātou te o wholofa ma whaatalo whātu Sāmoa le atu no pele i le loto ma le anganga le nei tai au fau. O le tai au le nei o le aso lulu aso lua sulu limo le nei masina o ki topa. I le tātu savalingo le nei tu sanga luafe lua se furu ma le tolu. Le tautua nei le si ufonga lau mua ma Wellingtone. Le Sāmoa Capital Radio utu amatalia foi lana tautua i le nei tai au. Au la mai o le tātu mua i le tua ala le tātu sauninga lotu. Wha le ainga. O la teite i ele le sunga le wha awhiangainga. Pastor Fono Moana whaatangi whaita o le whaawhiangainga o le Kalesia Uluai, Kalesia Pentekoso o le ato tole tala lei i taua usi mai a le whaafonga. Whaawhelo i atu fōi ma le nganga whaaloalo le nei tai au fōu. Ia o lo tātou atunuu, mai se fo'i nei mātua mātutua. Ia ai le ngate lea o le au whainga luenga le atua o lo tautua ina lo na whina ngalo i so se vaenga o le nei atunuu, whaatalo whātu le nei tai au. Ia lava lo na alofa ma lo na anga le lei, o ia whaia pēr mesi siri mo i tātou. Ia, mai e tātou tāpo i atu i le atua, i le tātou tālo sango le nei tai ao la tātou te talo. O e lava o le atua, mai le vavau e o le whavavau, o le atua o le muamua, o le mulimuli, o le alefa, ma le omeka. O le atua mātou te au auna matapua i ai a wai sili lava oe. E lei se atua e tusa ma oe, lei se isi o talatu o talamai, o tawhatawhane, o lunga, o lalo po fea lava. E tu mātila ma tu to tasi lava lau o fio. O oe lava o le atua o lo matou malosi, o lo matou olo, o le matou talita, o le matou malua papa, matou te maluai. O maleifua mailo a inga le nei tai au fou. Ai mai se foi o i mātou uma o loo ta poi ma au na ia te oi vi ia la o fio ono lo wanga le lei faso soa mo i mātou. Talu le mano lo wanganga ina ia folauma i mātou le nei tai au. A mātou ta pina pena tala no matufa ma lo mātou watunu. A se vi inga lava o la o fio fa mangalo mātou waiwainga. Anga le lei mai la ua fio no lo swafa Yesu. Amene ma amene. O le pese ua tapenaina mo i tātou le tai au. Yeah.
O le whaitawina o le awhionga pa ia le atua. Maua nei whai upu e tai nai tātou le nei tai ao. Tu sia mose ia e soto. Lona mta upu e sifuruma le wha. E soto e sifuruma le wha. Ia lau whaitawina nei whai upu ia mo i tātou. O na alu ane lea o le angelu. A le atua, whai upo sifuruma le iwa. O le na momu atu i aua Israelu. Wa aluane, ua muli atu i ate i lātou. O le ao whaani utu, ua aluane nai o lātou luma. Ua tu i o lātou tua. Ua ia uiane foi i le vao aua ai kupito ma aua Israelu. A ua fai mao ma le pō liuli i tua. A o le malamalama i le pō i luma. O le mea lea na le whaalata atuai le tasi i le pō a toa. Si ulatu le fai upo sifuma le fitu. O au foi whauto te wha loto o ai kupito. La tau te muli atu fo i ate i la tau. E vi ia fo i au ona o wharau. Malana i tu taua umalama. Maona kariota. Atoa mana aweti e ti e solfanua. Ta maa se i e anga le lei mai. Fetalai oe lo mātou atua au mātou whalongolongo. Whai le whatau waa o lau au na māla maa. Moli atua i se fe au mo i mātou. A le nei fe au ia vi i ai lau o fio. Ona o keriso. Amene. Ia le atua le nei tai au. Wa tātou mafuta, ma poto, ma tātou talanoa, tātou tufa i lona anga le lei. Au tuo te fia talanoa ia i le nei aso, e whapea lona whaitawina. Wa mailau savalinga. Wa mailau savalinga o le nei tausanga. Wa mailau savalinga whaali tangata. Ua whasolo ina uma le nei tausanga. Ai tā ua tele o na tātou toi whisidi ai. Whisidi ifo. Wa mailau savalinga whaali tangata. Savalinga lo ainga. Savalinga whaali tina. Savalinga whaali tamaa. Ai ale savalinga ale whanau. Au whapea tu foi. Ai ale savalinga whaale whaatua. O amai. Ua tau nuu o moonga. Ua tau nuu o moe mitinga. Ua tau nuu. Ua mata mai e au por kalame na faaf ta tia mafua ia e watu imanuia o le atua wa amatalia o le fisili le neitaia o a mai lau savalinga le ngata savalinga whaal tangata a le savalinga whaal whaatua tua. Ngā tua nei fisili e mawhai o na tali ina i nei whaitau na o whaitawina. A e whaitau maua so taime e whaitau a toa lem ta upu. O te taritonu ale a maua ai ni nei tali mo oe ma ule nei tai au. A o tā pena le nu o le atua e o ese. Na tā pena e le atua le taimitonu e tu ua i Israelu ai kupito.
Na tā pena e le atua, Farao ina ia te atu pea, aua ne i o le nuu. Na tā pena e le atua, ia ni mala e peo na ave mosi te tonu ai kupito. La tau te leo. Na tā pena e le atua le wha maa o le loto o Farao. Whai mai, tau te leo. Na toe tā pena fo i e le atua, le te e pea o Farao. Ai te ua wha peane, tu uia e o. Ua alu le savalinga, o le au tu o le nei tai au, o a mai lau savalinga. A whaita tau te wa aia ai kupito, ua ma vai le taimo savalinga ai kupito. O oe maa, leo te tala noa ia i le nei tai au. O le savalinga, a ai kupito, ma a Israelu ma ai kupito. O si savalinga na tumu i whaitionga. Ai seana ave ese mai ai i mātou. O si savalinga na o maleoi. Fea ni mea ai. Fea ni mea inu. O si savalinga na tumu i le titee. E le na o e mose au mai ai e fetalai mai ai le atua. O maa ua foi e fetalai mai ai le atua. O se savalinga faatusa tusa e sili atu faangai ai kupito. I loo i nei le nei vao ua mato iai. Ana mato ai kupito mato te le fia ai. O se savalinga fia ola maoti malango mauinu ese. Falongo. E lei e ani tu unga maui ai kupito. E tu wai matanu wai i mātou. O mo onga o le nuu, ua fia tau nuu vave le nuu na fora ina. A tonu fo e wha pena se a tātou i tātou. Tātou te fia vave maua le mea, tātou te tau nuu iai, o le tau unga fo le nara tātou whainga malanga. O le fase furutau sanga na sama vali e se ai, Israelu mai ai kupito, e le whaingo fie. E lo ni taimi whaingo fie fo ia. E o ese mai le whaingo fie. Ai te tau na tātou malama i por kalame le atua mo le tangata whaatua. Mo le tangata whaatua. O oe mau o le tangata whaatua. Ta tia le savalinga Israelu wa iai le nuu na folfolaina mo i lātou. Au te talanoa mo oe mau ma le tā savalinga i le nei soifuanga whaale whaatua. Oa mai lau savalinga. Mumua e ao ina tu ina atu whaatanga le oli o tātou roto. Tātou te sava vali ai ma le fia. O loo whaatali mai le promised land po le nuu le folfolanga ia Israel. O oe mau o loo whaatali mai lo tā lii mo oe mau. E ta tau ona ia i tā ua le fia ma le oli. Whai mai tā vita fia i le lii o loo malosi. A leise fia ia i tā ua o le a whainga tā le tā savalinga. E le io i tā ua i le tau nuunga. We are not yet there. Tātou te lei tau nu iai. Ai mawhai a tātou o na tātou wo'o iai ina ua iaise oli o tātou loto. Ua iaise fia i o tātou loto e wha ua waile tā savalinga whaale whaatua. O loo whaatari mailo tā li. Lua, awane i e nau vave te tau nuu i manuia ma le nuu a fora ina. Ua tā pena e le atua lo tātou nuunga. Va ai le manuia o le atua le taimi le nei. Whai mai Israelu ana matu no nofoi ai kupito e tele ni a matu me o mawai. Tele me ai o lo o mawai.
A le ua mātou mai whai mai ave i mātou le nu ua whora ina. O a whea mātou te o ai o. Le whaafafonga fo ele nei tai au. E umi le ala o lo tātou sāwa vali ai. Au te manatu ia te o ia e maua le fia le taimi le nei o le tātou sāwalinga. O le taunu unga le tātou whainga malanga o i loi a ao le atua. Whaitalia o ia mapule o ia. A o tā sāwari vali i ona manuia ma le tā whaatu atua. Whaatumu o tā nganga i le alofa ma le anga le lei o le atua. Whaatumu o tā loto le oli oli. A e nau ngai o le ambile. Whai wino le tātou sāwalinga. O le a e misi manuia o le atua. I lea taimi, ma lea taimi, ma lea taimi. I lea aso, ma lea aso. Pei ona tai ai le taimi nei. O le lei o le atua, i lea aso, ma lea aso. Ina ua tā maua le ori ori ma le fia i le tā savalinga. Tolu, a whaia te le o fia i lau savalinga i le taimi nei. Sui le ala waa. Sui la wala waa. A whaiwa e soi fua pe se o langa fi tā ma le whainga tā. O ai e suia la la waa. E sui e oe. E sui e au. A whai o nai te whaatala le. E whainga tāo na tāo e le manui o le atu. Sui. O le wala au o le au. Au na le nei tāi au. Sui la wala waa. E le suia e au. E le suia e lo ta mama lo tina. E le suia le whanau. O e le whaafongafonga mai le nei tai au. Sui la wala waa pe a whaiwa e whaanongoina ua whainga tālau savalinga. E iei teimi tātou te ioe matari tonu. E a mai le popole ma le atu atu wale e whaasala vei o tātou ruma. O le mea tonu le nana tupu le whainga malanga i Israelu. Pa ngā leo wa atu wa tau le sami. Mawai ati tua wa tu mai farao mana au auna mana au tau mana kariota mana solfanua. Ua le mai loa po fea au iai. O lo o ile atua lo tatou whaanau naunga. Ia iai le ori o le atua i o tatou loto. O a mea e tele i tā pena ia ile nei aso. Ma le nei tau sanga. Tala noa i lo lava whaatua tuanga. O lea ua iai. O lea wa iau lima, o lea wa iai tātou le fia ma le ori i le tātou savalinga. Ia tutusa mea uma ia te oe. O le lea i o se mea, o le maua o se mea. Ia tutusa o langona. Aua ne i e manatu whaapito. Aua foi ne e whaatala le i mewa au mai e le atua ia te oe. E iei teimi tātou te mawhau ai whaali tangata, ona vele ma mea ua suia iau la ngona nga ili whaatua tuanga. Ma aile soifuanga le nevai tau mo tāli soifuanga. Tala no atu whale tutongi, oka le kaula ua iei ua maua lunga. A e tala noa la i o wala le taimile nei, e te mawhau o le a whaatau lo whale. A o le tali le nao lo mana onga. Ai baba ya tu tele tatou whaalavilavi, tele tatou ai tālafu. E tuu mai le ori i lo loto, kau sanga le pe audia, wa le aise ai kālafu e koe. Wa uma mea uma tongi, mawhai. Aisea, o lau savalinga le o lo a whaina i oi, i le aso, ma le aso, ma le aso. E whainga tatou wo o le taunu unga o le tatou whaamoe moe. O aso whainga tā, mwhita, misa hae. Misa elea. O le taimi e te avea iai, lo wa lofa iai, ie o lo popua ngā tia, o lo fe misai, o lo fe uai, o lo fe fulitu ai, tango e ave iai lea lofa le lato savalinga. O mea o iai le tangi au e, le whaanoa noanga, ave iai le ata. O mo onga ia o te manatu, o le a maua se fisosoani mo i tātou, whaatumo tātou loto i le ori o le atua. Tātou wawa iatu i manuia o le atua. Au te wawi fia tau no i o. E iai le taimi o lo au mai e le atua. Enjoy your journey.
Ia e fia le mea ua mai le atua ia te oe. Ia tau nuu ma le manuia lau malanga. O lale unga savalinga Israelu. Fai mai le tala na le toa luana a mata mai Israelu na tau le nuu na folfolaina. O ila tau umana o mai Israelu. Fai mai na taati, mai aikupito na taati tia o lato tino i lungo le ala. Aisea, e nau e o ai le i enjoy le lato savalinga. E le yesi oli o lato roto. Anga le lei mai le atua i ate oi. O ani meo lo fi tama whainga tai i ate oi le nei tai au. Tangi i le atua, vala au i le atua. O lau savalinga ua whaale e tonu, tangi i le atua. Au mai se oli o te toi savali ai. A fio mai ke rise a mai whaate i ta inga mo i tātou. Na ia a sā uma so se ngā sā. So se ala fita na o ilona maliu. Na ia au mai ina ia te tai i tātou i ona manuia. Fai mai o nā fio lea o ia le langi. O lo nofo i le tūtau matau o le atua. Fai ma fautua mo i tātou. O le tātou i unga. Ua i a ao le atua. Wa sila fia i le atua. O a mai lau savali. Iai mo wha le tonu o le taimi o le wha sao. Ma manua le uma fo le nei tau sanga. Ina ia tātou a ngai atu i luma. O lo tā pua i mai lo tātou atua. Wha tali mai lo tātou ulu whale atu. Tātou te talu. Le atua le mātou ta mautu te ioe matari tonu. O le mātou savalinga i le nei lalo langi wha atua. Pa ngā lava lea e o ia i taimi uma. Ai a mātou wa ai i lau whaatino ino lo wanga le leima lo walofa e le au mingo lo nuu mai ai kupito se i o le nuu na folfola ina o na maofa le o mātou loto. A o le mātou tarito nunga lo mātou atua o le mātou whaafetai na e tā pena fo i mātou. Na tā pena Israelu mo le latou savalinga o whaailonga ma vāvenga na e whaia mo i latou. Peitai o le mātou o atu i luma o lau o fio ma le mātou naunga mātou te tau nuu i le aiwa mātou wha moe tātou te mapu ai na tā pena e lau o fio na a mata e lau o fio e ala lei lo maliu ma lo toi tū mai o le ata le nao le mātou waba ai atu i ate oi le atua le mātou ta mā whaafitai lo au wai le mātou savalinga oi o ieni whainga tāmani whaafita auli i le nei tai au sui o mātou wala lo mātou atua. Ina ia mātou sava vali ma le tonu, ma le sao i luma lau si la whanga. Ma le tua e o ma mai, ma fatia, ngase, pa ia tuai lau a au whaaloa loa, lau a au wha maloa loa. O e foi o iai le whaanoa noanga, ona o lau wala au pa ia. Mātou te wala au le wha mawhana whana lo wanganga wha mole. Mātou wala au foi. Nu o lo iai taua mawhiwai inga. Mātou mana tua i lau fio. Ina ia wha peona file mu i lo suafa Yesu te viso. Anga le lei lo watu nuu. Anga le lei le au whainga luenga le atua lo o tala ia lo fina ngano. O i lava o i fia mawal sosani le nei tai au. Pa i atu oelo mātou atua. Wha ma ngalo mātou waiwainga. O mātou se sema leo mwhaia ina na tia i le toto o Yesu ke biso e ma mai lau whana. Wha manuia le nei ala leo ma i la tau o lo o ngālu lue ai ina ia maua i so vi inga lo mātou atua o mātou wole ma wala au atua ai. Amene ma amene. Ia le tua le nei tae au Sāmoa le atu no pele o na ua e whaafonga le tātou sauni ngā lotu whale ainga nei tae au na tāpena ina le sunga le whaafengainga pasta foni moana whaatangi whaita o le whaafengainga o le ulua i e kalesia Pentekoso le ato tōle tala le taua i le nei tae au mo le ngā whaafitai lau sunga le whaafengainga o no le tāpenanga mātungo fie ia le uto matawina lo tātou tunu le nei tae au e ala i le upu whaauina le tua o le mātou talu i whamanuia tele le tua lau sunga le whaafengainga le whaatua le whaanau ia whaapea fo le tāpo inga le kalesia manu te reina fufuanga
o lau sunga le whaafenga inga nei aso ia tātou toi whelo e whila so atai au. O le uto i 2 minuti o na awhale o ritu lai fitu uri ingo le tua te te liu mai wha wau tau tua si whonga lau mua nei tai au whaftai. Hi Sāmoa, it's Auntie Tala here. Instead of Fifi Falo, ile atau le tai au. Laugh of the morning. Amat semel apple feet to the vanveau, su fongalo mua, atau le tai au. Ata, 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 Fifi, oh. Por
Io e tu e ilunga wa larne. A talo fatu di taia o fa fonga mer tanto tu no tu tuar si fonga lo mo me Wellington ya. Le foi tanto tu e filo in Italia por clamor ato le taia. Au fitiro mo le no ma te fa tasi tu foi mer tu fini ana fa solo. E tu ino foi lo tu pa ia mo lo tu ma talo fa ana malo si fu. Se fo manuia tongane Maria fa malo la vale usu ma foi ile tata o fa forma sani ni taia o hasta itasi. Ja, pavetille nei vai aso le fruta to o mele onga tonu o le vai aso pe o la solulu. O le tue vai aso nei ia aso mo full as fo ia tato lia fo ia ia ole ni foi masina fo to ai mo november ia mo vave fo nei tu sanga ma lo tau ma lo fo fa to tato tinu e wai le fai go fier nei tu sanga a tato to manatu mai la vai January e pe nei fa malo sia le ona le tu nei tau mai lau savali o le sinina mai lau savali kan ditu sa Nen fai tau masina li o Christmas le wa e ora vai aso le o le ni masina fai tau vai aso sa ole e o savali nga tatu e lunga la lo e fa no e fia mo wal ata e te be tangi ai so pe na lo la tuan malu ia sa ole ia la foto ia te o fine wa foto tatu fa talo vela tulu i le ta hau malo fa tai fa talo fa tula fa nga menga pa ia le tua no o tala fa auto fa tulu ia so se ta fa le mila langi a wale tua malana nga luenga a felo ai at foi na yo tatu tua asina sina na yo tatu ma tua lo tatu wai masina mai mo mai tutu mo ta malawa ia o lo talo pe maula le mulila wa fa va lo fini mo se tatu tunu Fatalo fatu ile mamalu lau tele o Sāmoa mai ona house ia o ona iu ma le soi fomonia ma le folau Fatalo fatu ila tolo fa fonga mama mai ilungo le tato ala to le YouTube fa pele Facebook ma le soi fomonia fa tai fo ile talia o le au nanga le si fonga na mua pol Sāmoa Capital Radio ia e fa fonga mai ia so taitasi la tolo fa fonga mama mai fa foto New Zealand ma no lavale tawatai malo le spo ia fa pe foi o le ua sauni foi mo malo longa wa le o pore isi pito la langi ia fa mania to malo longa ni fiafi ia tato la ve New Zealand malo la vale uso la to fa fonga mai tona fa fainga venga malo le spo inga venga la to wa la fai mai foi on I lo mata malingi on ma au pa ia le tua ia la to fo I pele mafutanga I ainga ia ma to te fa ma fana to le fai loto sisi na to foi a mie o tia o tia li on man via le ia ai ma to talo fa tele atu mo fa lo fa to ma po kalame ma le tonga ni a mari ni tai au fo ia tato te fai va a mo tato va to lava se ia pa ia lava li to lai lo le aruga na nei ma no mar malo fo tato fa talo fa le tai va to limo foi I lo tato tu fine anna o lo tato tu no ia ele ngate New Zealand nei o Samoa Australia le malo tele America ai telefoni sia tu no la o lo mau me tato o nang yo nei foi atu yo te lo yo Samoa sa ili malo Samoa la tu Israel Africa I South e foi nei tato ma anga mai Filipino e nei America I nei India ia to tele tu pai le ma futi me to tele tato tu ma lo la vale a veo le tutor si fongo lo mau pa anga le aso male aso e tatu stoko fiso ta I masio tatu tinu I Samoa I le tatu lava ngana pe le ngana le fa ta ua e wa fiso ta umame o le ngana Samoa sa o le lava ia malo ni nei tatu uso to lau a mari fakafelo yat I so le yalo fa to la kwa ia ono le tatu ia o New Zealand ni tu fa ben mai nisia au New Zealand ni ono fa maluina vai aso nei le vai aso ngana to lau ia am ia tatu New Zealand Mario le fa mamalo lava ia ngana Pasifika ia ile tau sanga ato lava pio le vai aso mulmuliane o ngana mulmuliane o fa ai wai fo ia le celebrating po le fa maluina fo yo ngana isi Pasifika to no ne to no malo atu tatu tu me se ne tatu to ke lau o lo to wa yaso ni ia o tatu ia Samoa uma to ia pe la to le e te lunga ia ta ua ia male fe au lo mole mai leva yaso fa ta wi no ngana fa ta wala ngana ia alu fo ne yaso ia le tatu ngana Samoa fa so atu ia fa o sto la le twa fu te wala le ta
whaasola ngana whaataura ngana to e lau. Moni nei tā ua tele whaata mawina o ngana lava ia tangata ia. Vai le uso toke lau nei. O le tuangani toke lau nei. Toto whainga luenga whamano i whato e lau i. Amalu ino e fo e wai fia fo nei tangata toke lau. Mari e whaamata tō ngana. Ia wai tai tuture ia to e o Sāmoa. Nei, la tātou tala mi whaasolo nei tai au. Reporti o le talo tau, ma talo tai nei minuto mua. Ia se avanoa fo'i i mona suinga o le tupe mo i lātou e la fuina lātou se le nei aso. Ia la avanoa mo whamunianga o aso i fo maas whanau. Ia ro so atu tātou por kalame o tara whaasolo pito, por kalame o mena tupu nei aso i tau sanga mo vai. Tali tu le valu whapopo mo mua tātou telefon, ma tātou tala mai Sāmoa. Ora tātou pese nei, tala tu le tātou por kalame nei tau Tropicana, Sāmoa lo uatunu. Sāmoa e o te alofa tele ia te oe. E mita lo uanganga ia te oe. Tigana o malanga ia tunu papalangi. E le kalo mai Sāmoa i nana masani. E maua fua tama whai o lufi ma parusami. Masina ia e ina ia i. O tangata uma e whe alofani. E alofa fua iso o se tasi. Le tio amori mau mai le tasi tusi tala. O Sāmoa le penina o le nei masa. Sāmoa e o te alofa tele ia te oe. E mita lo uanganga ia te oe. Me ana mawhai o na opule i le lalonani. Manu ua sui Sāmoa i lana masani. O mea umalava e whai ele whenango mai. No toa lofa matalia so o se tasi. Tu mauia i le tufa a Sāmoa moni. E mawhaia i mea uma i le whaamaoni. Sauna ia sauia, ia oe i pangatia. I lofu li tua isi o wanganu umanaia. Me anganu usili Sāmoa ia tunu uma. O le fia ma le alo i tangata. Ai whai mai o le wha Sāmoa e le hana. Ai ngalo ia oe ua si ia i lo tūlanga. Tu mauia i le tufa a Sāmoa moni. E mawhaia i mea uma i le whaamaoni. Saula ia sauia, ia oe i pangatia. I lofu li tua isi o wanganu umanaia. I lofu li tua isi o wanganu umanaia.
ola upesili o olea e sautari me moni lava fai go fie o fea e alelo tomanie e te fiu sa ili solo se mea e manie e no roto e lalo langi matamo fie ole aina mawele lo tomanie pangala vale faina ta ona faamanie ina e te fiu sa ili solo se mea e malie ai no roto e lalo langi matamo fie ole aina mawele lo tomanie pangala vale faina ta ona faamanie ina e te fiu sa ili solo se mea e malie ai no roto e lalo langi matango fie ole aina mawele lo tomalie e lalo langi matango fie ole aina mawele lo tomalie. Toi whamalo atu ia o se vaainga i le tala le tau pe ona malo ia fo i le ofiso vai tau li potilian tu ina mai i le afa le lima le tai au na le lama i le ofiso vai tau Wellingtoni. O le aso i tātou Wellingtoni o le ava aia le matana la i le tai au nei fasolo atu i lau auli a fia na nei o le ava aina i timunga i to ulu wa solo ai. Fua le mafanfana i le aso e se fulu valu, fua le malulu e se fulu tolu. Na oso aile la i le se fulu ono minute te aile ono i le tai au ana le ina, pa moe moe ngoto atu i le toe 5 minute i le valu i le afia na nei. Pa solo atu i le aso a tai au e aua oa, pa pena fo i le aso wharaile, asto na ima le aso sa fa ingo le vai aso le va aia le susulu manaia o le mata le la, fuanga ia o fuanga o ngā fo i motanga lava tulou. Tala le tai mo i la tau fo e whangotaina ngā tai whale o Wellingtoni, na sua le tai le afo le tasi le waweau, on e pē i le toi 10 minute i le valu i le tai au nei, wha moe moe toi sua i le sefulu e te aile lua i le awa uli. Mo ngā tai whale o mana ma pori lua, na pē le tai le iwa e te aile lua le waweau, e sua i le sefulu 10 minute e te aile valu i le tai au nei, wha moe moe e toe pē i le afa o le tulai lua i le awa uli. Talo le tau ma talo le tai awa au fuafuanga maunga nuenga le nei aso whaafitai. Toi whatalo whaato swinga o tupe la tō fuero o fia la foina la tō tupe le nei aso o le tala New Zealand, tala fiti le aso e tala lua 10 sene, tasi tala New Zealand ma o le tala lua 8 sene fiti. Tupe Australia le aso iwa 10 sene, tala Amerika, tasi tala New Zealand ma o le 5 fitu sene tupe Amerika. Tupe tonga i le aso polpa anga tonga e tala tolu lua sene. Tasi tala New Zealand le aso ma o le tala 5 tasi sene Sāmoa. Tasi tala New Zealand, ma wale tala 5 tasi sene tupe Sāmoa. Manuel la fonga to tupe le aso whaftai le anga le lei. Malo whamtai o lewa nona nei mo whamrianga o sui fuamas whanau mana tuara tātou i meli aso whanau at samoacapitalradio.co.nz e mwhai ona whaase mai eisau whamrianga i e tōna lau ina te fo i lunga tātou ala leo i le aso ma le aso. Ai o le mauli nei mai la fionga pa ia le tua i e tō matau ina i fo i utu umalama i e u whamana tuina utu wa sui fo i le so mo mai le lau tusir salamu
salamu se lau lua tasi, te whasao atu salamu se lau tolu tasi, a olono foi upo e lua. Salamu se lau tolu tasi foi upo e lua, e moni, na o fifi le muuma o whaalongolongo whaapeo le tama, ua tea ma le susu o lona tina, ua tusa au ma le tama ua tea ma le susu. E moni, na o fifi le muuma o whaalongolongo, whaapeo o le tama ua tea ma le susu o lona tina, ua tusa au ma le tama ua tea ma le susu. Ia le mauri nā me la fionga pa ia le tūra nei aso, manu ia tele ia uto waso i fua ma uto umalama, amna tuina uto waso i fua nei aso pese nei ma uto. E whātala whātu nei taimi i le whawhonganga le tunu usi mai le whawhonga o le wawai fo i le nei tala o le tala whaasolopito le langi mea na tupu i le so i tausanga e tele umawai i le asolua sifurulima o ke topa. O le tausanga e tasiiva o ia o le nuu leo Transvaal i tutonu Afrika i saute ia na pu e vai lua ma pu le ai e pele tania i le asole nei le tausanga e tasiiva o. O le tausanga e tasiiva fas fulu na vea i tangata le o Benjamin O. Davis Senior. O le urua i tangata Amerika lea o ia umia si tofinga mauanunga i le amia le malo Amerika po le tūlanga leo le General. Tofia i o ia le tausanga e tasiiva fas fulu le astonu le nei. O le tausanga e tasiiva fas fulu ma le lima na mai ai le limas furu tausanga o pulenga sapani po Japani le nuu leo Taiwan. Ia tu inatu i lima o saina a tau te vaia Taiwan i le stonu le tausanga tasiiva fas fulu ma le lima. Tausanga e tasiiva fitus fulu ma le tolu. Tasiiva
fitus fulutolu. Na talia ai e ai kupito ma Israelu ia le manaonga o le vaenga o le puipuinga o le saonga le mu amalo o fatasi ina ia faa uma le feisisia inga le vao le ia tunu e lua. Ia na tauana o le resolution tolu iwa. O na sa ia le resolution tolu valu. E na o le lua aso ia to e papa fo i fana. Le alanto e faa me malu le so ma saini ai le whianga inga. I le tausanga te siva fitus fulu ma le tolu i le vao ai kupito ma Israelu. I lalo le faa manu malunga a le vaenga o le puipuinga o le saonga le mu a mala o fatasi. O le tausanga e lua afe ma le tolu na iaise mu tele na lia e tono o California. E whapea o whamomongo lewa ia o se mu pito sili lea na tele ia lena o atu se lau ma le iwa afe hectares o le ele o lau whanua na mu. E silia ma le lua afe, pe lua afe, lua se lau tolu lua fale na mu wai le afi. Sifuru lima a ila tau na maali wai. Ai fuala ia el matua te lea o le afia. Sifuru lima so i fua na afia. Lua afe, lua se lau tolu lua fale na mu wai. Se lau maleiva afe hectares ia pe lua se lau fitus furu afe eka. Lau whanua na mua i le sol tausanga e lua afe ma le tolu. O le tausanga fo i lua afe ma le tolu i le astonu nei. O le ipo laulangi na taalo i Australia ma Namibia. Na whātu ina ai e Australia sa matati a se lau fas furu lua na ai. I le ai a Namibia. I le ipo laulangi laka piuni lua afe ma le tolu. O le lua afe ma le wha. O le pelestene o Cuba le taimina o Fidel Castro. Na ia tau fia ma whaasa ina i le zonto e whaonga le tala Amerika e lato whatau inga. Ia e na wha mamalula i le aso valu o Novemba. O le tausanga e lua afe ma le iwa. Ia o se os whainga whaapapomu pule le ola i tono Baghdad i Iraq. Ia e se lau lima i lato na malili wai. Fitu se lau lua tasi i lato na malulu ai. O le so e whaamanatu e le vai o motu fo i e Caribbean Islands. Ia po le atu Caribbean. E whaamanatu e lato le aso ne e ta o le Thanksgiving Day. Ia po le aso le whaafetai. Ona o whaamaumaunga. O le aso tonu le nei tausanga uma. E muta ele vai tau a wha e tonu o le atu Caribbean. O le lato vai tau a wha uma i le astonu ale nei tausanga uma lava. Le ala tau o lato o le aso whaafetai. Toi maua tātou tala le taimi masani whaafetai lava. Ua iai nei se avanoa e te lua malanga i masaumo i Australia, whapea masitino utupe afe tāla e te lua tāwhawhau ai mai le Digicel. I lana whaapitoa fōu ua amataina nei. Na le whaatau lava o sau top up luas furu tāla pe sili atu fōu i mai se dairy, supermarket in Pampensini, ma lafo i lo wainga i Sāmoa, Tonga, Fiti, Papua Niukini ma Vanuatu, mo sou avanoa i se se i aso whareile taitasi. E maua fōu i lo avanoa pia e whao ngā le tautua, a le Click X Pacific e lafo ai au tupe i le My Cash a le Digicel. Lafo nei loa sau top up luas furu tāla pe sili atu fōu i, mo sou avanoa e te tawhawa i Australia mai le Digicel. E ia inga o le nei whaapitoa. O le whaasisilanga tāua, e whaamanatu atu i le mamalo le tātou au whaafonga, e iaila wa ia te tau i lalo le tulafono o le Broadcasting Act tasiiwa valuiwa, e whai eisau whaasea po o se whaitionga i mata upu, tau i whaasalalanga i lunga le Sāmoa Capital Radio. O lo o au ili lalo le upenga o sota inga le pūlenga o whaasalalanga, po le Broadcasting Standards Authority, bsa.gov.nz. A inga mo le whai o sau whaasea i se polkalame whaamanu alia i lau whaafonga anga. O lo o au fia i vaenga nei, o le ale teime mawhaiona whai se whaasea, o ai tu ainga polkalame mawhaiona o whaasea ai,
O ai e whaaho o iai la o whaasea mō le taimi mua whaafitai. A malo whaafitai o le ua toi 2 minutu toi neo na tāleo li tu la e valu, tāle tu le valu, le whaapoponga mua tātou tala mai Sāmoa tā pena ina sa sesa le msem, e tātou tala fau tā pena ina e savarina kasiano tu finana, ia le ua alfai me fui tātou mātua, ia o teimi fui o le malu tai au. Whamawhanwhana ne koko, i te whapuna le koko lomtua ma toi ina, ia e pe, mana ia toi na tai au ia mari le polisi. Polisi alwe so te nei lu polisi. Awa polisi au ngā tele mo tinam tamara. Sa oli ai vole tip pela le faipula. O sila pa sini ele o tamala na le mo mi e suka aso mali e fai o kasi mami. Ola ngā ole ulu polisi pe fai mari tu. Awa foi e tau ma fai mo tamai tele i ole au. E awai nei i se ta siara nga luenga tangata wai e ia tangata tono a inga mari ola na ianga nga luenga o uspo e faile malu tai au tua matuina ia fai atoi mali i putia tamai tele i ole au sa on li ta ua i o malu tai au ia tu so ta ua i o tau longo ia le lista ole lista malu tai ole pu vai ole H2O le fa o nga tai au ia e pe i ta ua tele ta tu ia le vanga ta ulo ta ole maru ta au ia ole pai ngola woli ia mar te mo ftango la fia fi vanga ta wai so fo mo trata ta wai a Sāmoa pe ese foi le tem pena o Sāmoa io o Sāmoa e pe na le lua ainga i si ainga ia wai tele aina tele na wai fai anga luenga mo fai au ia tasiara la ainga pe e no ifleti pe o te de sfolo por sutas ia to ato e fai ale si tama ftanga le po inisi o ainga o nisi fa mamalu lava le pe o ainga foi ta mama tina matutua mari pe fai lava le tai au ai tonu lava wai ta wa ia na malolosi pena le lua ia ainga le aso ola malolosi ale me pese fofo salsa me pese felice foi le ola malu tai ola fiafi tu sor malu tai tu fe tai ai lu fe le fiafi eu te vou taka wal umai ale tonu na ya na lu tali tu le valu si ben fa fo tatu tu tatu tala mai Sāmoa me tatu tala fo ile nei tai au ya o e foi nei tatu matua ele te mo fina foi la tu malu tai au ma tu fa la au Fala o ningalo. Tu tala val. So I fō manuia lo tātou atino o malau whaafonga, ai alo mai o se whaopoponga o tātou telefou mai Sāmoa, o se mai el whaafonga. Wa manatu le whionga le minista o tupe, le whionga lau timu ia we lese wā ai, o le awhei loa i manisi o company ma pisinesi o lo whātou teia port kalame o ngā ruenga whaawai teimi, e whaamanino i eivaenga ua pāsia el kāpeneta, ta iala matula fonu fau le ua whaata oto. Ta lua nei na whae loa te tai o port kalame o ngā ruenga whaawai teimi a putasi whale a lele, le whionga tuatanga loa Joanne and Dale, wa uma o na whao atu sana tālo sanga le whionga le minista sa se e mua le vaenga o ngā ruenga whaawai teimi, e fia mua sa lātou whailoa inga mua, se whaamara malama whainga whauio o whaata oto e kāpeneta, o leo o maile te mine e leo o iaiso na se le fia e whaata tau ia whainga whau. Po se kopi whai o ia ta ia lau pāsi e le kāpeneta. O lo iei li popolenga le whionga tuatanga loa ne iei se a whae no lātou por kalame i o lo whaanga solo le te mile nei, i lalo ia whainga whau a e leo o mawhai o no lātou i loa. E toa se laule au malanga po tasi whale a lili le na malanga le amatanga lwa iaso le nei, o lo o malanga o malawa i lalo le por kalame le nei a le whioanga, o na lātou te leo sila fia ina ta iala, le na ta ua mai, e whaongai nei le komite o le whono whawae. Pei tai u whaelua mai e le whionga le minsta i alau timu ia, o le masina fau o Novema, le ua fua le antalo o mai loa se lātou whaelua inga, ma nuu pe sinesim whaalapo tonga i e tutono le atunu, o lo lātou whātou teia por kalame o ngā ruenga whāwai teimi. Ua tali eina lele i a ngawhasio ne tau whāo tōs fluiva tau sangal matua le soifua mai le whio ango malie, o na moli anga i lua, o le tū le fsosoani le tangata na la veila na taavale, ma le laisene ina o le taavale na ia whaafuina. Pei tai o lo ia te ena le moli anga o le ave taavale whaata mala,
Wa te tala e tuol talvo ia ngafa e whaatali e le aso e vala a wailo na whaamasinonga, le o tu watu e le tausanga fau. Wa maliu le na a fia le whaalavelave nei, e fast food valu tausanga le matua le soi fua. O le yoe na ngafa sione tau whao na molianga e lua, na tawala atu le lana lo i o lo tula i mo ia. O se tasi neo vaenga sori ngā tula fono o lo tula i mai pei ta avale afi, wa toe tu ina mai ele la pta inga mo i la tu uma e whaafo ina so o se ta avale. A tula i mai ni whaalavelave whaapea, ia tau mawhai ia tu e whesoa soani i le wa a fielo na sa, ma ia mata i tuina foi lona saunga le mu. O le vai aso neilu whaamanatu e lo tātou malo ma Sāmoa le tāua, o le whaavaina le so o tanga o le malo Sāmoa ma malo au whaatasi, na amata mai i le awhiwa se lau whaasifun ma le lima, le ua ato nei le fitu se fun ma le valu tausanga le matua. O se aso tāua na whaamanatu e le toe whaamalo sia atili, o le tutu whaatasi o Sāmoa maisi atunu o le Pasifika le ua i tonu le lio o malo au whaatasi, e au fiai le atu kuki ni we matoke lau. Na toe whaalawi loa e fo i mga aruenga te tele ua au sia, sa whesoa soani mai i malo te tele ia Sāmoa, e le ngata wati nae, ai whape na fo i tūlanga tau ia o onga o whaalapu tonga, e o fo i le vaenga tau soifua malo lo ina. O lo te ena le fionga le whipule o le itu malo sa nganga numera tasi le fionga loau kene tisio, mōlianga le fionga le fonftalai o le mota le fionga papali ili o ta euma se pau, e ala ilona le mulmulita ia leo tula fono tu maua le mota, ilona le whaatasiatu i fontanga le palimene moa so e tolu. Na whaalia ilo au, na o atu ia te ile tusi mai le fionga le fonftalai, e na ia whaia se la whailoa inga le aso tolu se furu au kuso, e le la whailoa inga na ia whaai loe le fionga le fonftalai, o lo ia mulimulta ia whainga whaavai ale mota. Na tāpai le fionga le fonftalai se tali mai e le fionga loau, e mōlianga ua mōli ai e le ngata o le whaavai o Sāmoa, a tula fono tu mau, ma tula fono o whainga pālota. Na whae loe loau, sa manatu ua manino lana mata opo. Ai o le toe la ngai o le mata opo le nei le fono, ua manino ia te ia e le o whaamalia ina le fionga le fonftalai o le mota, e le la whailoa inga mua mua. Peita ino ua mai a tali whaitau le fionga loau, na whaasile sila ilo le fionga le fonftalai, o le mata opu le tau ia te mana ngā ruenga, e le whaia i enfila fulofo i ngā le maota. Ma le tala mulimuli ma le whaamasinonga, wa toi ave ese le whaamasinonga mōlianga o le tau mawhai le whaamalosi se tamai ta e se fulfitu tausanga le matua, na whaasanga le se li tau se soifua, ona ele lava mau e langulang wai le tangia le tamai tai. Wana o le mōlianga o le whao lima mātanga, le wata pena le whaamsinonga e su e nai lea li tausi soifua. O tala ia mai lo tātua tunu u mōli nei fo yaso, manua tele sa moi fo fuangol nei yaso, wha soifuia. Tala flava o whaapoponga momoa tala whau mai le si ufonga le laumua i Wellington mo le nei tae ao le asolua 15 o ke topa lua whelua tolu. E silia malto ono se lau tangata e au fiai a inga o ena mali liu le ospa inga whaatelo lisi kalai estete. Sa whaatalitali whapuane o le ofisa o whaamsinonga i kalai estete le asoana nafi. He a wai le pōla sanga o le amatanga le suengo le mafua anga masi o manga umo le ospa inga le ana mauma wai soifua o tangata i to o lima spultasi. Ua silia nei ma le whātau sanga talo na tupu le ospa inga i malu tapua i Mosalemi Elnoa ma Linwood. Ile aso 15 o mātilu a Fesipuluiva, ile tatalanga alo i o le suenga na tō laulau ina aisu a fo ila tō na maliliu. O le suenga i ospa inga i malu tapua i kala estete, o le amaua i tangata se abanoa e whaia ni fesili e winga i le mea na tupu, ile aso 15 o mātilu a Fesipuluiva. Sa whaalawilo e Pritchett Windley, the Deputy Chief Coroner,
le tūlanga o le ai le suenga ma o le vaenga mua o le ao fieni mata upu au tu se pulu mai le au whainga a toi se pulu ma le tolu o le ama whai lea suenga ona fola atu ni avanua tā ua tele ina ia wa ai fo ini mea o ngai ma whai o nā o a oina mai ai ma o se tau ma whai ngai pui pui ai soifua o isi tangata uma o se tasio ia mata upu au tu pe sa te tau na sili atu se isi ngai o ngai whai e pe sosoni ai i tangata ina whaasau ina mai leo sifa inga e to sifulu valu lo i o lo tutu mo a inga o ena a fia leo sifa inga whaapea leo St. John o le vaenga tine mum whaalabla whaafosei whaapea male te whaatu ora. Ua pasia le whamalo si o lola le moto pene te koso, ma ua iei le valo anga le vaa ai tau, e tau nuu i le moto malekula i Vanuatu, i se taimi e le o toe mamao. Peo na ta ue li po til tai awana le la, ua i le vaenga whaale malo si o le awha, mai lata i le selau valu 15 kilomita le itu la. Le malo losi po le sawa le angyo matangi, Whaatase ma matangi tō whaatautau e o atu i le 2 kilomita le i tō la. Na toi whaapa ui fo mai le vaenga 5 le malo si o le awhaile po ana po. Na nga i mali atu i le itu i saute sisifo pe 15 kilomita le i tō la. Na ta ue samisoni waka wakatonga o le ofisa wa ai tau i fiti. O a whae whaatulanga ina le malo losi i le tolu, wha, ma le 5. A nga i maalie le matangi o le amato asili ato na malosi. Whaatustusa ia whae whaatulanga ina i le tasi ma le lua le malo losi. O le ao atu fo i le 5 mita le maolulunga o pe ao le sami e lata i le moto malekula. O nofu sauni Vanuatu ai maise o nofu angai whaamautu ia i tangata pe ao ina malosi le a wha. O no ve mai masani o na amata i tawa wha i tutono le Pasifika. Ua amata se suenga leo i le umole ola o tama i titi o ru e whaapena avele pale ma i le hat i le po le asosa ai na umalo na ola i se taimi muli ane o le awauli o le asosa na avele tama i titi le pale mai mana ta ua leo ua ngalulu e nei se vaenga suesa i le ili ni tūlanga umana mafua i le umole ola o tama i titi o le taimi nei e le umailo le mafua anga ma o se taavale se ainga na mumuli atu wale tama i titi le pale mai ai le o se taavale le pale mai peona ta ua leo. O le tala se sui o le ainga o tama i titi ua whaate ia ma ua whaanoa noa le ainga uma ona o le umole ola ruthless ma o le aso le whaapea e atoa iai le lua o na tausanga. O le sa ilinga o tinting kuo na mawaini mea maulu whaapea ma se wati a o whaia suenga ma le sa ilinga o le atau le a Wellingtone le whaapea na leiloa. Talu mai le vai aso taluai ina ualu e maulu i titahi pei o le aso tofi taluai na leilo ai kuo peo na ta ua leo. Aina pato ali poti atu i le po le aso saa e tolu 15 na tausanga ma ua mawafo i leo la na ta vale. O se tu aingo le station wagon e lanu efu. O lo tu ina atu pia le talo sanga leo i le tunu po ai nisi na pa aia le taule le a o soifua. O le asonga pua na mawai se tangata ni me pa o ngai maulu i le sami pa atase ma le wati i le pa o matu i tira o pei. Po ayo sila piani pa amatalanga i winga i lea taule lea e mawhena vala au le numero atasi o 5 peo na pa talo sanga i leo le mamalo le tunu. E 2% na pa uai i le tautanga i lua pe lua le numero whaatau watu o waila au po fuala au e tapea i siama i e whaonga ina mo mea ola mala au i te tono New Zealand ma o le 5 i leo tausanga sosoo o moli mawina lea tūlanga na ta uelili po tin whaalaulo ina lea soana nafi. E le whaala potonga New Zealand mo le saonga le mua tau mawha ni whaamomonga whaataunga whaalatau sanga mo ia waila au ma o se vaenga o tau mawhainga e whaaiti te le whaapita auli o le swinga o vairusi masiama o le mawhai o na toetali pe mamate i waila au mawhala au mo tonga fitinga mawhainga tai o na tonga fitia ai whaapopoi ho ile ono pepesio ni whaamai tutupoi ni maionga ma o lava ina mamate mea ola e taua mo le tausinga o le ola malolo ina o mea ola mala au peita ai a telefo i ona whaonga o le aono o ile tūlanga o le leto e mawhai o na tapeni siama mawairusi e fuala au mawaila au ia po antibiotics na whaalia i le lipoti e 2% na whaititi e le tausanga i lua fe lua. Leo whainga o fuala au mawaila au e tapea i siama mo tangata soifua sa taulia pe mawhaiona whaatau ina atu pe tusalia ma le ono a fe lua se lau 5 kilo kalama le mamafa o se taimi pito sili le ona mawalalo
talo mai le tausanga i lua fesfulu fitu, le ana tauli ai, le valua feiva se lau 5 kilo kalama le mamafa o antibiotics, e tāua mo le soifua maloloina o le tangata. Ai lona o te lenga, mai le fitu spulta siafe tolu se lau 10 kilo kalama o whala au mawaila au, e tapea i siama na taulia i le tausanga lua fesfulu fitu, e wha spulta siafe ma le tolu kilo kalama na paua i whaataunga le tausanga lua fe lua, pe tusalea ma le wha se lua pasene na wha ai titi ai. E te tau i whainga malo o na tatala pe whaiani siava no fōu so enga whaavao malo i tangata i tele tupe ia e alo mai le tutonginga o la fonga ma ia se la fonga a mata i le lalolangi e tutongi tangata pilionea. Ina ia mau i se vainga tupe e ta ilua se lau 50 piliona tala i le tausanga e tu saimas whaamtalanga la vaenga ma ta ituina la fonga i le Unia Europa a vai e tutongi ni la fonga o le atutusalea ma le na o le 2% o le lata i le 10 triliona tala o tamau ainga e umia le to lua fifitse lau o tangata pilionea i le lalolangi e tu saimas se whaamtalanga la vaenga sue. O le taiminei e matua mau la lalo lava la fonga tangata pilionea e tutongi na ilo isi tangata whai la fonga o na taluai e mawhai ona te walatou o ai company i ena o na listala ai le aini alatou au onanga e whaatinoina e puipui ai latou mai le tutongi o ni la fonga mo latou tupe maua pe ona whaalia le EU Tax Observatory ila latou li poti o le luafe luafa Global Tax Evasion e lata ili o te simali 5% la fonga tangata pilionea tutongi i tutono le United States of America ai o lava ili o po le lea uni la fonga e tutongi ia tunu e peo falani o le le tutusa o le o lalutamao ai ngō tangata inisi o atunu wavala awainisi tangata ina ia titeleni la fonga e tutongi tangata pito sile o na tele lato tupe o no lo whiangai whainga malo ma le tau whaatupenga o le whaatuptupla i o le numero tangata mātutua ma le tele o aita lafu o na o le whaama i o le COVID-19. Ua whailole nau le fionga kātinale Pia Batista, Pisa Bala o Yerusalema e whaasa o loto whanau e to o sepululua. O lo o fia le to o lua se lauia na ave whaamalo si le Hamas i le aso fito o kitopa ai whaafesu ia i maia. Na whaalia le popole o le sui o pope whalansisi le aipa ia, mana ta wai e kātina le Pia Batista, ua nofo saune whaafesu ia i o ia matamaite to o se pululua, pe awhai o se awala le mwhaina toi whaasa o loto tamaiti, pe ona ia tali e ini whaafesilia le auto sitala. E to o luani tamaita i Israelu na whaasa o loto le Hamas i le asonga fua, ma o le to a whai leo i latou ua whaasa o loto ina. Na whaalia le li kātina le asong fua taluai, e tu samal to ahawhela o kirisiano na lalafi, i to tono malu i le itu i mātu o kasa, o i lātou ina whaaleanga ina o lātou whale iospa inga Israelu, wale ilo e tangata po fea a nga iai, ona o le saunga le mo. E wa aia le li kātina le ngā yo inga whaatino katoliko i Israelu ma territorio Palestina. Na whaalia le mtanga luingor soifo maloloina Palestina, o atu le 5 awhele au whaingo tangata maliliu, i te tono vai aso e lua mai ospa inga ile ea a Israelu. E talia i ospa inga le Hamas, le ana whaia le aso fito o kitopa, ai wali putia hoi, o silia male ape pāse lau tangata na fasio tia le Hamas, e whaitau se launi pomu na tapana ato i kasa mai lunga ile ea, ile asonga fua, hao whaasanga tau atu Israelu i pita le Hamas, i se saunoanga se tasi na aveama presidente le United States Barack Obama, na ia lapata i nai Israelu, ina ia tau fiele mau soifua, o nisi tangata lau tele, ila lato tali atu ile Hamas, ma ua paita wafe Palestina ua maliliu yospa ingai kasa, ma ole to tele lavo whana witi, e to sai masepa alinga a Obama. Ita alonga, ua whaamaoni ele la kapia le lanlangi se ta amilusanga fōu e a mātel tau sanga ilua whelua ono e se mai le ipo le lanlangi. Peitai, ua whaalia le presidente o le la kapia Amerika i saute o le a whaale e tonu ai nei le ta alonga o le la kapia. Ua whaamaoni e fōi le la kapia le lanlangi a ue lua se fulu malawha mo le ipo le lanlangi au se tālia i le tau sanga lua whelua fitu.
o le taimi nei e 20 au e tauvā. O le tauvanga faule i tupao lii, le whaingoa nisi taimi o le Nations Championship, Nations League, po le World League, o le AOFA au e 10 ma le lua, e tauvai au ma le Six Nations. AOFA e Ngalani, Falani, Ayalani, Italia, Skotilani, Mawelese, ma au o le taamelusanga o le Rugby Championship, le AA Argentina, Ausitalia, New Zealand, Afrika i Sauti. Whaupopo i e manisi au se lua, leo lo i le talitonunga o Iapani mawhiti, o le awhaia i a Iulai, ma Novema, a matamai le tausanga lua whelua ono. O le Pacific Nations Cup, o le AOFA Iapani, Fiti, Sāmoa, Tonga, Amerika, Makanata, i le tausanga a sau. E le imamau atu le anate e na i le lakapia Amerika i saute, se vala au lia e awai e le Pacific Nations Cup, o na yeilo la tau manato, o le apa ule tūlanga mawalunga o le ta amilusanga, pe au ina o ese awe lua, mo le ta amilusanga fau, le a mata i le lua a whelua ono. Talapa wia malisi ufonga le lau mua, mo le nei vaenga o le tai au. Se o fonga mātu o fia o le tati ana band ma le pespesenga na oe o le fungala au. Ia, mana ia le nei tae au le ulusu 2 minuti le wate ni tu lai valu. Tau tuare si o fonga la mui Wellingtoni. Mana ia o le fasfai upuna Murray. Mana ia e ale fultai au fai atu tina le ainga o oe o le fungala au.
Ia. Fa pe mai le tina la inga i o le laula. Ele fuala au. Ele fuala au le fuala au. Pula la oi pula fuala au le. Ta o tina pertama. Rosa. Ia. Pole aute. Pole lili. O le lili. Sa o le lili sama ni. Pole lili sama le mas tan no ta simchi. Ia da. La fai lili na io ia lewa. Toi titi a fali tu lai mana. Mari tato por kalami tau si fonga lamu. E le tato por kalami fa bitoi le a fali tu lai. Vara tu fine ana mana i foi fa ilo tato tunu. Ia tala tu leva no e fa so me le tato tunu. E tu langa tato por kalami fa le sui fo malo loina. Ile le tau sang. Moni lei pe o le asole o le asi mai ia o kika mo le iro ina foi ia por kalame o le soi fo maloloina ne masani o fa foi atu le soi savelina masani pentata no tole fionga le lipu le amsanga tan morisi ia ai o le a maole mano le tu la pe on fa lo atu mari a faleiva tala tu le mano po le ale o yeni o por kalame soi fo maloloina le o a fa so toi lunga le tau si fonga lo mo oi e ni swinga mo oi mo lo ainga ta ua por kalamia mana ia lengo o vai sta tasi lava tu fini anda ia le te po male le fa fo mo tato tunu o lo tau lungo tu lava si fonga lo mo ia na por kalamia si fo malo loina patara nor tu lango suka ia le talo tu ai le fa tu ia serum sunga ia ula ia o pokalame ia tulanga ngongu ia o tulanga lava o se fo malo loina tulanga o loa o tatu tangata ia whanau o loa whanau ia dental for children ia ngata wilia tangata matutu elei masi vaenga ia ele o mawhai o na netal no ine lunga tatu pokalame e mana ia tala tu lava noel afoli tula iva ia tala tu ai e te wha soma iei ia ma fa so mai wai o te loa e te tawana ia se ni ai ia po ni vai ngoni ni fuole ni fu ngalu e ngolo to fe to fo tato o ulanga e longo po ele i tato te no ia ele misele ta mele ta au tu langa fa manatu masani fuala au o tu langa o vai ngama appointment na yo tato matua di fal mai feilo inga man fo mai ele mo faina ngalo tu langa le ia le si vai ngale to longo tu e tasi o e pikita la vai ele o melo o fo mai na misila yo fa le tala vai ia no fo no fa tu wai le yo tala vai o pe o fa manatu na pe ta u la vai le aso male aso a fa foi isa fa so tu longo tu si fo lo mo ile tsai mo covid i se awa unanga fo le tato le tio mo e mo ai ngal sa ngale mo covid ma ne fa so mai la fo le tio la iva fa mau uma vai ngana ia pe fa foi ona i mili mai le tato i mili info@samoacapitalradio.co.nz ia pe te vidi mai fo ni so tato rumor tu la yo se voicemail na tu fa longo le steng ia sa fa so mai foi ile foi vai ngata o tato ngalo pane vai ngale so no ai mari ta wa te le vai nga awani ngalo le wa ta mama wa tu e te tapina mai ai ta wa yo fina ngalo fa ali o sta no wa pe o to ia le ai fa pito ia por kalame ia soi fo malo loina o nga mo tato ia talo sia foi o ia se o nga ma se swinga i tono no ainga pe ta inga por swinga foi le pewa pe na tau mafale suka foi le i le puti ia pe wo fa no fa fonga mai wa ise swinga fa pe ai tu le suka o swinga la na e fia fa fonga ia tato fa ma foi la lo ia mo la o kika le mai e fa la tonga luenga i lo ina por kalame soi fo malo loina mana ia afoli tula iva o ni ngalo lava nona te fa soma ia pe fa vene so ta mai tua ia pe komeni mai fo lunga tato por kalame ia etalia lava so se wala mai ia se fa so ile neta hao ai tu fin ana ole o fa tantali ni so o atu motor pacifica le tulanga ole fale wa mai ia le fai ngoi no tropical cyclone Lola ia le wa pe ia pe o si ia tu motule va no atu le pe pitu silio na lata ni ia o le olo ia ile laina le ai mai ile tulanga le fale moni le ai ole malolosi o matangi enta wani savelina i talfo e mai le se la waru 5 km le tula anga ai le lua se la wono se folu kilomita le tula le malolosi o matangi tu se malolosi tu sawa
Matoi, ia e tau a wanu atu ia e leo sea tu motu te le. Pe o le tu le tau o malikula. Le olo o talo whai a wanu atu ia. O vai taimi ane pe tau e talafou. Vai taimi ane whai ungo tau sangai e a whatia nei tato moto Pasifika i ia wha. O le whainga tā fwoi na wawai atu fwoi talafou le pōna pō. E le ima mai o te nei ao na a fia le atu nule o vanu atu i nisi fwoi o a wha ma tūlango matangi malus. A le roto e a whatia fwoi. Ia tātou talo ni a wane i nisi i fua mau i fwoi le nei vāenga. O vai atu fwoi lu a matana fwoi le ngā luenga manu atu la tau ia. A vitangata ma tua ma whanau i tono whale fwoi ia. Whale fau si maa. I pui e malu pui e la tau i e tūlanga i mea whale o noi lalo tūlanga o apo whale mau pena. Tā pena. Ia e pei tātou talo mō lea fwoi atu moto Pasifika. O le vai atu fwoi ia a fia i ono a fia i fiti la tau ia. Ia i tūlanga o lea fwoi a whangoina o lea whao lola. Talo whai ia, tātou New Zealand o langi leiri tau nei aso. Ia e pe o no vemanga ia a perila. Ia e wha whiwhiwe fo ile le alu i Sāmoa o tūlanga wha pia e tele na tūlai mai ia wha ia e talo sia ia. Si to atu to pua wha pia o ma perila. O le mea le wei tātou ua tātou i le sama. Tau ma whanawhana tā ua teli. Ia le iai fo o le matala o tātou i lunga o ngā sami. Ia matulanga le iei tā whaonga o le nei fo i whai unga tau sanga. Lena mai tātou tala fau. O lo sa i lia pia si tau lea. Ia lea na nei loa mai i nā i verso vasona te nei. I nei titai pei a tātou. I porua mātou i nei titai pei. Ia ai o le whamanatu ai e tā ua. Ia le longolong pei li i peo tātou tunu. Le saunga le muilunga o ngā sami ma vai tātou te lau mau tino e le teimi po las tūlanga ua. Ua tūlai mai lea foi tau lea. Ai o le saunga le muilunga o ngā sami vai ang wapia. E walu a mata foi na o tā whaunga. Le aso ngā fua i le aso malolo le pati. Te leo tangata na wawai e. Matawhanga. Tatua nā taonga le mu, le ngata leo whangota ia ai o alum whanau i vai ama sami, awai taimia nei mari e te le na sawa i luanu mera nei tatua alum whanau ma le lemo tu lou e le alo lava i le ngana ai o taimi nei e o i mātua ma whanau e tawa whao i matawhanga i tautu nā ngi le saonga le mu mai la tau whangota manatua Toi ai ane lava wa pia le wasui le numero paua. O paua le sa se fulu e pia le wa lima. Toi whamautu atu se taimi e pia le wasui le numero o paua e whaatanga ina ona, whaatanga ona i whangotaina. Mana ia la watu lau te lenga o tūlanga o tūla whonuna. I le nei teimi, nei e ala tu fōi. I te ia watu e wai mai maua tuaile nā taimi mana nā tupe I te wasala sisi. Ia ai au ki lani mari leo mai au mai nei lano nei. E pi fa. Si o le mo oi ale a tamana. E fia tama mawhai toi fio ma api. Tu se ale me ai nei. Ia tau tolo. Ia e se foi le me o ma api. E man toi sala foi pe a maua e tele ia pau tono pusa aisa tolo. E wale fia mai na wakila lia. A talo fatia wheka ui sila le mafuta mai nei tae au. Ia whaatalo fatu fo inisio paanga le mafuta mai. Whaatalo fatu ia whaafawina tanielu. Whaatalo fatu e rika maoe ma lolu sui fua lo manai. Talai le motu ma lolu sui fua. Sunga ya simitone. Ia mawha o Sofia Vaenga ma lolu sui fua Ed Hunt. Tailo au ma lo Joe. Sau vai ia malol mafuta mai to tero tatu paanga ele whangano ina nei o tatu mātou I lungo tatu ala leo tasi ono tesi mara tasi whamo lungo tatu YouTube mara tatu Facebook ni tae au Moni leia pokalame le ato tae au matata noa toi pia ia tatu te tatalie fo ia ai mamolia toi fo I manisi vainga tāua ia e longo pueli e tatu tino Mane la tatu sina musika ni tae whawhiwhianga mo oe tuna vai lua ia male pespisenga nei ia mo oe malo si igual
Tasa, toi whamalo atu leua, toi luas fulfa minute tali tu laiva toi awina atu whapuponga o tatou talafou. Mario tele o a onga lea i nei lava i porua pe ona moni mau ni tau mai, o lai ofu ese atu tamaiti pe o lai ile ofu a onga lai la e Pasifika. Pe o lea so leo o whamalu nai le International Clothing Day, ia pe whamalu e lava ia, la o e lava ia, lava fa no atu no mai lo atu fa Pasifika man ia nei ia so tu sai ese mai mo tātou ia ia mo tātou aso o ma tātou tio mai ngā luenga ia a leo le pulitasi ia o le alo fitino o vaenga va pena ile tātou le tio Sāmoa o no ngā luenga Sāmoa ai peila fa nau ia o ngā peo le ila tō uniform po tō o tō ningoa ai ese ale nei aso le ufa malu ai ia ole aso le lava tu so aso mo lava por International Clothing Day pa tawe foi lava le atunu le atunu ia wa ese atu ngala ele tu fine an Sāmoa ia la pultasi ola e lei tu se o vanga ni ese fo ia i va vai tu fo man nei io ano fa na io lo sa vale atu malatu alo ama isa vale atu folista mai tai me pultasi tu se la tu me sei pio tu langa na lava ma tu langa ofuna e pe ta o tuai lo lava ia tanga ia wa ese tato te le atu nu i le a o mala o ia a mai fa tasi na fela un wa ia e pe o sa o tamai Sāmoa la vai lo a pulitasi mar ia wa tele foi sia tu no Pasifika o fa nga foi le pulitasi no nai a tai ne tonga ia le fa nga le se vala foi le tonga ia le sulu ai tua le leona i longo fiela va ia tonga ese foi ale le longo Sāmoa u la fala mumu e pe lo fala le ia te mini pe o vanga na ula ma vanga na e lo ai ia le yaso ia a fai o le ua e lo mai o le aso nei o le World International Clothing Day filo ai fai so la i Sāmoa e te alo mo o le yaso e te alo fo i te alo fa tau ia o le stanga te pire mana o vole le la ia i tu langa i o tatu lava Sāmoa i te mea le fa tau toli o le manei fo le vai i le fela no ai i tatu lava nei as tu sta nei as le World International Clothing Day manei vai so la i Sāmoa nei as ia tawa aso umai e lava Sāmoa o le foi aso tu fine ano le aso nei fa tau i tu lango le pasta e le pasta foi le fai au al pasta foi le pelo macaroni le fai me tau mafa le fai kuka mania le mafu te mai lava nga yo fia Sāmoa sai do le la usi kuka le ma sani le fa ngai no o le macaroni ia e we me spaghetti na ia ba ese pero se ia vai nga pena pero sai mini vo le fai ngole na mana ia awata mana fai ngo fie ar kukang o la se kuka te loe mana ir pasta siri mai se kuka Fericini oi Fericini malia fai la fala ele inglesa so ele macaroni vai le tu sei saka mo vo le saka la uta fai la fala ele ngi kwa ku mai ko o para mana ia tinga nga sino mo tu e fai foi salaki e a ele ia pasta ma macaroni i tulang o salaki
Kuka vavave ai mesia. Kuka vavave. Re tamaiti fia ia wai e whaavela e avele me o neisi ma le tuna. Ia. Tasine na tusa tuai loa mai ai tangata le paua leo kuka tatino. Tusa manere tau ngofia o le macaroni, tau ngofia le pasta. Ia tamana mac and cheese o le sisi mo le tatu tatano i tu ilunga me le macaroni ma le pasta. Ia o te iloa. O le tama whai ngofia la le aso ni whaatau le pasta. Ia vai ta te leilo au le aso e whaatau a. Tu se whaatau o mai si mea le e le aso mo le pasta la tau ia. Pafu ia o lau lagi ia po e tangata na mata le aso. Ia whai ngoi na o le World Pasta Day. Whai ane sau kuka malo na vaenga. Le walu whenga we isi le tapena na ta maftanga. Whangai le pasta. Tano. Io e mari pe on tatana no na mtanga o le vai aso ngana Sāmoa. Ai pe le wa maua le ta manu lau ti toke lau. Leo maua le ta manu lau ti o le vai aso mo le ngana toke lau. Ia, o le hala le manu lau ti. Ke ola tia ko ia toke lau I tana whakawai. Pe o le whaaliliwina whaperitania o le toke lau to prosper within its foundation. Ia pe o le whaamamaluina fo ile o le whaawai. O le whamatala mai ia malamalama lelei I aso ana mua. O ni vaenga fo I aso ia. E tauna e malamalama I lo past. E tapena I lo lumana. Mana ia le vanga le ufai mai ia tusa. Mana e foi lá le fai le mince mal pasta nei. Tengo fie vave. Mana ia le man lautilia mo le vai aso ngana toke la. O vai atu foi le fata wa ino le fa vai a mautur fa vai I lautu I lau wanga nuu. A mautu mai fa tu I le lotu mo pena I lo ai. Tu se malu umame mai lo ngana pe ale le fa vai. Ai manera le vanga na. Tu se tu fo I tu na. E a fofo mai le lumana I male ma tau tu se tau tu fo I tu malam mai melan tupui I tu na I ma suma vai. E te malam mai le lumana ia. Moni lepi pe atu mai ata tu Sāmoa pe tau nei malam mai o tu manga no. Mane. Ya sola ia aso no mai taimi nei. Ka mau tu ina fo ia tapinanga mo le lumana. Tu sai mana ia yo vanga na. Mana ia. Pe bo ese ai lava le manu lau tia tatou so toke lau. Ia. Wa pena mata mai lava tatou Sāmoa mai si pe o ngana fatau ai. Fatau ngana. Ta mau le ngana. Ale wa ese fo ile mana ia mata ngo fiele manu lau tia toke lau nei vai aso. Ni tatou. Tu se fa ngo fino o manu lau ti. Tu fo I tu e te alo I luma. Tu se fa so le mulia I tu e te alo I luma. Tu se sa wo fo le la fe amo tatou. Tu se ta hua tatu te mana tu natu mea na se fua e neo tatu mātua o tatu tangata isi o tatu te lui Sāmoa. Au wala fuina la tu whao. Langa o le whai me tu tia I o tatu tangata tu fine ana. Te le fui au wala me tu tia na whao ngai la tu ta mau mena ngan. Le lai o mai te mini ana le ei la tu. I le tua na ima mena tupu tua na. Ia. E le o mana ngana ni mele wei te mini a me se fui. Ia suinga le wei ni tam telefon. E la tatu pisi toke lau ni. Ia ulo fatu tatu proclame mo nei tatu so toke lau o lato waso ia pon neva yaso ia ulo fatu nei taimi lato ngana ia o lalo fo tatu tulu sunga ia vani atoloa ia tama tu wai o musika ia pispisega nei toke lau. Veo
lava ke mahel ki tō hale e hoano pepe inu tau vai tale I lala vea he tamai tiu la vale tamai te apa te kilikiti ka e pepe he mai na tamai ti tau lele apua tahu hiti hiti I te haponga o te onoi la mi take la tu mai ke haka vetai I te matai sai koe e pule mai e mai ke pepe ke tau te tatai te au leleo motu mea mata e ai ni wale pui pui mani mana te taka pau kokoi na waka tamala e via pingi koe te au manga e munaia e ako koto poto kuai pai waka hako te aka holi la palo aka e hano te toe aina kua tu mai ma te amo take la tu mai ke haka vetai I te matai sai koe e pule mai e mai te pepe ke tau ki te tatai tala takai e mana tua mai e tuku haka lolo e teu I toku loto ke la tu mai ke haka vetai I te matai sai koe e pule mai e mai te pepe ke tau ki te tatai ke la tu mai ke haka vetai I te matai sai koe e pule mai e mai te pepe ke tau ki te tatai Whawhiwhianga o le tae ao le musika ma le sunga le whaafenga le ato ngia whawhaulalo ia ma le pispisenga nei Sāmoa toi tepa I lau whaavai. Samoa,
Iva minuto tone on talo li tula iva te tu mo si fonga lo mo Wellington in Sāmoa capital River ni town si fonga tu fio sunga fa finga pasta le atu ni fa fa ulalo mal pespesianga na Sāmoa to tepa I lo fa vai I lu iva minuto on talo li tula iva fa poponga lo lua tatu tala mi Sāmoa mo tatu tala fo nei fo itai au to fine ana ia mane fo inisio vanga na mane tatu pulenga no poru nei ia mane fa lo lo fo tatu tunu no fosile fie fo inisio fa lo lo Moni, o leva vai atu lungo penga tfailangi fo el tatu pulenga no nei la vai polirua. O no ia leva no e fa ali lo finangalo ia po ani vai ngataua e te finangalo e te taona ona tu tonu fo fuanga pe atu lo leo po ani vai ngem fai ona fa leia ia pe fai fo ona fai fo fanga e fo fuanga pulenga no I nei si tolu sputa sanga o luma le olo va moi mo le si tolu sputa sanga o luma e silia tu male lua se la wa fe tangata le a fa pe ona tata fo we o mai no foi Wellington ia au tata la vai pori do ro mo la no e le len kai no ngole Facebook page ali pori do City Council e fai ona ya lo e fa le lo finangalo po la foi ani fo fuanga e te malie ai po ani fufuanga I te enaina foi ia ani vai foi foi ona fale lei ai ia te leo vai ngai te tono poli dua mai si lava vai ngai tau fale mai si lava ia vai ngai tau foi ona fale so finangalo ai no tato ole tato lenka I no tato Facebook page at Port City Council mana ia le vai ngai tau te mo tato I porua pe le te mafu te mai I olo ela le tonu o le ai le porua e ta wale a wai fa so I tu langa na ia na fai lungo pe te fai langi fai ngofi fa so ni o manatu ia o la tu langa te ai I le vai ma mau foi ia I le sto su sa a ia ta wa te le vai ngani ia wai o lo suia ia te lo vai ngal tu fine ana wai ese porua na ia I le si lo su sa ta wai le uta to me lua fe lo to ia tu sole tatu tu mamau tatu te lo lo manai ia o ma fo nga mo tatu manatu e fa fa waile tu ai nga pulenga no por tu nga ai e te fia no foi ia ma tia ai lu ai nga ia me se fo ilo fa nau ma fo ilo fa nau le tup tup ai e ma tu o le ai mo la tu tu so e fa ia ma tu ia fa tu nga ma manatu mo la tu ye e tupua tawa te le vai na le awa nei mana tu mama I tatou Mari a tatou lava I Wellington e te le malpe wai o tai I le fale mai fo tamaiti ma nei o le fatoa o ai fo I le aso sa na watu fo I o fale mai te le ata ai te alu atu ala e tu mai te lo le watele si la fia le tunu ule masani na wanga e anga I tai tu mai le faelo ilo na fa pia mai more parking pe o isi ama noa mo pakata vale mana tole isi le fafita uli tele ana tola I mai mari a mesa time ko vitile fafita uli fiwa sueni paka ai le ala wa mana ia le tala ile aso tolu se fulo se tema ia le fale mai fota maiti e ta o le te wa nui le au o tai Wellington e tafatafa lava le e ola vai me o ile fale mai tele fale mai ile le masani no tato tamaiti Wellington in one starships Mari le masana ave tato maiti ale wai nei le wai ai lava tato fale mai e fapito ai for mai fapito po specialists a me sia mo alum fana we ia ngase unga ma nei le fale mai folia ia le mo tato Wellington e o le tawo au kilani ia fa tai foi ia I la tolo tau sim va ia tu langa ni pulenga no ia me se foi tu langa pulenga fa fal mai fa sa tu pulenga fa fal mai ia lo e fa tu ora la to yo lo ngafa ia ma fa tu pino tele nei va nga fo ia wale se fo malorino tatu tangata ia wa ele isi so tatu fio el fal mai ia ai ta o tele ia mo lo sa ngole mo mo tatu sa ngole mo ile malu pui ia ise no fuanga pe na nga ia lata mai fo ia te o mouse ID to fit ia I tu langa o mai le soi fuanga ia fa tala fa te ole dia la pola le mafuta mai le te mo taao le utu le minuto tala le tu la iva te fa mana tu afali tu la iva mai ai o tatu telefone te tala tu tatu le telefoni sau fa soa o la sau fa so tu langa po klame o le soi fo malorino ni tu sang ia mai la vai January ia fai foi no fo il tu sang te nei te mo covid la sa nga
o polo kalama na soifua maloloina ia tatalo atua ia e fia faasoma i lenei taeao ia faasoma i luga le tatou api o foliga luga le tatou telefoni pe tatala atu o fatolvalolima lua fatasi ia luga le tatou imeli ma tatou avanoa e mau e faasoma i lenei taeao ae o le faamanatu le toe auati natu lenei taimu le taeao ona lo iai pele lo le tatou tunuu o lo fesootaʻi mai peitua i tulaga o faaiʻuga o le kuota a Sāmoa ona e maua i luga o le pega tafailangi a le immigration.govt.nz ae maeʻa o lona nei ia la tamu fai fo le tatou aunaga ia faisia galuega alofa mo tatou tagata ma le tau tameli ma le tatou ofisa ia leai e le o le ofisa o le immigration leinei i polurua lei o le siʻufoga o le laumua ae ala mafai ona tuu atu i luga le tatou ape o foliga i se taimu muamua ia tulaga o numera maia e o ai lalo te ai le lisi le taimi nei ia fai asina tele o numera ia e le lopo o lo aiga i Sāmoa ia ae fia mau vavave le taimi nei o nuga o immigration.govt.nz ia saʻili ai le tulaga o faaiʻuga ia po results o le kuota o lenei tausaga luafelusi ma le tolu atoatu e amata foʻi le luafelua fā ia lesi foʻi lola mo i latou ia fiagaʻi mai tonu o niusila e nofo ai ma atiaʻi o tatou aiga ia tuina atu ke tatou pese le tufineana ia ona tutaliu mai lea ia ona tatou faalogologo lei tatou tala ma tatou tala mai Sāmoa nei ia vaega o le aso ma tatou talafou Soifua manuia lo tātou atunuu ma lau whaafonga, ai alo mai o se whaopoponga o tātou telefou mai Sāmoa, o se mai el whaafonga.
Wa manatu le fionga le minista o tupe, le fionga lau timu ia wa lese va ai, o le awheiloa i manisi o company ma pisinesi o lo whātou teia Port Kalame o ngā ruenga whāwai teimi, e whāmanino i eivaenga ua pāsia e kāpeneta, ta iala matula fonu fau le ua whāta oto. Talua i neina whaeloa te tai o Port Kalame o ngā ruenga whāwai teimi a putasi whale a lele, le fionga tuatanga loa Joanne and Dale, wa uma o le whao atu sana tālu sanga le fionga le minister sa se e mua mua le vaenga o ngā ruenga whāwai teimi, e fia mua sa lātou wheiloa inga mua mua, se wha malama whainga fau i o whāta oto e kāpeneta, o leo mai le te mine e leo o iaiso na si le fia e whaata tau ia whainga fau, po se kopi fo o ia ta ia lawa pāsi e le kāpeneta. O lo iei li popolenga le fionga tuatanga loa ne iei se a whai no lanto Port Kalame i o lo whaanga solo le te mile nei, i lalo ia whainga fau a e leo o mawhai uno lato i loa. E toa se laule au malanga po tasi whale a lili le na malanga le amatanga le waiaso le nei, o lo o malanga umalawai lalo le Port Kalame le nei a le fioanga, o na lato te leo sila fia ina ta iala, le na ta ua mai e whaonga i nei le komite o le fono whawae. Pei tai u whaelua mai e le fionga le minsta i alo timu ia, o le masina fau o Novema le ua fua le antalo o mai loa sa lato whaelua inga, ma nuu pe sinesim whaalapo tonga i e tutonu le atunu, o lo o lato whaatu teia Port Kalame o ngāruenga whawai teimi. Ua tali eina lele i anga whasione tau whao tōrus fluiva tau sangal matua soi fua mai le fio anga o malie, o na moli anga i lua, o le le tū le fso soani le tangata na lave i lana taavale, ma le le laisene ino le taavale na ia whafui ina. Pei tai o lo ia te ena le moli anga o le ave taavale whaata mala, wa te tala e tuol talvo i anga whai whaatali e le aso e wala a wailo na whaamasinonga, le o tu atu i le tausanga fau. Wa maliu le na a fia le whaalavelave nei, e whaas fulvalu tausanga le matua le soi fua. O le ioe na ngawhasione tau whao na moli anga e lua, na te wala atu leila na loi o lo tula i mo ia. O se tasi neo vaenga o sori ngā tula fono o lo tula i mai pei ta avale afi, o to e tuina mai eile lapta inga mo i lātu uma e whaafuina so o se ta avale. A tula i mai ni whaalave whaapea, ia tau mawhai ia tu e whesoa soani i le wa a fielo na sā, ma ia mata i tuina foi lona saunga le mū. O le vai aso neilu whaamanatu e lo tātou malo ma Sāmoa le tāua, o le whaavaina leo so tanga o le malo Sāmoa ma malo au whaantasi, na amata mai i le awhiwa se lau whaasafun ma le 5, le ua ato nei le fitu se fun ma le valu tau sanga le matua. O se aso tāua na whaamanatu e le toe whaamalo si atili, o le tutu whaatasi o Sāmoa ma isi atunu o le Pasifika le ua i tonu le lio o malo au whaantasi, e au fiai le atu kuki ni we matoke lau. Na toe whaalawi loa e fo i mga ruenga te tele ua au sia, sa whesoa soani mai i malo te tele ia Sāmoa, e le ngata wati nae, ai whape na fo i tūlanga tau ia o onga o whaalapo pitonga, e o fo i ilvaenga tau soi fua malo lo ina. O lo te ena le fionga le whaipule o le itu malo sa nganga numera tasi le fionga lo au kene tisio, mōlianga le fionga le whongwhitalai o le mota le fionga papali ili o ta euma se pau, e ala ilona le mulmulita ia leo tūla fono tū mau le mota, ilona le whaatasi atu i whontanga le palimene mo aso e tolu. Na whaalia e lo au, na o atu ia te ire tusi mai le fionga le whongwhitalai, e na ia whaia se la whailoa inga le aso tolu se furu au kuso, e le la whailoa inga na ia whaailoa le fionga le whongwhitalai, o lo ia mulimuta ia whainga whaavai ale mota. Na tāpai le fionga le whongwhitalai se tali mai le fionga loau, e mōlianga ua mōli ai e le ngata o le whaavai o Sāmoa, a tūla fono tū mau, ma tūla fono o whainga pālota. Na whaailoa loau, sa manatu ua manino lana mata opo, ai o le toe la ngai o le mata opo le nei le fono, ua manino ia te ia e le o whaamalia ina le fionga le whongwhitalai o le mota, e le la whailoa inga mua. Peita e no mai a tali whaitau le fionga loau, na whaasile sila ilo le fionga le whongwhitalai, o le mata opu le tau ia tia mana ngā ruenga, e le whaia i enwhila whalofo i ngā le maota. Ma le tala mulimuli ma le whaamasinonga, wa toi ave ese le whaamasinonga mōlianga o le tau mawhai le whaamalosi se tamai ta e se fulfitu tau sanga le matua, na whaasanga le se li tau se soifua,
Ona ele lava mau, e langulang wai le tangi le tamai tai. Wana o le moliang o le whao 5 mātanga, le wata pena le whaamsinonga, esu e nai lea li tausi soi fua. O tala ia mai lo tātua tunu umori nei fo yaso, manua tele sa moi fo fuango nei yaso, whasoi foia. Toi whaatalo whātol whaapoponga o talafo mai le si ufonga le lau mua i Wellingtone, mō le nei vaenga o le aso. O lo vailua ina fina ngalo whaipule o Bay of Plenty, i le malo si anga whaapitoa i tu ina atu i leo esu e ina i kengi na tā ua leo, o whitawa inga i whana ia na tutuputalo i nei o potiki, e ele whisa o ta inga le whaatuputupla i o ese inga i le vao le Black Power ma le Mongrel Mop. Na tau fia le whale mai se tamaita ina la vei se pulu whana a o te tono la na ta vale. Na iei fo ini whaafi tau li na whaonga ini whana i te tono le ai le tali tono leo e iei le sootanga i kengi na whaalia le whaipule o East Coast. Dana Kirkpatrick e whaalota te leina lava i lātou i le tali ato leo i opo tiki ma o se fianga mo ia le whaonga anga leo o lo lātou malo si anga e tali atu wai ia whaafi tau le. O le tula fono o le Criminal Activity Intervention. Ua mawhai na mawele leo se isi malo si anga whaapopo lātou te su e nai whainga whaasoli tula fono. O lea whaatanganga mawhaiona lātou su eina, totono ta avale ma mea tō tino e umia e kengi e masalomi e soltu la fono, ma i se pepa o whaamatala leo na ta uai, o lea ua whaonga lea manu si anga. E na whaalian whaipule o Waiariki, le isi taitai o le te pāti Māori o Rawiri Waititi, e yelo na popo lenga, o nei pei ua tele le manu si anga ua tu ina atu i leo, na o lātou bālo ta ite te e lea tu la fono, o na yelo lātou manatu, e ono le tutu sai le tuli au puo i lātou, na tā ua leo, e te oluani tangata na o lātou loka ina le whai unga le vaiaso, ma tau fia mai se vai ngā tupe e lua se fulufitu wa feta la. E silia malta ono se lau tangata e au fiai a inga o ena mali liu se fa inga whaatelo lisi kalai estete. Sa whaatalitali whafuani o le ofisa o whaamsinonga i kalai estete le aso ana nafi. He a wai le fōla sanga o le amatanga le suengo le mafua anga masi o manga umo le o se fa inga le ana mauma wai soifua o tangata e to o 5 fultasi. Ua silia nei ma le whātau sanga, talo na tupu le o se fa inga i malu tapua i Mosalemi Elnoa ma Linwood. Ile asos fululima o mātilu a fes fuluiva, ile tatalanga lo i o le suenga, na tō laulau ina ai sua fo i lātou na mali liu. O le suenga i os fa inga i malu tapua i kalai estete, o le amaua i e tangata se avanoa, e whai e ni fesili, e winga i le mea na tupu, ile asos fululima o mātilu a fes fuluiva. Sa whaalawilo e Pritchett Windley, le Deputy Chief Coroner, le tūlanga o le aiei le suenga, ma o le vaianga mua, o le ao fieni mata upu au tū se fulu, mai le au whainga a toi se fulu ma le tolu. O le ama whai lea suenga ona fola atu ni avanua tā ua tele, ina ia vava aiei fo ini mea o ngai mawhai o nā o a oina mai ai, ma o se tau mawhai ngai pui ai soifua, o isi tangata uma, o se tasi o ia mata upu au tū, pe sa ta tau na sili atu se isi ngai o ingai whai e fesosoni ai, i tangata ina whaasau ina mai leo sifa inga, e to sifulu valu lo i o lo tutu mo a inga, o ena a fia leo sifa inga, whaapea leo, St. John, o le vaenga tinei mum whaalavla whaafosei, whaapea male te whaatu ora. Ua pāsia le whamalo si o lola le moto pene te koso, ma ua iei le valo anga le vaa ai tau, e tau nuu i le moto malekula i Vanuatu, i se taimi e le o toe mamao. Peo na ta ue li po til tai au ana leila, ua i le vaenga wha le malo si o le a wha, mai lata i le selau valus 15 kilomita le i tū la. Le malo losi po le sao le angio matangi, Whaatase ma matangi tō whaatautau e o atu i le 2.10 kilomita le i tō la. Na toi whaapa ui fo mai le vaenga 5 le malo si o le awhai le poana pō. Na nga i mali atu i le itu i saute sisifo pe se 15 kilomita le i tō la. Na ta ue samisoni waka wakatonga o le ofisa wa ai tau i fiti
o a whae whaatulanga ina le malolosi i le tolu, wha, ma le lima, a nga i maalie le matangi o le amatoa sili ato na malosi, whaatustusa ia whae whaatulanga ina i le tasi ma le lua le malolosi. O le ao atu fo i le 5 mita le mawalulunga o pe ao le sami e lata i le moto ma le kula. O nofu sauni Vanuatu ai maise o nofu angai whaamautu i ei tangata pe ao o ina malosi le a wha. O no ve mai masani o na amata i tawa wha i tutono le Pasifika. O amata se su e ngā leo i le umole ola o tama i titi o ru e whaapena awele whale ma i le hat i le pō le aso sā ai na umalo na ola i se taimi muli ane o le awauli o le aso sā na awele tama i titi le whale mai mana ta ua leo wa ngā lulu e nei se vaenga su e sā ili ni tūlanga umana mafua i le umole ola o tama i titi o le taimi nei e le o mailo le mafua anga ma o se taavale se ainga na mumuli atu wale tama i titi le whale mai ai le o se taavale le whale mai peona ta ua leo. O le tala se sui o le ainga o tamai titi, ua whaate ia, ma ua whaanoa noa le ainga uma, ona o le umole o lau ruthless, ma o le aso le whaapea e atoa iai le lua o na tausanga. E 2.3% na pa uai i le tausanga e lua afe lua, le numero whaatau watu o vaila au po ufuala au e tapea i siama, i e whaongaina mo mea ola mala au i te tono New Zealand, ma o le 5 i leo tausanga sosoo o moli mawina lea tūlanga, na ta ua li lipo tin whaalauloina lea soana nafi. E le whaalapotopotonga New Zealand mo le saonga le mua tau mafa, ni whaamomonga whaataunga whaalu tausanga mo ia vaila au, ma o se vaenga o tau mawhainga, e whaaititi e le whaafita uli, o le suinga o vairusi masiama, o le mawhai ona toe tali pe mamate, i vaila au mawhala au mo tonga fitinga. Mawhainga tai ona tonga fitia, ai whaapopoi fo ile ono pepesio ni whaamai, tutupoi ni maionga ma o ai lava ina mamate mea ola. E tāua mo le tausinga o le ola maloloina o mea ola mala au. Peita ai, a telefo i ona whaonga, o le aono o ile tūlanga o le leto e mawhai, o na tapeni siama mawairusi, e fuala au mawaila au ia po antibiotics, na whaalia i le lipoti, e 2% na whaititi e le tausanga i lua afe lua. Leo whainga o fuala au mawaila au e tapea i siama mo tangata soifua, sa taulia pe mawhaiona whaatau ina atu, pe tusa lea ma leono afe lua se lau 2.5 kilo kalama le mamafa, o se taimi pito sili leona maawalalo, talo mai le tausanga i lua afe sfulfitu, lea na tauli ai, le valu afe iwa se lau 5.2 kilo kalama le mamafa o antibiotics, e tāua mo le soifua maloloina o le tangata. Ailona o te lenga, mai le fitus fulta siafe tolu se lau ono 10 kilo kalama o fuala au mawaila au, e tapea i siama na taulia i le tausanga lua afe sfulfitu, e fas fulta siafe ma le tolu kilo kalama na pa ua i whaatanga le tausanga lua afe lua, pe tusalea ma le fas e 2% na whaai TTI. E te tau i whainga malo o na tatala pe whaiani siawa no fōu su enga whaavao malo i tangata i tele tupe i e alo mai le tutonginga o la fonga, ma ia iei se la fonga a mata i le lalolangi e tutongi e tangata bilionea. Ina ia mau i se vainga tupe e ta ilua se lau 5 biliona tala i le tausanga e tu saimas whaamtalanga le vaenga mata i tuina la fonga i le Unia Europa. A whai e tutongi ni la fonga o le atutusa lea ma le na o le 2% o le lata i le 10 triliona tala o tamao ainga e umia le to lua fifitse lau o tangata bilionea i le lalolangi e tu saima se whamatalanga le vaenga sue. O le taimi nei e matua mau la lalo lava la fonga tangata bilionea e tutongi na ilo isi tangata whai la fonga o na taluai e mawhai ona te walatou o ai company i e na ona listala ai leainia latou au onanga e whaatinoina, e puipui ai lātou mai le tutongi o ni la fonga mo lātou tupe maua, pe ona whaalia le EU Tax Observatory, ila lātou li poti o le luafilua wha, Global Tax Evasion, e lata i le o te sima le 5% la fonga tangata bilionea tutongi i tutono le United States of America, ai o lava i le o po le lea yuni la fonga, e tutongi ia tunu e peo falani. O le tutusa o le o lalutamao a inga o tangata i nisi o atunu wawala a wainisi tangata ina ia titeleni la fonga. E tutongi tangata pito sile o na tele lātou tupe o no lo whiangai whai ngā mālo ma le tau whaatupenga o le whaatuptupla i o le numero tangata mātutua ma le tele o aita lafu o na o le whaamai o le COVID-19.
E tolu sifulu tolu ni se tete o Amerika ua whaia sa lātou tangi e whaasanga I au nanga upenga of so ta inga le meta whaapea ma le Instagram. Ona o whaafitau li te tele ia awhianga o soifua maloloina o mawhauwhau tupulanga le whainga tau na pūlea o le whaonganga o ia au nanga. I se whaase apo se tangi ua tu ina atu le whaamsinonga I Oakland I California wa tā uaia ia se tete e le whaatasi ona whaasise ina e le meta le ana le Facebook. Ia tangata lau te le uinga I tūlanga mata utia o lātou au nanga masao lātou I loa lava e whainga tau na pūlea le le tupulanga la Haiti ma tupulanga mātutua le whaaonganga o ia upenga o whiso o ta inga. Na mawai saililinga, e ele so tanga le whaonganga I tupulanga talavoa upenga of so ta inga le meta, ma whaafita au le bei o le popole, atu vale, ma ua whaalavlavi fo ia lata wā onga, mga luenga maasani o aso ta itasi, whaapei ma le tele o isi whaafita au le tusai ma whaamaumaunga, o lo utusia I lea tangi ua tu ina atu, e se tete tolu sifuri tolu o Amerika, o se tasi leo tangi pitola tamai ua whaia, e whaasanga I upenga o whiso o ta inga, ona wa afianga o whana weti matopolanga o lo iei fo initangi whaasanga I le TikTok, a le Byte Dance, whape ma le YouTube, ona o le whaingatai whanau matopolanga ona fuafua o taimi e whaonga aia upenga o whisota inga. I ta alonga, wa whaamaoni ele la kapia le lanlangi se ta amelu sanga fōe a mātal tau sanga lua whelua ono e se mai le ipol lanlangi peitai wa whaalia le perstene o le la kapia Amerika I saute o le a whaale tonu ai nei le ta alonga o le la kapia. Wa whaamaoni e fōe le la kapia le lanlangi a ue lua se fulu malawha mo le ipol lanlangi au se tālia I le tau sanga lua whelua fitu. O le taiminei e lua se fulu au e tauwā. O le tauvanga whaole I tūpāo li le whaingoi ni se taimi o le Nations Championship, Nations League, Polo World League, o le ao fiei au e se fulu ma le lua, e tauwai au ma le Six Nations, au fiei Engelani, Falani, Ayalani, Italia, Skotilani, Mawelese, ma au o le taamilusanga o le Rugby Championship, le EA Argentina, au se Talia, New Zealand, Afrika I saute, whaupopo I manisi au se lua, leo lo I le tali tonunga o Japani mawhiti, o le a whaia ia Iulai ma Novema, e ta ilua tau sanga mawhaatino a matamai le tau sanga lua whelua ono, o le Pacific Nations Cup, o le a ofia Japani, Fiti, Sāmoa, Tonga, Amerika, Makanata, I le tau sanga a sau. E le imamao atu le ena te ena I le lakapia Amerika I saute, se vala au lia e a wai le Pacific Nations Cup, o na yeilo lato manato, o le apa uli tūlanga mawalunga o le ta amilusanga, pe au ina o ese awelua, mo le ta amilusanga fau, le a mata I le lua a whelua ono. Tala fau ia male si ufonga le laumua, mo le nei vaenga o le tai au. Toi whaatala whantu le tātu tunu nei tāo le ua se fulu iwa minuti le ua te nei le tū la e iwa le ua tau lunga tu e fo e mana whapoponga le lua nao tātu telefoma tātu tala mai Sāmoa I le nei teimi o le tāo tu fine ana ia o le na fōfua la fo le iwa tala tu e tātu le ni telefonia mana ia le ua tala tu roa le tātu leina tolu valu lima lua o whātasi tolu valu lima lua o whātasi ia pole o whā tolu valu lima lua o whātasi pe a whai o es paanga e te mafuta mai whafuane o Wellingtoni ia au e yeise tāua yeise sao o le neipolo klama le suifo maloloina ia molou tangata molou hainga ia manei o le whaasoa nei tāiao ia o lo tātu ia I liulonga o le polo klama le suifo maloloina ia le hase tāua o le afo isi au ngā le polo klama le suifo maloloina mo oe molou hainga ia le utala tu tātu le telefoni nei tāiao tolu valu lima lua o whaatasi le tātu numera Moni ia nau whailo atu ta e mari le tātou fisili ia wafo e lo I nei leo tau no mai le ta a whaailoa na leila leo le asiasi mai ia lewa I tato ofisa ia o kika ia po o tangata e la tō ngaluenga whaapitua I loiloina ia por kalame mo se whamana moin. Mane leo I tātou vala au le nei tāiao tā lofa le vala au malo se fua. Tā lofa malo se fua ia te o lua lo whaia po kalame matanga o fie. Whaasaiti nā. O Hamilton fo ilea pono pāri ese maa ngai a po kalama Wellingkongi. Whaafitai, la sau whaasoa le polo kalama le suifo maloloina, whamalmole tina. O se lau pasende o te whalongolonga I po kalama ia tā no mai ia. Ia uso ma
my supervisor from the health department, you know, and all the gentlemen. It's really encouraging. Esele lai au me fai. Ia lato whatanunga na au mai ia. Palai au atu foila ia o luma pokalan matango fie. El te pai lava ia whautuanga mahana ia. Ia manuia le aso a. Whaafitai mani. O Hamilton, oi fo le suafa fo mole tina? O whanong pari, ia o whanongalongo fo I news mai Sāmoa, you know. Alo fia ia whanongalongo I news Sāmoa mai Wellington. Whaafitai fo no pali. Manuia na ia so whaafitai whaasua mai. Ia so fua lava. Ia so fua, lo whaatu whaafitai. Asi fua. Le mua mai Waikato. Waikato le mua mai. Tu sa misi Wellington e viri mai Waikato Hamilton. Ia le tina ia fono pali. Ia le tāua le polkalame mane e le whaalongolo mai Hamilton. Ia te le fo sa le polkalame le sui maloloina. Moni lei tala tatam noa tonu wa lima lo whaatasi whaasoa mai. Whaali so finangalo po ieni suinga a lea whaini au ngā polkalame le health po polkalame sui fo maloloina ia te oe malo ainga. Mane ia whaatali atu la wala au nei tae au le whaafoma le tātu turu. La se au ngal proklame sui fo maloloina mo o e tolu walu lima lu o fantasi po le o fa tolu walu lima lu o fantasi. Le ulu su faminu te le wite ne li tula iva o lo I pele tātu o noa I le whaasoa le ase tā ua le polklame o le soifua maloloina ia o le tātu o whaafonga le tātu o whaalongolongo I o lo tau awa o manongi I le leitai au I se tā ua fo o le nei foi polklame ia o le soifua maloloina I soifua mo lo tātu tangata ia whaasoa fo I tūlanga polklame o le suka I o tūlanga ia o whautuanga I le savali I vaenga o loa Soi fua lau nei. O vaenga umana ia pe fia whaasoa mai ia po e se au ngā o le nei polklame o soifua maloloina le tā pena ina to fene asa nina kasiano le mana fionga li puli a fmasanga inisio taimi ia I lungo le tātu polklame te leo la so lua mala stofi Moni ia wina tua le polklame lea I lungo le tātu le tio ia mana ia e fia whaasoa mai tolu walu lima lu o whaatasi po le o wha tolu walu lima lu o whaatasi
Mana ia whai tau atu le sita whaasole wai rungo le tatou Facebook e sau mamau lava whaasole mai Las Vegas. Mana ia. Ia le tamaitai po tina o le via lau pola le whapea mai. O lana whaasole tau wha maloloina ua tau sami mea ai pāleni po mea ai au ngā tele ia whaala au tau mawhamata ma whaala au aina ia whapea wa tele ina tau mafa le vai. Mana ia whaftai mo le whaasoa o le via Mari o lo tala pe tala ina a mai so fina ngalo a be fai le fai mau sao o ia mo le tatou ngaluenga i nei le siufonga lau mua. Mana ia le la tātou pesele o sifo maloloina mai le Mount Via Club. Ia o tali e tātou vala au nei te mi o le tae au. Ia o te lo to tele o tātou tangata e tā ua le pokalame lea. Ia wale il pokalame lea tātou tele o iloa ma i si vae ngā fo lele. Ia e pe le o manatu ma fai tātou. Ia e pe le longo po le il pokalame o sifo maloloina. Ia e fa manatu tūlanga ia. Ia wale saonga le muesili al puipuia o al talana sili al puipuia ilo nai leo le tau tong fitia a. Ia al pesen leo sifo maloloina. Palonga tu le ambulance na wa o sailini na ambulance. Fautuanga ma le soifua maloloina. Ia tu tau whamare tātou peselea lo e tātou walau tālofa walau malolo soifua. Tālofa walau. Hello? Ia tina maolo wa vanua. Oi. Tālofa ana, wala ia lau. Sura fatua. Tālofa. Wala le tautua le tunu i nei hutai au, o me skoi alo. Sa tawaro lo tautua dua i nei fu i po kalame nei hutai au, le sifonga lau mua. Malo la tina. Malo tawata. Ia li i po i po kalame ali. Soifua malolo ina ia po le hau fu ia. O te nangona fu ia e ta aunga le po kalame lea mo mātou fu i au mātutua mo tangata mātutua ia le ngata fu i lea ia mo whanau fu ia wai o te tala no atu ma whaaso atu o e tele na ole alu e whai au appointments fu i au mai ele e te imi e tele na misi ai me tuangia ma po o ngaluenga me whapena e ngalo ia una na halu e ia pe a pisi fo ki liva ia o walu e fa walu ki liva ia e ngalo na halu e fa appointment pa e o le ta ua ia pe lo ma sina le na o to o ai ia i nei Wellington ne walu lunga i tau singa fo se utinai le fa mai ia ai wa a tole pe se mo le tolu vai aso taluna uma u fala au fu ia le inu Ia na amata na toi langona ia le itu ia ole vai ia mai se fo ia langona ele o paling ia le tino ia mana tua fo ila le tawa au ki langi e fai asi vevela ia o potu fo i sa fa penana ia se utina ia e tasi le fa mala mai le itu e o fa longa kuma kua i fai ole vevela ke langona ole wa koe hoso fo ile kali ia po ole taimile na pe e kau fa le lava foi o que sengi moni ma le ngalo la fala au ia ana fa fetai la le porcalame le se po baloloing ona e senda quella so ia me avonia reminders mo repeat so fala au kau pikia na se se inga ona na vili mai nei le fa na ia pe ma fa inga o follow up ia au le lo losta ko le po filme nga sena nga ia talo fai ia prescription nga senta ku ia pa nga uko e foi mai ia le la ko makan ko e catch up ia le inu no fala au ia me fa pena but you know le ma nei ia le pokalame le e longo pu ia li ia ta tangata ele ngata mo nai ma tua ia tau si e fale ia le ngata foi le o nai fa na vo ia mana o fa pito e ka kawanga nga o e fonga le mo appointments ia se kau ina na ono sa e hinu fala wa una le kau mo fai hoile le ia kau kipi fala au pe tasi lo todo fa pe ono fala au ia hinu ia kau ta ba faila ia kau kat hoile le fala au pe wa hingu hoile fala au pe over dose hoile ka ma fau ia o te la mona ia fala le au mai e se so ani ia au le si foi ia o ta ia pe yo au ia o te la ngona ia
e tala noa ana sia whanau ia tau o sau iau kilani. Ia. O kilani e whaia si sao ar meno le tau mafa a. Kama hoe leo maa moe lolo ia kama masima. O le poi masima o le talo ele nisi alsa uma a. Ia o le whang Coca-Cola a. Ia e whaia tuala e la pata inga sia whanau ia sia u tamatene ala e kelenga vili aku mai. Mom, why are you drinking? You know, o la vili mai la e kelenga share mai o nieces ma. Your mom is drinking a lot of Coca-Cola a. Yeah, you know, we can hide pa ai lo ale le sa le ya a. O me ia tato te fia ai. Ia pe o mea na le whaatupu mai a tātou. O mea le tātou te le mana nao e whaatino. Ia pe voila le mena le kipi o le ingu whangu ingu a. Ia pe o le mea maalia. Ia pe o maa o au e pe le pe a inu le vai. E la ngona le fia ingu wale se mea sumalie a. Ia e peita ia o le o nga sili le na tāua. Ia o kako alo lofo fo ia tātou whanau a. O lo fa pena fo ina na fautua foi fa na ina I awana I kau kipi mera ling for wing yeah but you know it's a vice versa thing yeah if I pena when fautua ina foi fa na yeah wa kero ko vola kamana yeah kero foi hinga no over vo ya kama sumari pero me le fia tato ya o me lo fa pena na la pata ia tato so for malo no ina ia fa pena na tau sia e foi la de tulo o me tau mafa yeah pe tau ana tato ai me ai pale ni ia pe too much for ile me ai mai o fale ainga ya KFC McDonald's ia o me ia au kama o supo a me fala au ia pe fa pena ai tau ona fa malo sia ia o tato ko la matutua ia fa pena fo mona I fa na ia me foi tau no fotuina e kawa fa malo sia ina ia vai fo mai ma me fa pena o appointments ma me fa pena na wa ia fa la velave e tutu pu ia pe fo le me no fa ngalunga ia tele nai ma tu lo amatu ia pe o pa o ia no me la ia le kama fa fo le la ko no medication ia le si me pe o fo mo nai tangata matu tu fu ia le o fa pe nganga nga ini tangata fu ila te vai ia o ngana kama fai e apa ia la ko fala au me fa pena ia au too late ia o kela ngo ia se feso so ani na ia ta huar por kalami so fo malo no ina no fa pena na fa tu ina ia ma po ia fo ia ta tangata ia la ka ko Sāmoa ia pe fai asi mo ngo le vole te fa ko nga ia pa ole me ta huala au mai ia pa na ia te le tu por kalami le ia se matango ia lo fa io e fa tai la vala fion fa tu ai te lele fa tai mo lo vala au fa so mai fo I tato por kalami so ani mai fo I ni sionga ruenga fo si fonga la mo manuele aso lo fa ia fa so fo tai Manaya tele faso stinale o ia pele mano el tato laina tolu wa lima lo fatas mari pe le fam mafala valti e le fale tua portina le na vala au mai ia fuala au manaya le naru o kilani le naru mo masina atoa o le ele ilava na fuala au ai pe o le mana tua le tina se tasio por kalame le na faso to isavelina manisio o la fainga luenga se fo malolo ina mainga fo ye awani fa so ina fo ala au awani e alo fa pe fa tu mari mai so fo ala au na suka se o winoi pe o vainga ta wana le fa so metina ia maletele o tau mafolis fanwino faluio le suka ia ko kola mfanu sio melie ma pena me te ma sa wale ta tu mata lai vainga na fa tsai fa so tina ni ta au tolu lima lu o fa tasi ta tu mera pe fa so mai lu ta tu fa so ia tolu ta tu fa so tasi mai Hamilton le wa ia Wellington ia le we fo Las Vegas I America ia fa so mai lo mo pela va no pe email tatu email info@samoacapitalradio.co.nz ia pe fa so mai fo lunga tatu apio fo linga po YouTube channel ole au no ngi le nita ia fia mo miela fa so po le asita ua le asa nga o po klam so fo maloloina o vina tu no si fo ngolo mo lo tangata mo o mo lo ainga ia wa ta o tele fi au ia tele o fi au ese e pe tai tu la
ila solua ia pena fo ila fono ila stofi tusa o fe awar so fo malolo ina martato ngaluenga lo tato ngalue fai paanga male pulenga fa fal mai nei Wellington moni ai pola fo se pokala me sa e fia lava oro e manatua mana ia sa e oro e manatua taimi nei sa o ngā lava ia te oe mana ia vini mai tato whaasua ma tato tata noe manule ma wala tato taimi e la toi tato pesele le ifa ailo ale ta vale fo ale ambulance tusa tato ia pe ngalo ale leo sai lini na ambulance fa o tu peso so fo maloloina Fautuanga, ma le soifua maloloina. Pa ai se fo mai, pe pa ai le whana mai. Lo tato il peino col fa soa mo le proclama sui fo maloloina ton valulima lo fa tasi le numero fa o tu per tato pespenga vai se fo ma la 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 stili ole pui ya la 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 nine ole tonga pitia la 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 le fa mai e matatia la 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 se ai nga fia la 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 ni fa umatia la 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 le fa mai matatia la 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 vai se for mai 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 yeah la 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 ye quen qua passaro la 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 mia moya ya daro la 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 pa te lo il tato val au ma lo si fu talofa tina lo si fu ma tango pia po kalama nei taia fa tai ia o fono folava o falongolonga tuale le tau wala au mai peo le si fonga de mo le fautuanga ma laptainga e fa malo a faftai mo le atina ino le atunu faftai tau ngolongo tai e se le matango fio ne mta ona fo io te mau le melo le suka ia o isi taimi e tate falongo ina le pe a misile fualau falonga pe ua ta vili la te vai o fa pele o le fa mau ni la fualau ka wang ka wang fualau o ke le manga o ke manga o mia le vai kai miuma ele fia o le mele o le vai sumalie a le vai pai pala vai o le po ke moya mala fa ngai le mfainga a wai foi la fa nga me la fa nga se vai sumalie o ke ka fa la vai o ingu me
whaonga mingi vai ingu o meo sukalaki o lole. Ke le fie waku. E whai keke o mo meo ka maki o ngā kupua mo meo ngifo. Mea ringa mama e ka maki o meo o sumari e whapenga. Mea lava le sukalaki. A wale fie ko sukalaki no ka maki. Ka mwhai e kuua e re vai paipa. O le vai paipa e le eas whawhika au le kula e mai engi. Manguia ai le kingor ka maki. E sele maanga i o maka upe. So o se mai lava ki ka mai lava. E rofo ia ka mai ale longo ma se fau kua mai a mo le lapa ka ingo le sau fua malolo inga e ke ua le fie se si va pe ole fasal lau so ai ke au ia ese le nga ka ua nge maka upe ka longo mai pe ai mai se lava ma kua ole ko e kusa fo le malo singi vai ka ia o nisi fo yo e fo ise o tai e fo ingi bola e sipila e Australia mako wo le asofanga usa fai wa be ala lu nga we alu le asofanga wa pe wale ngoi langa foala au o ma fo we pa va fo iale long kuma le aftingi ka mo le kula iso pa pele u fa misila nga foala se fo ma le fale anga mangu e kupu e whaale vela vei moe ke ia u whakupu pe a koe kai mire wa o malale le aso whaanga o ovare fie kai ia maukele i o mai mako le whaale e mako whaalongo kunga wa kiri i whan mai pa ua ma le ilo se mea makapungi wa fiu e vau ia aiva kunga wa le ngol whaala au ma fua mai o ma fau e kaung wha mo mo me le kaung wha mo whala au mo so i fua malolo inga ka wanga pui mo le wa on kaimingi ka ko ke le lo pe ale e mo le maka le sau le whala vela ve fa fose ia ma ko e pisi mai le fanga ia a whaka mala mai ma ko ngole le kaunga pape kaung fai pe ingu whala au o le ma fau ia kulang ai ma fau le kai muri awange ia mangu ia mea uma ia lela mangu e ke ufa le ko ngumai ngo ufa mo ia ia me le ko ufa mo ai ufa mo me ko mo ia ke wa ia e a ngale le ki ka mai o si fonga la mo le aso ma le aso tai la pa kai mai la wa pon la fala a vai ala wa pon ngalo nisi ki fa se kai a uia e mongia e po e fai pe ala ka mai ai ese le nga ese la nga ke manga ku mai ro po ase elo ka pon ye ka la ka fa no mangkolo o pon o ngi fa mo ni si me fa mo lo pon ye nga sa wa le mo fo le fa le ala wo pela like mi a misi so ka pon po wika la fa nga ka ngo fa mo la o pon me wa o me o le man ka manga mi o ka pia ba fo mai mali a o fo ila ide mai ka ni o ke fa longo inga o fa longo boa pe waka vale lo faku ya mo popole foi le ofia ka ko se ba fo mai pe se mo fa le kon ya mako wole sia ye sia ki al faku ya udo yo balu ale fale wo do o mo bole se me ala okay mo la fa long mali ya ma fa la au fa pengang fai ya me la le ka ke fa ka la vale le si fonga le la mo elanga longo mai mo fo kuanga ma le pa po ai mai se lava ngai ka ko ma ko ya ka ko fia ma wara ma fuka pe ma fa nga ma ainga ya ka ko fia me sigi ya wongi ya ngo ai mang po nga mai fa la vela be ko la mai ai ma tina tele de pokala me al fakele mo o rua nge ya so tina na sina fisiri pokala me po fuanga al fisiri atele e tu wale laina tina lena eta ua malo faftai e te fia e tau mafale vai auli aya o aso e la ititi sa e fia tau mafale vai sumalie ele ai ele ka ya o ma o se me sumalie ya e o foi la ngi me ngi sukalaki ya ape akamanga se lo se u foi le se kai ai moni ola wanga se me ka ke manga o mia a se vanga foka manga o mia singa me sumalie ya fatua la ka ke manga o ya au mai ya ko ale aisa le sprite ka manga o ile vai ya elingi mo le vai pai le ipusui e sui le vai le kwa am fai lunga ingu
le mawhaia se le kai ako au kei ka pe au ki se lo whanga u pe we mo te baingi. O ile suafa fa mole tina. Yes. Lo suafa fa mole tina. Salafa va tai atu tina salafa. Ia fa. Manuele tua e fa manuele tua atu tina manuele na yaso. Fa na fo yo lua fa. Tai lava mom ka upu fa malo ale. Le sa fe vai e pemo. Au nganga kongo ka ko le kio e fa manuele tua mo o lua. Manuele yaso se foia. Tai tina ya salafa nei tai molan fa so mato fie. Tele vai nga ta. Tele vai nga ta o el tina o fala au fa manatu. O lana tau longo il whanau i appointments. Tā ua, ai mane fulu vanga le pie e a fuafoina na misi appointments ane o tātou mātua. O no tātou whanau. Tu se ma fua mai o no lewa no nisi o tātou e moli mātua i le whanamai. Ia pie tele al pisi ai ngalo i vanga ni. Mane o whautuanga ia pie a vea whaasoa ni. Ia tue lapta i fuima tue ti mataru penga ya itatu ya vai me tau fata o tu la so fo mano lo pele na fa manatu me salafa ya pe e mo mo no loto pe vai ya tu lai tau ma fa mai le ya nga ya tau tau po kala belle tau ya so fo mano lo ina le fata o ton va lima lo o fata si o fa ton va lima fa fo ne o Wellington lo o fata si pe fi fa so mai le na tomo mai e Waikato le tātou whaasoa. Vili mai Hamilton. Vili mai Hamilton ia lewa lua Wellington tasi i Amerika i au te loto te loto tātou tunu. Lo mau pelo ova no se fulu wha minuti o tene ona tā leo litu lai se fulu tā litu lai se fulu polo kalame o le atu whiwa ili ai. O la wha ua o tu lava le polo kalame lea i o se fo mano loina nei tai au. Yeah, la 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 la, ye quen qua passaro. Ya ya daro la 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 ya soy aquí raro la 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 ya estás destruyendo la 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 y no estoy raro la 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 vida está raro la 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 Tala whawhalau marolo sei fua nei tai au whawtai so tai mai. Mali atu Hamilton for ilea, sorry to be greedy, but ma ia kele pokalama. Ma nei le ai, sau pe Waikato, sau pe Waikato. Vai o lua au pele. Wow, e foi ma fala au malo a inga. E ongo fala. E ongo fala au elima. O le mea le fai. E paso foinga le ingu male kai me kasi va ku fo ia inu mo fai ono ia inu le fa mo pa se me tau sami ar foinga venga ma avele lo fa make sure you drink those two I can tell pe ele ingu you have to be honest and help each other yeah pa penga fo ia o ke ngo fo fale fai fo se ava ala inga ya ma lo sia ma o nga ma o a kele ya vivia o ele mo lava o covid ma dia o ela leli por covid ele fa pe so mi ka fa ke lava nga mo ma ko ainga covid o fa ya ku ya e ke algo que va ku fo ya ma le afia e que ngo fo le pokula le e sa esa fa se va nga o e via le pa frum va ku fo e vakula me ka usami vale la ku il pai ko bedroom you come and pick it up and you know and you're not allowed in the living room or the kitchen whatever so le fisile tutti nai te mo ko viti tele o fe au na ma tu rongo le tioma le matato na la se ta o fe au na moe la se ta o fe au na le to longo le sa le mu le ko viti io mal poca lava le ale a o toina pautua mai lava fa tete ole le feo ai solo fai le afuelengo le mask ma estamos fai no vai ma no fo le fale fa tete o fai que lava ma talo ia over so animai io me foi ngale ole ko anga foi si que me fieng
LNP ma Coca-Cola fa ele ai e fa mai kuspa ia e sua malia le muku ai o ngai mangava tu sa so le ba le fa so ti na ro nga o fa kwa ai o sika ia e ka ke ola ia tu sa o lo manatu ta maya ia umina lo ma futa ia e van spulu nge ang ka sanga ile ia o be ma Awa vam se fulu ya se puali. Talo fai ma nei te. Ola to sangi ngai kinga, ma ngaka uma. E fonga le fa ma lo si look after yourself. Ole tia me ole me ka usami, ole ai me lolo, pe ai me sumali. O fia ia ma mo lolo. Ole kai me ngai. We are eating goat meat. It's beautiful. Ele ai po se pe ai. Ma Sau fia foi le pork mai le pork ai ke lava ele ia something like that initially malay alava malay more just be careful e ke le ame ai ai ke ai fa kai mo pokalama lo fia ia pokalama ai nga Wellington I used to live there ages ago Faftai lava ti na mo fa so mai ia manuel yes yeah Sorry, Father, we love so aqua. Le kimu yo I. Ma to le langi nei Wellington. Ia lo fa tuna. So angi si o si fi longa flat. Pa kwa si ma o kilang. Ia ke o le vacuum me uma ke alo ki vinto nga fa. Ia fa so atu tato por kalame ia mal tato Facebook subscribe me for tato YouTube na ia wona ina. Fa pa anga si fonga la mo fa tail ma futa mai. My family lives in Upper Hutt, but they're all in Sāmoa now. I said, hurry up and come back. Alo fatele atu. Manuel ia so fa Mane fa so sitina. Alu se fulu tau sanga Mari. Tu sa oiler tala tinalia. Ole fia ma futa umi tama. Tu sa le fa tama, tu sa fa ko viti fa itina tama. No foi tolo pot sana e sai fa. Vai le wa e o marco le wa lu fa tolo fa na ma o stanga ter covid. Tu sa lai lafi covid tina ele mo wartina covid. Fa ngale tina le fo tuanga le pokala me si o le si fonga la mo ma so fo malo no ina mari fa ia u fi fong. Ma inu vai. Ma ne ia talo fal balau do stato balau. Ia. Talo fa vai ia lo sunga. Talo fa tina. Fa manu ia tina. Pe foi la sunga mari fa taia mo le polo kalame. Talo fa malo. O te fa longo la vai le tio ia so uma ele ma faina bisi a te se vangana o walu e se atu malo fale. Ai on le nei po kalame o so fu malo loina. E se le au nga. A tonu ele au nga na oni tangata mate tua ai o tato uma lava eu ia tato fana. Mali. O la pata inga a fautuanga e au mai. O te talia lava ea, mai o te langona fo ea ngā muau, ma lo wainga, ma la whanau. Ia, o le whaalongolongo atu fo I, e tu sai fo I manisi o tina na fautua mai. Ia, e sa o lava, o tātou lava o iaile, le a fo ea, le ki ma le tatala. Awa o tātou tau sia lava I tātou, I mea tau mafa. Ia ele fa peo le a o sauno mai foi mo fautua mai e aua nei ai ia e lola vai o ia ona fa o ngama atalia foi le fautuanga e pa pena foi I nunga o fuala au pe o le meta o te falongo o te atai lava ia manatua fuala au nai matua ia e ave foi le fautuanga E talia e foi e tangata uma lava inu whala au o le wha manatu mai le nā. O le wha manatu mai le nā. E le nā o tangata mātutua. Ai o tangata uma lava o e au ngā I ai o lo taus. O lo o inu mia whala au mai fo mai. Ia o le au ngā le nā o le wha manatu mai ia so uma. O te nufo lava mo o wha longolongo. Ina u atālea wha pētalo whai. O le nei lava ele na tangata matua e nga uma o fo te inu fala au. Mali. Ai o te whawhitai tele lava mo le polkalame mata ngō fia male au ngā. Ele na o le polkalame o le soi fo maloloin. Ai so se polkalame wha manatu mai ma fau tua mai I mea te tau na whai.
Ia pau lava whamanuia lava le atua. I le sunga le pule ai mai se le au whai ngā luenga. Mo tō ngā luenga mātongo fie. Ia manuia lava le nei aso. I la lua pol kalame. Taiti nā oile suafa fo mole lava. O folole. Folole, tai folole. Ia o te hili asu i nei poru rua. Tai lava tina, manuele tu ia tu e manuele yaso. Ia lava le lua. Tai whaasoa mai. So whaasoi fua. Ma ne whaasoa tina ia folole. Tai ia folole. Tai le tai au. Ia, tai. Ma ne o te urua sui poru. Ai, whamanatu atu le emaili info@samoacapitalradio.co.nz pia le mawhai ona e vili mai. E ona le WhatsApp ena malisa atu polo kalame. Ia ai, so man polo kalame atu he vai li ai. Ma wale ava noe te whaasoa atu ai tūlangol. Pata apura vale o le ase au ngā. Polo kalame le soi fua malo loina mo oe mo lo ainga. O suia se, o se suinga i lo ainga. Se suinga i ate oe lama ia. Ia tā ua te le polo kalame ni, ia le whaafonga le tunu. Ia whemonu mau wa i tātou i tūlanga o le au ngā nei poka ia ofo ia tāua ia moni le tāua ia pila o au ia na o sau o lai mawhai ona whaasuka le ti ai sau lo ile a le o sau ua whaanongolongo por kalame ua lese suka e tō mwhai ua loa taimine ua le mwhai tō inu se tia se kia ave se suka e lo me fwela tūlanga le tātou o whingalunga moni le o le pu vai vela mele i tāia sunga ya tūfua sunga ya tasi ua maasani ala usoni I pu vai vele le tai au. E lei ma se tūlanga tō ai atu se kofe, prasto na pena. I tō lua leo tasi ma tūfue. Walu, ai avoka. O le avoka lai Sāmoa, Mari ele mwhaina o ta aia le avoka ele se maasima. Au i nei. Tā lua na whaingaluenga i nei, wa whaanongolongo fai por kalame ia. O toa ni mwhai hantoi leo se maasima la. Ma nei ia. Whawoma le tātou tenu ono le tātou teimi o le ua toe tolu minuti o le tāle uli tūlai se furu lua tāpena mai por kalame o le atu whiwa ilia i mele fionga i ala wano ati i lawa. Ia whaawau ili whaasoa, vidi mai whaasoa mai tau walu lima lua whaatasi. A le la tau lunga atu por kalame o le atu tae au, se upu se mātala o le tau tamali i lau whaafau mai Sāmoa ia malu ave whale o tau fina ngalo, whaamangalo i se mātau tua le neita o le por kalame o le atu tae au. Ia ai whaawau pia le mafuta mari tātou por kalame, le la tau lunga tātou por kalame. I le pese o le polo kalame o le soifo maloloina. O le theme song lea, o le pese nei e tō mua i polo kalame. I o le soifo maloloina. Moni le alo vatu. Ua whakaturanga ina, le soifo maloloina. O tamaiti pepe ia le leilo na tausinga. Kina oro o maitanga Awale tau mawhaile tapa Malau ta manei whanau mai e tino vai vai E tina e ole aturu Ia tau sirau ta mama whawhana i lo usu a susu Awale musu Mana ia le pese le fa malulu antu e le o le pese le na o le theme song o le tātou por kolame sur fo maloloina le la te fa sa o le pese nei ia mana ia le pese le na vatu mua ia ai o le pese le te mua le por kolame sur fo maloloina lunga le tātou li tio True.
Ia, toi wha malo atu tato au whafonga ni vaenga o le tai au. Le wo mai fo i le taimi o le tato por kalame maasani o le ato whewa i le ai. O le whafoia atu lea le fionga i ala wano ati lawa. Usi mai le whafonga. Ja, mai tau te whiwhila fo i nei vaenga o le tai ao, e toi whaatalofa ma whaawhelo i atu i le malu lau whaafonga, ma lo le langi ma le soi fua manuia. Whaawoponga le nei o le Paul Kalame fo i o le whaasoa. Ale si ufonga le lo mua i le atu e whewā i liai, ia ina i mata upu ho i tu inatu, ia wale si la fia, ia ai whapefo i ona tātou whetu wha iai, ia atonu o le whaamomoi maununga lawa, ia whapeona mo waise so soani mo tātou, se malama anga lo tele, ia o misi fo i, ia o se so soani nisi o mata upu, ia o lo o fia manino a tili i ai. Ta whaatala whatuai i lo tau malu uma, ia misi fo i lantou, o lo whapeona tāpu i mai, whaafonga i lungo so te inga tele wawawe i so se te whao le ke lope i le nei aso le so lulu le so, luas fulma le lima le nei o le masina o Oktopa, lua awhia luas fulma le tolu. Pia fo i whaelo atu ia o ana whasolo lea ma ua te tonua i le tuina atu le nei whao poponga o le tātou Paul Kalame. Ia mai whao moe, ia a mai a se fōlisanga fo i o le tuina atu, ia ona te tala atu leo le tātou leina mo le avanoa. Ia, e whapeo na tūwha mai fo i ma wha lo mai sau fina ngalo. Ia, iso se mata upu lawa e te fina ngalo. Ia, i pe o le nganga le nao nei Paul Kalame o lewa fo i le i toi de talaina le tātou leina. E a ona o le san tātou whenga iai ma whainga pālota. Ia, ma le whaamomoi maurunga e tau wha manino a tili ia mata upu. Ia, ma tuklanga fo i wheso swani mo tātou uma i le whaatino ina o le tātou pālota i le asus fumbal wha o Oktopa. E ui ala ina o le ua maea. E ai o lo o le mautonu pe mautu le lama tātou i tūlanga tau upwhai o mālo. E ona o le mai tau watu i ai. E pe o le o lo o wha tali pēa. E mo le taunu unga o le whai taunga alo ia o le taunu unga o le pālota po o whai unga ia sa tātou mōli mawina i le pōle asto na is fulwha o Oktopa i le taunu unga amata po o le provisional results o le general election e pei ona tātou o whea ngai ai. Ia ai ele leia fo i le silo fia. O le, o te mai tau watu i le tai au nei, o lo i aise, e tustu singa fo ina o tauane iai, ia ma mōli mawina ho i lunga o penga whasota inga. E whapea, o le whinangalo le ta i tai o le pātia le National i a Christopher Luxon, e a fo i, e ave i au kilani, ia meo tala no angalo, ia ho i nei le whaanga solo i le taimi le nei le wā ma le act, ia maise o isi pāti e ono whesoa soani atu i ala tau,
mo le faa vai ina o se whai ngā mālo so whaatasi po o se coalition government. E pe o se mea fōule i lau mai tau, wa o talanoanga nei, talua na whai maile mo pi ma tātou iai. E pe o ai Wellingtone, e a fo i wha ngā solo ai, ma whaia ia talanoanga i le vāo pāti a fia ai. E ala lea lai pe o na au tā ua o se lipoti i le so, i le tai awana li la. E le o whaali ai pe o le fina ngalo le nao le taitai o le pāti le national, lea na tele o la tō na fō na malo ai i le pōles tō na is fulwha Oktober. Ia mai fōlinga mai o ia o le a pālemia pe a whapea o le tūlanga lava lea e ia i le taun unga po o le whaai unga o le pālota i le mai ai o le whaitau ngalo ia i le asfareile a so tolu o le masina fōu o Novema le o le atu ina mai ai alo ia le whaalinga. Ia ai pea fu ona o tā ua taluai o le teimi nei lava ia e ono tasi la whaai ona fōa tu whaatasi o le national ma le party le act e lima se fulu ia no fōa o lo ia nei o le national ia ai se fuma le tasi ia no fōa o le parlemene ua maua e le party le act o na maua i leo le lata uono tasi. Ia mai pe fu ona o tā ua le nata imi na vai asa ua vai ua lava le na e mwhai ai o na lata u whaavaina le whai ngā malo. Ai o le whaafi tā uli o na e iai tu malo o lo o matua vā la lata lava ia le taun unga, tai peila o le tu malo o te ate tū i au kilani, e tolu se furu mo ntupu i e pānota ia e sili ai le sui tau wā ale national, o le tamaita ai mai le atu kuki, e o e nai lo le sui o le Labour lea sa mean star o Phil Twyford. Ia mai e mauti noa lava e te le se suinga o le nai tu malo, pe a one ina tu ina mai ia le unga o le pānota. Ia mai a whai o lea, a whai e toi malo ai, ia Twyford, mō le Labour. Ia anha pe fwoi lea o nāru e se mai leisi sui e tasi mai le national. Ia atonu, i lau mai tau pe o le mafua anga le nā, o le manaa o le taitai o le national e tolo umi pe aua le vawe whaai loa mai mō le sila fia o le mamalu o le tunu atua. Ia le tūlanga o talanoanga nei. La lela o ina whaelo mai o le ua iailo na manatu e awale to e whaia i Wellington e tala noa ngalo ia i le wā pāti o lo a fia. Ai o le asifi au kilani. Ia peila o le mea matutia ona ia le pose lilo le asilu fia o Wellington ia o le laumua o lo iai i le parlemene o le tunu. Ia mai o le mauta o le parlemene te le ina whaia i tala noanga nei a wā e iai ia ofisa o pāti te tasi. Ia la lela pe fo linga mai le manao. Ia le teitai o le national i Alexon e vave o na maua e lau whaasara lau ni tala. Ia po ni whaafātala. Ia po o ni lipoti e tusa o ala te utala noanga. I le whaavai ina o se whainga maa lo. E peia o silofia o umo na fola mai e pāti nei e lua le national ma le act. E le fia ngā rulua whaatasi, ma le pātia le New Zealand First, i to tonu o se whainga mā lo. Ia a tonu o lau sila fia o malawa, ia mafua anga, ia e pei o lau mai tau ia a tonu pei o le nganga lea, e le leile whaata lia pea, o le tuina mai alo ia o le taunu unga o le pālota. Ia e mauti no ai po o ai o iei tonu le whainu mela, awa ai eise suinga o whainu mera, i le tūlanga o lau whainga e pei o na ono tasi ai nei, tu whaatasi le National Mala Act. Ia, o na te leala le o le whaafita auli, ma tūlanga e ono o iai. Ia, mai pei a o na wālo ia ho i e lau tū stala, ma la tau e a ho i e su e i mata uputau whai o malo. E le alo fia lava, e mana o mia e le National Mala Act, le lango Winston Peters, wa masa mana ia malana pāti leo le New Zealand First. Ina ia mauti noa, ia e mautu ia se whainga malo fau o le a tūlai mai mō tātou i New Zealand. Ia pei o se talalata mai lea, ana i le mai tawatu iai i tūlanga o upwhai o marlo.
Ia ai pe ona o ta ua pe o se mea foule mea o le a ave i au kilani. Ia whaatale noanga nei, ia ave ese ai ma Wellingtone, a Wellingtone i le afo i le tulanga o iai. E iai ia le vaenga whaapitoa mo le au tu stala uma o New Zealand, e tau o le Press Gallery i le tonu o le Parliamene. Ia e tofu ale newspaper ma le TV, ma le wales whaasara lau, mo la tau sui e ngā rulue ai, po o le au tu stala i e whai ma sui o tātou uma. E fasili ngia ta itai o pāti ta itasi, a maise ta itai o le Maloma Minster. Ia i so se mata upu lava e tu ina mai, e a awhia ilo tātou soifua i aso ta itasi. E peo le la tau lea ngā luenga whai ma le mata whaioi, e mafuai ona tā ua, ia le wheilo i atu i ta itai o pāti ese. Ia e uila o fwoi ina e le i matua i mautu se whai ngā malo. Ai tā ua fwoi lo tātou iloa, po a ia le tūlanga o ia talananga, po a ila talanoa ma Laxon, ma le Act, ia ma le New Zealand First, ma tūlanga whapea ina ia tau maua se maninonga o tātou uma i le tūlanga o le aiai, a wā ele pose lilo, e matua ano ai. Tele ia swinga ia sa fola i le taimi o whātou sina, a mātou tūla i atu o le mea lea o le awhai, o le fwoi wa uma ona tau au mai mo le silo fia o tātou uma, ma le mamalu o le au pālota. Ia le lisi o mea ua ave i ele wha mua a le national lewa ia. Ia wha pēnā fo i ma le act la tau. E wha atino i le tonu o le se lauasa o mua o se whai ngā mā lo la tau te taita ia. Ia sa tau mwhoi fo i tātou pōl kalame nei i aso i nai vai aso umwai atu e tau wha a hila atu. Ia nisi o ia swinga, ma nisi o ia me pei o na wha i lo mai. Ia e mauti noa lava, le te leo la fia ai o tātou. O le vaianga mua lava i le isuinga te tele pei o na tā uafo i le vaiasa umawai. O le wha i titia lea, o le au whai ngā ruenga ale maa lo. O le wha upunga ama le te litonunga o le act. Tele tupe mau o le maa lo. I le te leo te tongi se i tu lou. Ia ma le whao ngā ina te tau o le malo si po tupe ia le malo e awala i te tongi o tangata whai ngā ruenga o lo ngā rue nisi o mta ngā ruenga le malo. Ia pei o le mele o lo wha pole ia i o le o toe mo mao nei o le Christmas. Ia a whai e uma nei le aso tolu o Novema. Ia ma mautu le tula i mai o le whai ngā malo lea. Ia lo winga mauti noa lava to tele le au whai ngā ruenga le malo o le awaea. Le ale aini ngā ruenga. Ia le alo ia Sofia fia. Ia ma wha le tonu ailanga i atu i le nātau sa ka fau. Ia pei o nai tūlanga ia e lai o na nau mo pulu nau le au whaasana lau ma le au tū stala. Ia wawe o na lātou si le fia tala noanga ia e whai. Awa, o le upsawa, ia ele a fia ai na o o loo i to tonu o pāti nei. Ai o wha ai unga lātou te whai. Ia e a fia te lei tātou umailo tātou soifua. Ia aso te tasi e pei ole tulanga na mo le silfia lo malo le tātou. No, ia ai i isi tulanga o le soifuanga masani. Ia ole teimi nei ai ia pei ona o tā ua fo italuai. O pulenga lava ma whaai unga mo le taita inga o le whainga malo New Zealand. O le iei pea i le Labour. Ia Chris Hipkins, Malana Carpeneta, i le tūlanga ho ile nei o le whainga malo tausi mea, caretaker government. Se ia o, ina umana whaatau tō le whainga malo fau, ia ona tukualo ia tūla lea iai o le tūlanga o le pule, ia mō le taita inga ma le pulenga o le malo le tino ue pei ona mo mia i le tūla fono ma le aia inga o le whawae o le malo o New Zealand. Ia pei o le tūlanga nā mō le sila fia o lono inga. Na paua mea le mawhai o na whai e le whai ngā malo tausi mea. O se isi mea fau. Ai o le pūlenga ia māsani. Ia le lama e wha wau. Ia se ia o ina uma o na wha tauto ina alo. Ia ma tau tūlai mai le whai ngā malo fau e tau ave. Ia o la tau tiu te whai. Ia ai pei o nā ia tunga lunga nā o lo o iai. Ia o le ono a whaina ai o tātou uma. Ia isuinga nei pei ona fola mai, pei o le mafuanga ho ile sa iaile nganga ia tātou pol kalame o mawai. Ia e wha amanino atu, mo le silfia, fua la iai,
le whainga o tātou pālota. Stasi ia o matanga luenga lea a fia o mai tātou le tau o matanga luenga o tangata atu motu o le Pasifika, Ministry of Pacific Peoples. Ea lea o umona iei folfolanga a le Act. E atu lai mai o le atau mawhaia ia soloia ma ave esea ia lea matanga luenga e le tauona iei se matanga luenga whapea. Ia ai ila hoi mai tau watu ina i li poti o mau i le so ana. Ia e tele ia to finga o lea o umona whaamautu mai o le matanga luenga lea le MPP. Mai se ai le tulanga o lona pū lenga o le meo le executive team ia po o lantou ia e fesoa soani i le tamai ta i pūle le i nei. O i ele suinga talu ona tu le mai le whainga malo le Labour i le stanga wha le leia o le matanga luenga le nei ia ona o le telefo i o lea o ngā mō tātou tangata. E peila o lea ua tau wai le sa tau mua o le CEO ia tai peia o isi matanga luenga le wha auru lunga o le ofisa le nei o tātou Pasifika. Ia ai tarui nei ia pe o le mele ua iai o le ua tau o le whailau tusi o mata upu tau tangata Pasifika, Secretary of the Ministry for Pacific Peoples. Ia le engarui aistasi o alo ho i o le tātou o tunu i le tofinga nā whailau tusi o le tamata i o Geraldine Clifford Litson ia pe o na sil fia. Ia o ia lea o lo o vema whailau tusi ai o tofinga si nia lapo o lana executive team le o whaailoa mai le so ia o lato tofinga fo ia e te lea ho i tangata Pasifika alo o le tātou tunu o lo ngā lulu ai e ai pe e fōu ia te au la o ai ana e lua ia tofinga ia e le o ni tangata Pasifika ia Moni o le tofinga o le whailautusi lango Deputy Secretary mo le ofisa o le whailautusi. O le title le po le ingoa le o le ngā luenga. Deputy Secretary, Office of the Secretary. Ia le noinga o le whailautusi lango lea i to tonu o le ofisa o le tamaita i whailautusi. Ia au la o mai tau atu o se li mai o i Pakistan. Ia i sao ia tūlanga umia whailonga i le University o Aukilani ma tūlanga whapea. Ia ai o la a hoi manatu lo o vai. Ia ai tonu e li tala whea ngai le mai o tangata mai Pakistan. I te tonu o mtanga luenga o tangata atu motu o le Pasifika. Le lopo tu sa pe lua se furu tau sanga dalu o na nofo i New Zealand. Se tangata ese e les Pasifika. E le mwhaiana malama. Maona manino le lei i winga o tātou tangata atu motu. Ia ele ngata la i le tofinga le nā. Ia ai whapea fo i Malesi tofinga na i lalo ifo. Ia e tutusa pau lava. Ia tofinga na e lua o le Deputy Secretary, Office of the Secretary. O le tangata le ia i le ahoi. I le vaega le o le Corporate Services. Ia ma le Interim Financial Officer. Ia a taulo le Corporate Services i onuinga. O mo meo au nanga ho i nei te tele. Ai a fia tele ai i mea tau tupe. O la lea e le ngata la o le whailautusi lango le li i le vaenga le o le Corporate Services i au nanga i a le matanga luenga. Ai o le foina te umia ia le tofinga o le ofisa sili o tupe mo se taimi le tu mau interim luina o ia le whainei ma ofisa sili o mea tau tupe al ofisa. E ai o le tangata le la mai tau atu iai. Ia e le se Pasifika foi. E whapea na sau mai o ila tunu o foi le nei Amerika i sautel e ingo o Brazil, São Paulo le ai o São Paulo i Brazil.
E sa wai le tangata le wa ave ia ila le tu finga ia pe ona i tu finga ia lo ila o le mai tau. Ai mo wa ia o te le fia ia ia ona o tuklanga e le o di tangata atu motu. O te mauti noa o lo fia se lau isi tangata atu motu o lo o iai wa maua le to mai ia maleanga waa. E tau ave ai matata nei e le o ni matata ia me tau tupe tele lo tatu o tunu o iai qualifications o me tau se leni. Ia me tau corporate services. Ia matulanga ia tau le pulenga. Ia ai ia ta ilo iai po aila tau sa whaia. Ia filifilinga ma ia te finga. Ia ai e pe ona utaua. Ia ole o umana iele folfolanga ole a tau fia ma so loia le matanga luenga le nei. Ia ole lava faa o faa ilo maila ia te finga fou. Ia o te talo sia lava. E le a whaina. Awai a whai o whai. E ole nuinga. E umia ho is taimi. Ia wai taona ia se tula fono fo i whaofi. E so loia ai matanga luenga nei. Ia ai tātou talo sia. Ai pe ole o se o nā langona i to finga ia pe ona tau oto atu nei. E to lua tangata nei ole tangata mai o i le tunu o Pakistan, ia Malaysia li ile mai o i Brazil. Ia le o tofi ai i to finga si nia ia i le tonu o le tātou mtanga ruenga. Ia pe ia ona whaafongai malu le tātou tunu e le se nganga hoi ho pea e te tauona ave ese o le mātou lava vai ngā tāro sia e aua ni tau nuu ia folanga. Ma tā puni le tātou mta ngā ruenga le nei, ia o lo whapena ona tele ai, ia le fisoswani, ia e maua nai o tātou tangata le ngata o tātou Sāmoa. Ia au le tele o isi atu motu o le Pasifika, ia ai o le tūlanga nā iai, ia matofinga ia pe ona whailo mai, ia o lo o mātango fie, ai se iwanga nā lana, ia li ina e do lua o te le te lia, au ia ietu ai ngā tofinga, ona e le o la ua o ni tangata atu motu. Ia pe, ai te talatu li tātou laina, mo seisi fia sauno mai ila le mata upu, ia po seisi fo i mata upu, o le mata upu muli fia tu inatu, ana. Se ole ahoi. Ole tulanga ole wha mai. Ia, ole mai ta wina le aluaru maali e pe ilunga o la wha i o tangata e maua i le vai aso, ma le vai aso i le COVID se furu ma le iwa. E o le vai aso le na tuana e tu nei. Ia le o i le wha afe se furu valu la wha i o mai fau. Ia ma leisi lua se furu ma le tolu o e ua mahali liwai ona o le COVID se furu ma le iwa i le tonu o New Zealand. Ia pei ona mai tau mai fo i le mamanu au whaafonga e le tu ua lava i le taimi ma le vai aso lo mātu u tau mwhai pēr e whaelo atu fo inu mela nei mo le sila fia ina ia awaine i ngalo ia tātou uma e le i tea le wha mai o la lea lava ua u tau soifua ma tātou o la whaatasi ai ma le wha mai nei o nau inga o le wha ai te lava ia ma tau tuana e le i uma ia le wha mai nei tātou manatu whaatau waa iai ia o la lea lava ia o lo tu le mai fo inu mela a fua la le fa afe ma le se fulu valu o le vai aso le na tuana e tu nei i le tolu afe valu se lau se fulu ono i le vai aso i ona tua ia o ina la e tātou te mai tau inai ia o lo alualua e pe ilunga e mo i e le mtua mawae ia ai o lo mai tau ina le si pe ilunga o le a wha i le ngata o e mawai le vailusi ia a oe foi e mali liwai. O le vai aso i ona tua, na o se fulfitu ma liu sa iai, a le vai aso le na tua na esu nei, ia o le ua o i le lua se ful ma le tolu. Ia o le a tati atu wha pena, ia le nama ta upu. Ia ma le vaenga munmuli, le sa amata atu e ana ma mari. Ia pi o le fisili vo i le a fai wha mai nisi o le tatu tinu Sāmoa se fesoasoani mai e tātou polkalame hoi nei whaala soifua malo loina. Ia e lei o le wala o mai, whaaso mai sofina ngalo. Ia pola tonu wale i tu ainga o fesoasoani na e maua mai e tātou polkalame nei tau mwhai atu
I le vai aso, ma le vai aso e sa velina, ia ma le tātou au nanga, ale si ufonga le lungmua. Ia o le tau whai lava e longo pui o lii, tāpua inga Sāmoa, i ma tā upu ese, e a fia ai lo tātou soifua mālono ina. E hea pei o le nā i ma tā upu nā, a o le tātou leina mā sani lava, tolu walu lima, rua ofa tasi, e pe a iaise, tasi fo i o loo fia fsota i mai, ia o mo so fina ngalo wha alia i le tātou wha soa. Ma le wha lalo ana. Moni leila o fionga la wana na uto tala tutato laina te le ia mata upu matango fie fo i ufola sia la fionga ya la wano. Ia le fo i mawa le avanoa e tala toa le laina manu le ili tato taimi a wai. Ta fo li tu la sfuta si o ta pina mai por kalami fa le nganga o le moli o le ava. Ala vai fo i la fionga la wano au ta lia i se tato vala au. Sāmoa, I say fire to Lautana, Talaisi onu, Wasililo na Malaya, Otia Pangole. Toi wha malo atu tato au whafonga ia e pea lewa ia ile tato wala au i lungo le laina, wha talo wha atu wala au. Talo wha lama, malo le seifu manuia, ia te o lua. Te ngai man ngā luenga ni tae au. Ma mai tele ia, ia mta upule sa a mata mai lau forasanga. Talofa lava. Talofa. La wano, ma lo lava le se fu manuia. Ia, tau foi fa malo, oi foi le sao no mai, please. O Tanielu. Tanielu, ia, mawalo ava no sao no mai. Ia, le, to ofisa ia ma le matu. Oi? O le fa longo. O mta upuia le sa e polosia mai mele amatanga. Ele e te tau ona a nga iloa ia le vaenga leo Pasifika ina ia faise solo se te a nga ile tūlanga lea o le pūlea mai e tangata mai fafo ia tunu ele aiso lato sila fia malama ile soifuanga fa Pasifika lo tato iai. A lea wa stopie ele national ia tulanga la ia sa kaun tilo le ia au palo dewa wa mata ona tilo la vanga au mai tangata ia e tight lakto lima I metau finance e pulea va enga ia o lo tato soifua ma ola I tono nea tunu o la ula tunu ele tau lo na nga tato e a mata ona tato tilo Pasi tātou sol te e tāua tuai I le pale mia male lato whainga malo tātou te le talia ina le atu ai ngā mea wa pule tangata mai whafo ai no fua al Pasifika o e vāwara lata sota inga ma New Zealand Malo tani elfu aftai tāua I o lau fina ngalo na ona o so ni atu I te ua a fo I mole silu fia a foi ele ai ele o le vaenga ele o le malo foule no foi to finga I o le tatu tanga luenga a foi o tu so le fato a fa sa lau mai nei a foi a lele ele I mau le fainga malo fo a tu sa o lele ele I tu la mai le national mal act e tau ave le pulenga o le malo o le a e tatu te ia I le pulenga fa tau si mea ale leiba a o to finga nei o to finga ia na fai le tanga luenga ai pe o le fato a fa ai lo mai nei o te ma so salo ia pe o le fato a umani fa atalanga po ni interviews I tu langa masani ia ai pe la na uta o to a lua fa to ono le lei ia to finga fo ia o fa ilo tu si lango lango deputy secretaries e o fi ai la le to lua lea ai pe o ma fo na uta o ona ia wa ia o te le talia le me o le Elaine Pasifika ai o mai fu le tatum tanga wenga ia ta ilo ia e se tato mal le langona ai moni lau saunanga o le tulanga ia la tu e sauno o le winga o lo u biliat ia mata ona langa ia fina ngalu ma tilo ia I pe o te tau po le waile tau on tatu no fo moni le o tato wa ia tato le sa o mai Pasifika
tātou ngā lue. We pay tax for the government. Mo i le le ho tātou matangata anu ngoni. O le tātou wa ia lea. Mo i. E taua tia i le malo. Tātou te le karia inga kwa inga politiki ia la sauwhape. Whaasanga mai a tātou. Mo i. Whiri lava ia sui lava o le Pasifika. Wai malama lama le culture al Pasifika. O tanta Pasifika foi. Ko ti tu tusa o mala ko culture. Moi. Ele la se mesa wai le Pakistan ma yetangat. Ele tai fiso tai da to ma. Li lava. Le ala na o vile kwai. E fa tu manat. Tai. Tatu. Io au pa fonga. Io le avili at foi ma wat so la to finalo. Ai o vai ngana il tatu ta upu nei tai au. Manuia ya so. Whawhiteitele lawa sauno mai la sunga Danielu man wia ho il nei aso ta ua i olo hina ngalo i le tūlanga iwe o le tātou waia tau o se vaenga tau mana tua ho i nei pei o ala i o mea a ia i se le mali o seisi i se whai unga whai ia e mwhai ona e ia i le tātou waia tau e solo te e ai e whai lo atu i se tūlanga whalau i tele ia ni tūlanga o le fia ma le mana o ai tātou, ai moni aile ia saunanga tānia, e le au ngāle tātou no whai. Ia ona o mea whapea, ia tawa ona maanga whangawha iai, whaali le manatu, ia malo tātou langona, i so se mata upo e a fiai. Na whingona wana le wele si tātou to e nunga laina. Te tele lava wala mai tēn, ia ai manuia le aso. Ia ai whaatalo whātu i leisia tātou wala au i lungo le leina, ma lole soi fōn wia, tā lofa lava. Ma lo soi fōla wango ma. Tā lofa ai. Ia ma lo lava ai. Talenga sala mua, ma lole soi fōn wia, sauno mai leo mawalo wa nol toa. Ia babkai ma lo toa kai ahoi. Au kia wea Sāmoa waku hoi. Ia. Man ko fai la wangak silpia me nge yo le au ke kelo sfinga malo. Ia. E mor mangwia lo kelo kaka. O kele ku hiele me le a wanga le me le o ke fu ki ai le leipa. Ia ya ke la vaia. Sanga spoilinga la wale a fai kau yai. Sanga fai ngale le upulea. Sanga fai kama valea le leipa. Foi ngale ele a fia kwai male ma fainga ia vaku foi fainga le o ke ka wa ia fainga le manguia le anga ile Pasifika ele se me fa penga la wanga tsi la fia le awa o ke kelo smalo e finga u mol manguia ka uma awange I fa pakingo inga foi ngale wal mela le pela le la ya di mai ai le ali mai ai foi ngale o ke kan ko wa ka le kunga le fai inga le pa ai ia kawi o ke au ya Sāmoa la ngale ho keilo o le ai fa la poko nga le la me le ka sana kai no le pa le ai o la ko le fai ala mio vale o le ka sana inga kupele malo ma mai fai ai la ko me ai ele o fa maongi e o keilo le ka lo ngale skala pule o le ai ia ke au ia sao Sāmoa okay lango le kaufi Sāmoa kaufi e ka kaunga kaufi manga bea uma alu le me kasi ia manguia ka uma ile nganga le o ele smalo e ke fa pe ke la to ka ko Sāmoa pole ale me fai tio el malo le ngi ala ko malo e ai me ke le le o la kom ka fa yoi o le fa le o malo ai malo mo ka uma ai le fa pe o malo nga o le HRPP no nga ki sila pia le ya la wanga le wingo lo kala ma la ngale sa e ai ko o le manguia o ka nga uma ele ma fainga fai se me fa penga o ngo winga ka mai e ke le anga ba ele ya ke foi se kakau mai le ola foi ya ke o ka ngaka la ule e ke alu ke finga o mo le manguia o kakau mai ke le la ko pakingo pe ala ke finga wa le paka le ai na lo le nganga ele fa pengar pengol bea o le e ke alu finga o mo le manguia o kakau mo manguia o Sāmoa ai o le ka ke ngofo nge ya kungu ia o ke fa ala kala
Au sau malo, au ke sau au Sāmoa, sau lo palongo I upua. Au wani New Zealand malong whainga malo. Au kere sau wai sau pia poko, waku foi. Ma whai ai ele meo ke loko ai, le ai. O le mea si la pia le malo ele le ika kauma, o le mea langa o ke uskai ai. No, kau pila le ala wanga malanga. Lo. Ia. Ko kalame, kai la wala bangoa, alo. Le. Manu ia ho le yaso. Pe o tu langa na, ta ua tele le tātou talanoa, ia ma fetu whai. Ia I vaenga whapea, ai malo le to ilo sao ho il tātou Paul Kalame, whafonga le tātou tunu. Ia pe o nai mena ele leia le tātou sila fia. Ia ona fuala le ia I o le fina ngalo o le tangata lātou o wai e umalama ia tātou ma langona ma tūlanga whapea ia ai pe o leo ngale o le tātou Paul Kalame nei ia tātou te tala no ma whetu wha iai ai o mō le silfia ia o nai mena le e hali ri mai e le I na ona mātou toi wha amana tuatu whapea nā ia le tūlanga o iai o le lava e le I maua se whai ngā mālo e sui ai le whai ngā mālo le leiba o le e tau ave pe e le leiba ia le tūlanga o le tausinga ia ma le pūlenga o ngā ruenga whai a le mālo New Zealand se ia uma o na whaatau tō I nā lo ia matulai mai le pāle mia fau mana na kāpeneta mana na whai ngā mālo ia e tau ave ia mō leisi tōlu tausanga ua savalia nei ai o tūlanga nā o iai tātou te tau whai tālo sia uma o le a tau nuu se tau unga le lei ia matulai mai ia le whai ngā mālo pe a uma ia le whai tau ngālo ia whailo mai las whaile las o tolu o le māsina fōu. Ia ona tātou mauti noa la lea ai awane o tātou iai se tūlanga ho ile nei fōlinga e le mautū ia pe ona e māfua e le lava le fua inu mela e fūrisia e langolango ai le whai ngā mālo fōu. E le whape o le ale mawhai o na whaatū se whai ngā mālo e mawhai lava o na whai ia ai pe o tūlanga nā lai e atu ngalo ia le National Male Act ona e le fia ngalo lue whaatasi ma le New Zealand First ia o le upusa o alna o le fo ila o umono fola e Winston Peters a whai e mo miela na whasoaswani ia o le nganga lava ia mausali ia pe stable ia le whai ngā mālo i le ngā iluma ai tātou te le fia o I tua ngā whai ngā mālo ia tupu mai I tunu I whāfo fo I le umiao na tūlei mai se pūlenga ia ai toe pa u ia ona ua le iai le whaatua tuanga o le Parlemene ia ma le au whai tūla whono se tunu o le tūlanga na e popole iai e alai ona mana o mia ia le whaawai na o whai ngā mālo so whaatasi ia ta o coalition governments I meo systems ia whaamomo pi e pe o tātou I New Zealand nei ia ai tātou tālo sia ai pe o le mataupu le sa o tau whai whola ina atu ma wha manino atu o to whinga I o le mtanga luenga a tātou Pasifika e pe o na wha ailoa mai I le vai aso nei ia le la o lao mai tau atu ia o te le langolango ina ia ona o polenga na ma o ua ia atu ngalunga ia ai e tofu o tātou ma le whina ngalo I mataupu wha pe nei ia ai pe ona uta ua o te tārusia foi e wha awau ia le mtanga luenga ia awa o whea o le ātua iai ia le fia se lau o alo ma whanau a Sāmoa ma le Pasifika o lo iai nei tonu o la le o visa o ia inisi wha vita auli ma tūlanga ia pe foi ona whaero mai le toa I tūlanga o ati nae ia ma polo kalame o lo o mwhape o manui ai nisi ia pe o le anganga ale na o nanga nei e tā pena ele malo ia se leni ia ona tufa ina o mai lea e talo sanga ia tangata ia I tātou whaalapo tonga o e kālesia ia matulanga whapea ina ia maua ia matu ina mai whaatino ai e tātou Paul Kalame ma tātou ngā ruenga alo no inga a le ia la le whaupunga o le talo sanga a le mafutanga la tau ma le kālesia la tau ia no inga la tau nai maua ia se leni nei mai le malo ai awane ngalo o se leni umalava po tupe nei so swani mai se mtanga ruenga le malo e o fiai mtanga ruenga tanga tatu motu e te tau ona iai le account le accountability e iai le lipoti e ave e whailo ai le whaonga ino se leni
E le aini ni me hoi ne whapea a mai tātou tupe o na pule leo tātou o le whaonga ina i le mea sa tāu sangai ia ai whaonga i whaini pāse se o nisi e tā whaua i se i tulau e le aise mea whapea e na o le mōli ai o tangate le tula whono ia mai inga ono o iai i le o mai ngā whansi o mai le malo. Ia ai pei o le awano pēr le tātou leina o le tolu walu lima lua o whatasi ia mo se si fia whasoa mai ia sono fina ngalo i le nā mata aupu ia po se si fo i o mata aupu e pei ona tu ina atu i le nei wha opoponga o le ato e whewai liai. Ia o tātou iai il vaenga whaiui o le tātou whasoa i le nei ho iaso. Ia pei o na mātou whaamanatu o tu fōi mai le tai ao. Ia le tātou polka lambe whaale soi fua maloloina lo au ina atu ai matu ina atu. Ia tātou polka lambe ia wālawa le sila fia ma malu o le tātou tunuu. Ia iso o se vaenga lawa tau le soi fua maloloina o tātou wawhaina ai. O le anganga la fo i pe ona ma ua mai le amtanga i le polkalame o le anto le tae au. Ia o le siliela o le tātou tunu pe sa maua se feso soani mo o tau, mo tātou. Ia e to tele e ua mai tau wina le au ngā iai o whautuanga o loo a wala atu i le tātou polkalame a mai se aia le awanoa nei o le au nanga le si fonga le lau mua ia so lua ma stofi o vai aso di tansi. Ia awalawa ia le wha amanatu i nātu i leu tau maru. O lo whenga i pēa ma tonga fitinga ia ona o le atoa o le soifua mano loina. Ia o se vaenga da ua dele ia mai o se tiu te whai fo i mo i mātou nei. Male si fonga le lau mua. Ia le wha amanatu o tu pēa. Ia e tautua nā e tausi i meo o tātou whala au o lo au mai. E le aise mea whapea e alu na whaamisi leo seisi aso. I meo whala au ia o lo tusi mai pēta i lua i le aso se whaatita inga, ia pēta i tasi. Ia e pawale mea tautua nā awane i misi. Ai a whai e misi, pe ia ona whautua ina tātou, awale popole i ai whaamisi lale nā. Ai awale whai a maha mio. Ia le ua ne ao, pe ase o si whaamisi tasi. Pe le eise mea whapepe e mo bia tātou, a mai sea
ia ngase ia ia le whaupunga o ngase tu mau. Ngase o le suka i se whaate i te inga, diabetes. Ia e mo mia le awane i misi a tātou fuala au a fisosoani tele. Ia i loutou soifua ma tātou ua ia so te itasi. Ia e bei o le tāua na ai a hoi. Ia bei na ona mātou whaamanato o te whaapena. Moni lau whionga lau wano, ona leo il tato wala au, te leo tato wala au muli fo ilea. Le lei, tālo whātu i le wala au i lungo le leina, ma lole sei fua manuia, tālo wha. Tālo wha lau whionga lau wango. Tālo wha lava, oi foi. Ia o whiola le ingoa. Kālo wha, ma lole, sei fua manuia, taleinga, yola. E ngovi a koe, e mamuri a koe le nganga o whawhakai, i ngā luenga whai fo e o loko ofisa. Tai. E au ngā kele maka ua kele i a makongi o makua e mese au ngei e le i alu se a onga. Ia, sāranga. E le go whaika o kusi e lo kusi. O le maanga i ala lau whalongolongo. Le kele o mere i e kukupu. I e ka kele o malamalama e whaika ika. Pe o le nganga i e rei whaingo fie fo ia i lo kunga runga lo whenga i le aso mo le aso. Tai. A mese le kau kua ingole o le aku ngu ia. Ia mese makungi o maku o ngu whali. Ma li lawa, ia. La ngonga fie ma le whanga i kia pa whalongolongo aku. Ia o kou, ia wao ngā o kou. Tai. Wow, ngā lawa ia loko whiwhi ngau fo i ngā luanga. I wango mako ia ngā whia ngai lawa mare oso mare. Maru ko ngo mau manga mara whaingo whanganga le i o ngia onga. Saunoanga. Ai pau wane me reo ke. Ia, sauno mai. E reo i nge ia. Ia. Ai nge o Sāmoa. O kongu nara whare mai ia. Ia. Pei o lau whase hara mo o le fia ngō laku sa mo whai aku eile. Ila kari o lo usoa o ku male nasu. Ia ka mo whai i kongu pale mengi. Mo ka kula nge e malanga aku. A misia ka kule nga soifua mai Sāmoa. Mali. Makau kua Sāmoa o a kau kere kua foi i whangua. Ka kau kua ai, ma ka kau afu ai. A ka kua ngi ko kongi whanma ia. Moi. O lau la whasili whanma whau. O le o mai ka kaionga le aku. Le aku ngua e aku ko kongi ia le me mau ki o aku iai. Wa whaila ukala o le e le lua whasu kongo la ku i Sāmoa. Aura kunga o vai fo mai a kapa mai afe o e lima se lau fiku ongo. Ia ai o i si dua aso. Ai ave fo le si keinga ho o mai. Ia vakura ia e afe ko kia lua afe. O ape e kaunga la ko vai le lei. Ia ka kure maranga ku Sāmoa. O le foi ke e la fo ku ka ko se le gi sa boe so gil malo ai le yo inga la le fai no ka ko le fai ka lu la kala mila ka vai yo fa lu inga ia kala vai ia mamangu vola nga yo ke fai ala ko fa kala vai ia ngo la kula ia Fiola ia o le vai lu peina o fisilia o e sit seni nei a ia o fixei Olá. Ia. Malo. O iwainga nga kalo vesili lo ka mafofo. O le o aku ka kala ku. Sa ka fola ka vai le la ko. Ia ni o mangi ka o ile kupe kele. Ia le fola se yo ia va pe. Ia o o ma ngi le ja pipi. Ia o le ai fola pero la ka yo lo uso nga sai kongo par mengi o fai ka fa fi kongo. E maka punga a be o benga o vile ko tai viola fa kai lava tai e loko officiale longo mai pe ya mako me kupu mako ke ma ko e foi
Piola wilia kunga ia manguia le so fa kai lava. Fa te tele wala o mai fiola manuia fo ile so lo fantu. Ia, masalo tatu wala au fai ule ono le tatu taimi. Ia ai na si vaanga lai titi lava lea mo le whaafo mai le tatu tunu upe o le whaasin mai fo i le whtalenga ia fiola. I le tulanga o le tau o tatu upe ao i tonga fitinga i Sāmoa. Ia pea on silfia a tatu sit seni lo i nei. Ia ua whainga tā ua loinga a tatu o Sāmoa tatu o tangata New Zealand. Ia ona yaila leo tu la fono fo i. Ia e pui ai le vaenga. E whape nā fo e siri atu lale tau ngata o tātou mai Sāmoa ai o mai nei e le ai se tātou whape o tātou ai o tangata Sāmoa e siri atu na tau ngata ia au nanga nei i New Zealand mō nai o tātou tangata mai Sāmoa ia pe awhai e le no wha mau pe le sitseni ia pe fui o tātou au atu mai nei ua a watu lotus folau New Zealand o tia i lotus Sāmoa ia ona tau ngata i fo i lale ia na sina meha pe na mō le sila fia ia ai mō i le lei lama o tātou fo i o fo i sa ia i taroi nei o pia ia na o whamauni ai lale e senga o le tau na alu o uma o fuala au na ave ia ona o mo miele service o soani o waruane i le whalitala vai o ia pangalea roiti lima se lau le tau o le pusa o fuala au e ia mo sheets fo nei ta i se fulu fuala au i te tonu te tau ai e le alofia te tau au na iai e peila le whaapupu o na utana o le pusa le na i nei e whaase lau fuala au iai e na o le lima tā la le tau o le mafuanga o na subsidize le malo New Zealand ia le tau o tātou fuala au tātou le au mātua ma tātou umalawe maua i mai tū mau e pei o le tūlanga nā ma le fisosoani o loo iai nei a lai o na tau ngō fie le o le teimi nei o le lima tā lai le fuala au tasi ia ai mon tū fo o le sa fola mai e leisi pāti a tū lai mai loa ia o le ave ese le fisosoani le ale malo le o maua fuai nei ia fuala au tala mai ia mo le au mātua ia malatou iai mai tū mau ia pei o se na ona sina me mo le silfia ia ai pagalea o le uma le palota o fail tatu filfilinga ia tatu sauni ia swinga ia de tele o le atu le mai steimi le o mao ia ai masala ona o le tatu teimi ana o le afa pau mai i le nei fa apoponga o le tatu fa soa mo le polkalame o le atu e fe va ilia i mo le so le ia le si polkalame e so mo iai ia ai o fa mo mau lunga lama ia tālu si o maua se fisosoani, ia mo se o kā fōi o le nei o nanga, ia wā, ia le mamaru o lau whaafonga malo tātu tunu e le ngāta i Wellington nei, ia a o isi ta whaifio le kelope, ma isi tu o New Zealand nei, o lo tā poi mai ai lo tō malu, ia ai mātu whapeatu whaaftei ana mo le fisosoani mai le tātu ngā luenga, ia ai whaasoi fōia mo le nei teimi. Tai lau fiong lau wano, vivi inga lea tua, a matalia toa i pena mai porkala men mo lio leava. Vi inga lea tua mai le Assembly of God, i ka le si Assembly of God, EP Tony, malvi inga lea tua Yesu, wana o ia leala.
Matuai ilunga Ile tama olo o paatali mai o ia Ilana whanau oe Natalia o ia Uana o Yesu leala Uana o Yesu leala Uana o Yesu leala Tato te sauai ilunga leala upumoni ma leo Mana feel mai ile tama olona satauro Ua ola ai ita Awhai ua noa, loa tia oe ele anga sala. Lo usoe, sau ua na oe sulava. Na te tatalaina, o noa no tanga. Ma whaasa o loto oe mai le amo sala a fai ua noa noa tia oe ele anga sala lo usoe sau ua na oe sulava na te tatalaina o noa no tanga ma fasa o loto oe mai le amo o le anga sala Wana o Yesu le ala Wana o Yesu le ala Wana o Yesu le ala Tato te sauai ilunga le ala upumoni ma leo Tama olona satauro ua ola ai ita ua na o Yesu le ala ua na o Yesu le ala ua na o Yesu le ala tato te sauai ilunga le ala Tama olona satauro ua ola ai ita ua olona satauro Toi whaatalo whantu le tātu tiru ule nei teimi o le tāo le ua tātonu li tūlai sifuru maratasi le poloklame o le moli o le anga le poloklame whale nganga nei tāo whawelongo atu le tātu tusi o le luka lo matang pe fitu foi patolu ono se whaapau mai le foi upu muli muli luka lo matang pe fitu foi patolu ono whaapau foi upu muli muli ia wavelongo tuai wa fois faso nei tāo ia ai tā pena mai le tātu poloklame o le sunga le whaawhengainga pastor Sione Leasi o le whaawhengainga o le Ecclesia Assemblies of God i Johnsonville i o le hangafa mo le poloklame nei tāo whamunu tele le tua. Oh
te fifia le nei tai au fou o te o falofa ma fatalo fatu i le pa ia ma le mamalu tele o sio tātou watunu. I le nei tai au manuia ua ala fai mai fo i whanunga le lei le lofa ma le anga le lei o le tātou matai sili o le langi. Fatalofa atu i tupu mai e o le tātou watunu i ona tūlanga whaalupe lupeina mai se fo i le tāpua inga malua nei ta mamti nā mātua e tono maota malawa i le nei aso. Fatalofa atu fo i lau whaingaruenga pa ia le atua i au tau whaiwalo filima i le aso ma le aso ia vi ia le alofa o le ali i whamalon ngā lue. Ngata fo lea ia fatalofa atu fo i nisio maua mai tātou por kalame le nei o le mori o le ava i whafo atu o Wellington e nei ia mai se lava so o se i tū o le turu inga o le nei lano langi o lo utou so i fua mi tātou wolai. Fatalofa atu i le suafa manu malo Yesu ke visolo tātou o lii ma lo tātou whaola e le whangaloina fo i le fatalofa ina i tātou paanga masani i o e fo i o lo o fia lava e whasoa mai tātou por kalame i le aso lulu ma le aso lulu o le mori o le ava i a fatalofa atu i le anganga whaaloalo ma le anganga whaafitai i le alofa o le tātou atua whaamaloso i fua manuia ia ai alo maia o le tātou por kalame masani fo le nei i aso lulu taitasi ia mai le sumartasi sumarelua o le tātou por kalame o le mori o le ava tātou sauni fo i tātou te fitufai ma whaasoa e ala ia fionga le lei o le tātou atua ia e ala mai ana tuspa ia e lu i tawina i tātou ma wai fo i nei whaadu manga le lei a wata e au ma le tapena ina o tātou o langa whaale anganga mo le tātou sāvalinga e pei ona iai le nei vai tau o le soifuanga la tātou tāro. Lo mātou tamai o i le langi whaaftai tele i lo wa lofa i le nei tai au ala whai mai lo wa tunuu tāpena inai mātou i tiu te i whiau mga ruenga o le nei aso tama mātou momoli tele le whaaftai lau wa fio whaaftai lau whaamalo longa i le ngata i le tino i le mawhau sili o mātou wa nganga tama mātou te vi ia pea oelo mātou wa tua i lo wa lofa la vea i lo wa tunuu mātou wala whai mai o wābenga mamana malo matautia malo sili esi awai le istasi na te whaita wina lo na tai ao peitai o le ata whaalia leo lo wa lofa la vea i mo i mātou i aso uma lava o lo mātou nei ola whaaftai whaamalo fo i pea i ate oelo vi inga whaaftai tele i lau whaoratanga tama wa mātou sapi ai ma mātou maua ai le li ia o manuia e ala lava ia Yesu ke bisolo mātou whaola anga le mai le nei aso tama i le po se lilo mātou wawa iatu ia ua fionga pa ia, ina ia mātou maua se whaasoa le lei ma fitu wha i manatu malangona le lei. Ina ia tapena ina i pea malu i tawina ilo mātou wola wha le nganga mo tai ao. Mātou tu ina atu le li ia i lau wha unga le poto fo i male ata mai. E te au maia mo i mātou o lau whanau. Wha mnuia Sāmoa atoa, tono maota malawa e mai se fo i o so se mea i lunga o whale whainga wenga lungo le ala, mātou te talo tama i o atu lo manuia i le nei tai au. Whaamnuia fo i le atua, i le tapena ina o la mātou mta upu le nei tai au, whaasoa i manatu le lei, ia anga le lei mai oelo mātou watua. A mata ina i lau fio whai uina oelo mātou watua. Tuma watu i ati oelo vi inga o no Yesu. Amen. O le tātou tusi whaitau i le tai ao le nei ia manatu fo i tātou te whaasoa iai ma wai fo i nei mawhauwhanga o le tātou whaasoa le nei tai ao. Mo mai le tusi a le rungaria luka i lona mta upe fitu ia manaia le tātou o anga i le whai upe tori suma le ono e whapa mai le whai upe lima sifuru. Au manatu wha le nei tai ao i nei mata upe whaingo fie nei. E au ngā fo i tātou te whetuwha iai ma mai fo i so tau whina ngalo. Ia mawatu e fo isa vai ngolo to o na nei tai ao i le tūlanga ua o lea iai lo tātou vai tau e mana i o le tātou o pe i le taimi le nei ua tātou iai o le ase
se tali mai o le tusi pa ia i lo tātou fo i taimi, ma le tūlanga i pei ona tātou mori mawina fo i le tele o whainga tā, ma whita ua fisoa i nai laulangi, mai se fo i lo tātou si o manga, o mana tuaile o mai se mta upu siri atu o na whainga o fie, mta upu masani o tātou tala noina, ia malaunga ina pēa o whainga ruenga pa ia le atua, ia tātou te whaasoa ia i le nei tai au. O te manatu e le whaitawina le tusi o na o le tātou taimi. A o le tala le nei, o le tala e whaatitau i le whawhine fo i le angasala, le pēta ua o le whine mulua, ia po le whawhine whaitaanga, le ana ia whaawina a ao Yesu i le sua umanongi, ia maso loilo nana ulu, ia te lau si la fia umai tātou le tala le nei. O le whawhine le nei e le toi pofo i se lilo ia tā ua whapea o ia o Maria, o ia foi o le tua whine o la salo. O le wawai atu le tala le nei o lo ia se fe au e tauona to e whawhangu ina i tātou. Ma au mai e se whaamalo si au mo i tātou i le mele tupu i le taimi le nei. A o le a se fofo mo tātou i le taimi le nei. A o le a fo i se tali atu o tātou o le au keruisiano i le taimi le nei. Ai mai tawina i le tala le nei e le o mafuli fo i le au keruisiano po e whatuatua me ua talitonu ia Yesu kerisolo tātou o li i whaola mana o onga. Ai pei o le mele mafuli e le tala o tangata le kerusiano ma tangata angasala. O le ase fofo, o le ase tali atu ia i latou. Ina ia tuula angasala, ia e whaile mi o tonu o le atua. O le e iei le tangata nae ta ua o le tangata ingo ia Simona. O lo moli mawina tusia luka o le tangata lea o Simona o le Farisaio. A lo moli mawina e mataio ma luka a ma reko. O Simona o le pela, lo na winga la. E le ngata o ia o le Farisaio. A o ia foi o le tangata le pela. No inga e maua le mai le o le pela. Sa ia wala ulia ina Yesu la te whai ainga pe whai tau mawhitanga. A tangata o a whaapuina whapea o ia o le Petania, rona winga la e nu whaatasia ma le tina lea na sau e whaau a ao Yesu ma so loilo na laulu. O le tatu tilo i le tala le nei a tonu e eise fesili e whaatula i mai mo tātou. Wa tasia se fesili o te mana o e whaatula i mai. O te manatu fo i lea e tala malia ngai tuar tātou whasoa. O le fesile whapeo le asa mea e tutusai le whawhine ma le Farisai o le neipo o le tangata nei no ia Simona le pela. Le asa mea e tutusai le whawhine. A wa tala tuspa ia na wala aulia e Simona le Farisai o Yesu la te whai ainga. Nāru leo Yesu ia matali le mana onga o Farisai o le nei peitai. Ma ua il tala ma mori mawina ma lama iai tātou na ulu fale le whawhine ia ma whaatino lana ngā ruenga i a ao Yesu ma le mulu muruina o ao Yesu i ona loi mata ma so loilo na la ulu. Au tātou maua il tala na ti ngā ilo loto o Simona ia mai tātou te maitawina ia a whaifo i a ti ngā ia sala fo i le ti ngā. Ona le tuaia ma le anga i tono i utaia po Israel. Ele so ona ufale tanga sala i se fale o se Farisaio. Awa ta ualon mene o Farisaio au whailotu. Ia o tangata fo i ave i eiri whaaloaloa a ia fo i tu i sae o le tātou lau langi o lo iai peitai. Ona o le avanoa ua maua i le tina. Ia maalua i loa i whaatino lana ngā ruenga. Tātou tilo i le tangata le sau mai fafo, ma le tangata le to tonu o le fale, po le ase fe au e momoli mai mo tātou. A o le afo i se tātou waba i atu i le tali atu o Yesu e le ngata o le fafine ua sau mai fafo, a ua whapea fo i a Simona le Farisaio o lo o iai tonu o le fale. Tātou tilo i tā penanga, o le te wina o le fale, o le ta penaina o le tau mafitanga,
O mea lava pe ona masani e tātou mantua, o tātou Sāmoa ni tangata tali malo tele. A tali lo tātou malo, a maise o tangata whaalolongia whaapea, tangata maurulunga, e pe ua ave i aile whaaloalo. E lea ia se mea toi masepu, lona winga, o mea lava, au ane i toi ngā se mea pe whaale tonu se mea. Ia le lei tā pena mea to tonu o le whale, e o lava i le tau maftanga. E ta tau lava o na mana ia le tau maftanga, ia ma whaalo alonga e te tau o na whaia. Ai peitai, ia ua le o lea fina ngalo o le wharasaio e tu saimalo na mana onga. Ia ai o le fesili ua tu inatu. O le ase mea tātou tilo e tu sai le tinale nei. Ma le wharasaio lea. Ia tātou te loa ese ona e pe e manatu ia tātou ona o le whawhine e maua la loalo na tūlanga. Ai tātou te waaianga i le wharasaio o le tangata o le whaatumutumunga lea. Ia o le sila mana waaia tangata yuta i ave fo i latu whaaloalo. Ona o ia o le tangata whailotu. Ia po ia fo i o le ia po le ngā nuenga wha sa le vi o ia whaia. La tau te lawina le Torah ia po le tusia tu la fono. Ia mawhaana mana lama i tangata Iutaia po tangata Israelu. A tātou sili na tu inatu le ne yaso tātou te whaasoa i ai. E mai le tatalanga o le tusi le nei se ia o ilona whai wina. O le tele i o le oa lo a mai ai. Pe ono whai atu. O le tala le nei e tāua molo tātou taimi. Tātou tilo i nei mea ua te tupu maria i mai i lo tātou si o manga o lo i ai. Ia ua tele fo i tusinga, tele tala, ia tele upu, ua tele manatu, tele mawhauwhaunga, ua aluanga i taua ma mea ua alia i mai. Ia ina nei o tātou ma fuli i tūlanga ia, ma whai whai unga tangata, malona ta mai, ia malona fo i poto i whaatau i mea ua tupu mai. Ai o le au mainga o le tala le nei, ma le mata upu le nei. E au ngā mo tātou wa ia, o le ase tātou mea e tauna whai, ma tāpena ina i tātou o le whanau o le atua. Au awha mai li e sui le ngari aruka lon tāu polusu matas. Ma iau tau whaalongo i taua, ma tala o taua, ma faualenga. Pa watala Yesu mai Yesu aua le atua tu vale o tau loto. Pa wana tala Yesu lona winga, o tātou i o tangata whaatua tua, ma tangata talitonu, ma tātou o e ua talia le whaalatanga Yesu ke viso. E la ise mea tātou te atua tu vale ai. Wa umauna ta pena Yesu le ala fua, ma le ta iala. Tātou te sa vali o le atala na po le winga le na o le tala lea. Ne i o tātou ma fuli nisi mea, ai ngalo i me tau na ave i o tātou wha mua. Le mea la le tala noa mai tātou mta upu lea. Le la tātou o ia sa ili po le ase fufo, a o le afo i se tali mai. O lo tātou wali i o Isu ke riso man mta upu le ne mo tātou. Taina sa tātou pese, ai la tu ina tu i le mamalu o tātou atunu ia, au mai isau whaasoa, ia ma so manatu e ala i le tātou mata upu le nei tai au. Olo alofa, olo alofa, olo alofa, isili lava le. Olo alofa, olo alofa, olo alofa, isili lava le.
te pepese Pia le sili ese Ilona mamalu Ufa atubu inai oamu Awa e paia Le tua e o le manuia O e le tupu sili E ao ina ia ia Alleluia Alleluia O lo sua faia tau tau pea Malo faia ele fatu saina Ya, fatalo fatu tato a to to o wai lunga tato leina. Ya, malo se fo man wi le tai au. Se famala lo se fa mo la pe nga lai ba ku la ke punga. Ya, masalo. Masalo le le kamta upunga ka video. Pia le sili ese Ilona mamalu Ufa atubu inai oamu Awa e paia Le tua e o le manuia O ele tupu si E ao ina ia ia Oh, alleluia Alleluia O lo sua faia tau tau pea Malo faia ele fatu saina O e ole atua ia fane eina Ya, fatalo fatu nei tai au fo ta man Sai wi. fo manuia la sunga fo fengainga. Ya, malo Talo se fa fo. talo falava malo sai fo la levi ia le li. Ia fia faia te foi se fa soa. Ai pele te ma wa to ta se pelo fesili la sunga fa mole lava. O le tato fisili po le ase sila tato al tato au fafonga mane. Ile tu o le tina mane fasayo. Ia. Ole ase me te saile nei fa fine ma Simona le wai. O Simona le ona pe o ia le ona le fale o ia le sa tali malo le pole ia Yesu. Ah. Ia vi ia le fa tai mo la fiong pa ia le tua. Vi va tu se fa so. Ia ale tu sa o ia o le farisaio. Ata to va ai i evangelia nei e fa le li fa ola e tu sia mo le li fa ola. O tangata nei e se fai fa mi o tonu. O tangata la tau te pe fo ona tau lau mai ma tala mai lau sunga. O tangata e fai tau ina le tu la fo no po le tora la tau te ilo tu sia ni mamose. Ia ele o sava vali ma o la tau sia ma le ami o tonu nei mau tu la fo no umama mea na tu sia mai ele atua. Ia tau lol farisaia ia o tangata fa afia mi o tonu o la tau anei sa la tau su ea se mea e molia e ma fasiotia Yesu e anga sala a tatu tau o tanga sala pe o le sina mea ia o le si mea o le pela
tātou te loa uma o le tangata le pela lo se tangata e mai whaapea. E ta ua tangata iu taia o tangata ngasala. E te mai lo se mai whaapea ia. E tauta i talang o tangata ngasala. E sāna o ta iai te tono se whaalapa te tonga o tangata. Whai mai e tuli tuapa. O e ta ua le ngasala. Pe o inale au mai ia te au le tali o le fesili. E te tusa le ia ia Simona. Ia malfafine i mea ia. E tau whaianga sala uma. Ia o tātou i lofo ia o umana whai mai le upola apostolo Paulo wanga sala tangata uma. Tātou tangata sala. E peitai. Whapeitai le nei tusi watoe au mai e lau sunga le nei tae au. Ia pole ase mea tā pena ina i tātou. E se fe auta uolo au mai le nei tusi. Vi ia le ali. O le se talai le ali whaola. E ua whai e lana whata oto iai. O tangata e to lua sa no tupe. I le tangata e to tasi. E whai mai o le siwa no te nare lima se lau o le si e lima ngafulu. O le ala ua fesili e le ali whaola. Ia ua le ni la tupe to e a le ua fesili. O ai la sola ua tele o na alofa i le tangata na wha maanga loina. O le whata oto Yesu ia te ia. Ma tātou o tangata ngasala ia po le fo i whai a Simona. Ma le whawhine wa le baba ai le au so. Ia o tau whai tilo o whi e unai. Ia ma whapea ana i loa, ana se perofeta Yesu, na te ilo, tangatanga, o le whawhine ana sala le nei. Wa ia whatanga ina, e solo i vai o le li whaola, ma whaia nei ngaluanga uma, solo i lo na uu, ta tae le sua umanongi, ia whai mai utaia, ana ave whaatau o mai mau e nitu pestele ave tangata mativa, e fōlinga e whai ngofie, ma mana ia i lau whaalongo se tonu le lei lau whaalongo, a to tono le nā tala e whai mai ia, a tātou te ilo uma o iuta na whialua i male e te tupe. Tangata ngā oi, tangata e pepelo i mea tau tupe. Ia a le whai mai Yesu, a o ai la, se itali mai a Simona, o ai o la ua ia san no tupe i le tangata le na wha manga loina i la ua. O yo la ua sili lo nā lofa. Ia le o tātou whai tau iei, whai mai Simona, ai lava o le na tele lana ai tāla. O tātou e tele tātou ai tāla. O le wa tusi umalima i si fine. Fine anga sala, fine e ola i o langa leanga, whaataulo na tino e inosia. So se mea e whialua i si fine tau whai tusima, whaasi usi umata iai. Ia o winga o le tino lo tato iai piona e saunoa. Po le a se winga o le nei tala, mo i tato le nei mai taino lo tato wola ai. Whaasi umata lava se tangata, e whaasi no sino lima. E peitai, whetalai manino a Yesu, o le tele la nanga sala, o ia le tele lo na alofa ia te ia. Ai sea, le watau tala Yesu ilo na tino atua, malana misiona na sawai, whai mai wa wha manga lo fua ina i tātou ilo na toto. Te lo le si mea le te tau na tātou tala i tangata. Mise na i tangata lo nofo sala i tono whal pui pui. Mai e lo no nofo, ma o lato manatu, wa le to iaisa wa o ngā, wa o wanga sala. Wa le toi fia tangata ia tangata wa hopeless. Au le au le wa mai mo au ia le nei tai au. Te wha maangalo iai tangata lea. E peo na wha maangalo ina mai o au le tangata. Tau iai le tangata lea. Tasi alo wha moenga. Wha tua ia Yesu na ia whaia le tongi ola i lunga le sātaru. Wa tatou maangalo ai. Wa uma wa le aisa umea toi whaia. Ai pau lava leo le mea. Na o lo whapea ne lava i lo ngutu ma lo uloto. Tari tonu ia i tau tino lo ngutu, tari tonu lo uloto. Yesu o tangata sala. Whawhetai na e maliu moa. Whawhetai lo utoto o maangalo ai. Whamole mole a fio mai lo uloto te avea nei o e maali ima whaola ia te au. Whaia se mea fo, se loto fo ma se loto mau to tonu ia te au. Te lo oi. E whaafofonga lava le atua. O le mea le whai mai Yesu. O so se no ua laulangi le tau ia mātai o le tala lava le nei mo le maua i mātai o. Se no ua laulangi e tala ia i le nei tala le lei. Le tala le lei le o tātou sapi ai o le maliu o Yesu. Ua maangalo ai i tātou tangatanga sala. Whai mai so se mea e ta ua i le mea le lei ua whai le nei fine. A le ua wala au ia Yesu whai upu muli muli. Tina, ua e ola i lo whatua tua. Ina alu ia oe male manu ia. Upu al tangata alofa. Tangata na wha amanga lo fua ina mai au ma oe le tangata ngasala. Ale wa manuia le whawhine. Ai sea, wha mawa lalo. Le ngā luenga na ia whaia. Wha mawa lalo.
ola au na ma loi mata wa vatu ye loi mata le fi au ya Yesu o sala moya wanga sala Yesu fa mangalo mai au le me pito lunga o tato tino tato laulu e wa vifo lalo o tangata u fa ma lalo I lalo na vatuli vai o le ase mea sa pele ya te le fanu manongi le wa tatai wa vatu o lo na loto atoa pe fa pese fe auta wa mai te tato la se mea ta u e toni ate oi se ave mole ali aia o le atua le tato te au nei o le atua te le na te fa te le ina na te fa popo ina na te au mai mea sili mo I tato pe ona fai mai akopo o melele umai fo ina mai akopo mo fai pusufit e fo ina mai ate tato ato me alofa wa ato tona le se alui fo mai lunga ni tama malam lama ele o ya te se me fa le ato po se nina sina liwi titi tato tonu fa ato tua yai o se au le fa so la sunga le nei tai au fa se tai mo lo wa no fa manuia le atua fa u atu le atua mtu maula na fa unga lan fa malolonga le tino si le nganga lo to ma fa la sunga ya nei se fo yo to maftanga mo le tala ina mai ma le tala ina mai o le fiong pa ia le atua matou te ola I lava ia ma fa tua ma po mai mo matou manuia e kale sionga lue ai le ofisa fa salau ele atali ia mari ia me se fo ia o le fa fonga nei tai au o wola sua fo Yesu amen ya mano sa no fa stai fo fa so mai tato tau pu nei tai au ia le wa mai tali le China ia e tu sa ona o le China ia po le finele na sa mai fa fo ia o le finanga sala simona ia fa pena fo ia le o le si tu tau tatu te va ia I pole ale winga o le vala udia le na fai o tatu a fai vala udia I lo na winga e lo na mafuanga e pe o tatu va ia simona e talitonu ia Yesu o Yesu na te mafai o na fai va venga fa manolo I mai ai le talitonu o Yesu na te fa mangalo ina nga sala pe o le si tu na tatu te tilo wale na ngana po le ale wingola na vala audia le sa fai pe ise mafu anga na la yo na ia vala audia ina Yesu e la te fai ai ngai le aso lo no winga pe ise me la tu atu o le vala audia le ai ta ua le fesili na vatu o le ase mea e tu sai simona le farisaio ma le fafine le na sa ta ua lu kol fine le ai o le fafine anga sala fa mai wa au mai le fangu ala pasa ua tumu le sua umanongi a lo ta ua le maua matai o le fafine na o le fafine o lo ta ua le ta upo ile ngoa fesa wai wa au mai le fangu ala pasa ua iai le sua umanongi tautele a le maua mareko o le fafine wa au mai le fangu ala pasa ua iai le unato tautele ona winga lai se ala to fa upunga ia ai pelo aunga tutusa uma I le tinali nei ma le suau ona winga ata u suau ele o se suau tangofi fa stamu tatelo suau le pe fo yona moli mawina tala per tato abno mo tato fa soa ia amanatu ia pe to sfulu loi sumalua ia ona tau filo le tato le na e tam fa tu se fa soa lo to ona I le nei tai au e fa tau tato mataupu. Awa o
Au taria pese tato wala au o le situ ta ua le e fia so soani tu ai o le mantua pe no fai lo atu i le valauria na fai e Simona ia Yesu po le ase tato tilo po le ase se ta ua o le valauria le ase mea lilo sai le loto Simona i le valauria lea. Tato tilo fo i le sai do le tinana tau. E pe iolo iei fo i se polale mafu anga wala i ona wha ngai le fine i ona loi mata malona laulu e whaatino ila na nganwenga a wad whaatinonga lea o le nganwenga wha mulu ia e toi wha o tue se langona pe a umar fina ngalo le wala umai ia whaatalo whaatu ia whaatalo whaatu le nganga whaalo leo leo sunga whawhia ngainga tato pokalan mata o fie nei tai au fovi ele li tatalo fat foi le tu le foi ma wa ia va noi pa ni manasu fata va men langona fa pe for fa fonga nai tu le tunu ia fa familia tu le sunga la ma ko ma me le o masu tu le video fa stai la va ia mari pa fa yo mari po ai nai tu le foi tali ai na mai vala au stai la ia la e usa no lo sunga le fili la se me tu sai le fine ma Simona okay ma io fole stali le ana stali le uso mo e tu sai la o la o sanga sala a lo foi la ngona il mea o la uma o lo ia yo la mana onga o te lo ana lan vala o le Simona ia le ali faula ona e lai e mo ele o tawina mai pe ona e sau noa au tatson lai e mana onga lai e tia pa pena fole sinale na ena sau man fang asap alpasa o lai e mana onga ilo na loso ale o tau mai tusi le o e sau noa fo el tai au nei o tanga sala fai mai ai esel masango fiole ngal wenga na fai el tina amen tau mai fo ai masa utina Aleluia. Se o nga matango fie mato tina. Ia mato mawala lo mawlalo. Ia mato mawala malu. Awa fai mai fortu se fata oto e longo fiesta male le longo sa fa inga mtai no. La isitina le le tu atu. La mai ia me matango fie. Awa mato tina pe ta ortu spa ia man anga no fa Sāmoa. O e mato o le pai male aus. Alfa te tenga lelem sa mtina. Sawa fai mai Yesu ia Simona na wo mona saunia. Sauno. Na o sautele mai sa pa fai mulu wa yona au. Ale o sawartina. Fai mena sawartina matu itangi. Tangi lo na winga. Ele itangi fo ele fa petulo. Matu itangi lo tulotu. O tu ai lo wi fo na lo mata lo na lo fai tono lo na loto. Fa so ia au fa ola. Alenta ua fortu spaia le tango lona ofu tu lo le upo malangana ele tango solo vai alen au mai alona la wa lona la ulu o lona la ulu e tau tu ai le ali faola ma i tau tanga tolo ola ma soi fuela langne au mai alona la ulu e solo ai au le ali faola me uma na fai tinavi ia le atua alenta uma le ali faola ya Simona o leo wa eva ai le foi so fai fata otto amen aleluia o le ala mena tupul mele fai mai ai anga tai titi le lo fai a Yesu la titi foi lan fa mangal ale fai mai Yesu il fine aleluia oi ele feta la Yesu fa pe aleluia o fa mangalo ina lawang sala ele tasi numera lan fai nu feta la ele faul ai fai sala mai Aluia o e male manuia ua faa mangaloina au wangsala. Amen. O ka se matango fie tau ia le alofa la usila fie le atua Yesu Keriso wa ave atu uma ilona lotu atua lona mafau le ufufi lona laua le laulo tina o lo ia lona mafau lona tino le to ulo ia loi mata le ava atu uma la lona alofa e fa tino ia na ngaluenga ia na fai Faasina uma yana ngaluenga yana fai. Aisea le angalu sina. O le sina le au te fai atu
ai lo sunga fa fengai fa fetai ai le atua lo sunga fa fengai o e to fa manatu ia ma to tina lo ma to tofi tono e kalesia a inga o nu o le atu ia ma to faia me tu lo wa ma le loto maulalo a toa ma le alofa fa amaoni le tio foi a fetala ile li fa pe ona lo fa mai le atua ile la lolang wa ia au mai elo na tali e to tas amen alona tali ile o fa sino ia tinale lo na lofa to ia be ia le atua be ia tele la to tala ile sunga fa fenga la pe o manasu uma ia pe wala be o manatu no mo tele to ia tele ia ana ro mai na la vole mele o tu ia lo manatu a toma simona a toma le finele o i ma so watina a ola fia tina i te tono se ngā luenga fsie la so ile loto e sasi le alofa mal famaon e fai el ngā luenga le tua e tupu maola la umaua lea e tupu maola a ese lo loto tina e fiu ta maa ngā luenga tina ngā luenga e lungo e tofi tono le kalesia e ese lo fe vai vai tina e le mau se sasi tono le kalesia a la ua lea mau tu sai ta tina fusia le loto e tasi fe alfani ma le fia supu maola mtato ia va venga le tua tu tono ngal venga le tua lo tato ngal le ai le we fetala le we sa no foi le vai tau tau sanga o tato ia talo fai bi ia le tua a tato le pe originalia a tato le pe originalia la fa mangolo ina uma tato sa sorry kako ke le mau le ola fa tato wo male anga malu le loto maulalo male lofa na la fai mai fo spaia elena o le upu malangutu amen le fa pe mai o tato fa la ina no aungi kako wa maina le upu lo sunga fa aungi tato wa maina le upu fa pe mai o tato fa la ina na tato mau le ola fa no e mala ngalu nga fai awon e fa pe wa fa laina nga e alfu ile up fa laina le ai nga lue fa atu mal fa ma alo fa ile ma liu fa la va o lungo sa tau na ma liu mai o ile la nga fio mai o ile la a fio mai o ile la lo nei fa mai na sawa o le supo o le ali o li sa mal fa va o le ali o file mu a fa mai na sawa tu sa mal polonga ona o le na ia sa ma o le o le fa va le langa le au mai le li faula so i fu mai fa le povi au mai a me uma ana o sei si alo tu ele tailo fa manuia le to le songa nei tai mele tai au ia fa unga le ngang pa ia nato malango fa manuia le to le songa fa le tua le pa ia la silasio le kalesia alo fa te le atu mo la to fa manuia le to tatu le tio familia le tua e pulenga uma e o tiu te nei tai familia le tua o tu popoina le tua o la tu langona mama natu a warta tu ina le tunu ma le fa fonga so se me o yo o ye le nei por kalame nei ale a nei tai au folia lo folia tua o lo angana mo le atu nei tai me le tai au ai lo fa te le atu fa tai tele le lo tu le foi mo lo wa no familia le tua nei vaias ona sa fa pele su keriso tala ile nganga fa maulalo ai vi ia pe o ia fa va fa tai tele lava fa so fa ia so fo fa tai tina fa so mai fa so fo ia alo fa fo ile nai tu o lo ma wa mai ai o lo e vili mai ai ia fa tai le tu ana ma fo ile manuia ile nai tu o lo fa tele atu fa tai mo fa so ile nei tai au tatu por kalame o le tatu taimi le o toi tele o manatu fo i toi tu atu sia no le tasi a le ia o tamfai tu lo se so soani mo le tatu por kalame o le pe o tangata utu i tolu tatu te va i o le fofine o Yesu ma Simona Forsaio e ia ile mana onga lilo laile lotor china na laino lufali e fo ile mana onga lilo tatu tilo iai lai le loto Simona ele umfaiona failoina ai tatu te tonu na fuaiona ia vala aulia ia keriso pe ila tatu te tilon tau faso mai nei tina pe ia tasile au ngala ngalenga si tia Yesu tangata na ia te naru ia limas furu
Martangata na iai te nari e 5 selau, lona winga peise ia whaatatau le whawhine ma Simona. Na la no mai le tangata po o le tauia o le matai, po o le ona le wharitupe. Pei tai o le mwhauna la tongia uma, ona wha ngalo le pule o le wharitupe i la ua uma toalua. Le lan fisiria Iesu ai tali Simona. O ia tele lona lo for tangata ona ne wharitupe. Pei o le atalan na e whaatai le whawhine ma Simona. Ona tātou te iloa. E po le atma fu anga walai ona whaongai le tina ia lea le lona la ulu mo na loi mata e whaile na nganu. O le nganu nganea, e whaongai ai le ia soloi ma le pesini vai. O le ato le mulumulunga. Po le whaamamaina. Ia ua saule tina, ia ua whaongalo na la ulu e soloi ai ia au i keriso, ia maona loi mata. E tātou te tilo fo ilai le saito o Simona la tau e whapena. Whawhitai o le ua ma ua mai saunoanga nei tina nei. O le mele tutu saia a Simona ma fo inei ma le whawhine le nei. O ila ua umo o tanga sala. Tātou umalavo o tanga sala. Tātou tanga sala umalavo. E tātou te whawhitai le toto malmaliwa Yesu Keriso. Ua tātou ma ngalo ai. O le fofofo ila le lema na o Yesu e mamoli atu i le tinale nei ma Simona. A tātou tilo i le saido le whawhine. Au fisosoni atu le pito lea. O le ase fe au le mamoli mai i le saile o le whawhine. Le ase fe au le mamoli mai le saido o e foinei o Simona. A le ase tali mai i Yesu mo la ua. Pe ona si tia Yesu le whata oto lea. O le fe au le au mai i whawhine lea, o le awanoa ua maua. O le awanoa ua maua, a wa ilo le fine a whapeto e fōi e tapena mai le ia soloi ma le pesini vai. A tonu e sau o le a Iesu ma le whale. Ua le maua mai Iesu, o le ana ia whai eisa ngā yo inga vave lava. A o le si me sile yo na mtautia wae, a tonu foi peno fatu a fai ita Simona o sala le ita la ngai le yesa fata nanga na ave il fine ulu ma te tonu ai pe tai u a fata ia Simona wa tu ma le fine tu ao Yesu ia matangi ma faila na ngaruanga lea alona winga ile tanto fa la lave se si te mi ola Italia na malo pe tai o le ava noa wa mau el tinale nei mau fale lo ma fatino lo o Yesu ia ai le pesini vai ona loi mata a suia le ia soloi i lona la wao na umaleo na ia fau le ao Yesu le sua umanongi le o le sailanga o le finene o le saido Simona o ia fo i o le tanga sala pe o le fine pe no fa ia to Simona e talitonu ia Yesu o fai va venga e fa malo loi mai ai le talitonu ia Yesu na te fa ma ngalo ina nga sala awa a tonu olona manatu lilo le na ia wala awia Yesu. Na ia manatu ai o ana tape nanga ma mea le lei wa ia whaia mo ke biso. I le aso lea. A tonu o le tali atu lea. E malo loa ilona le pela. A mantua le maua Paulo e le kalesi e fe. So ele o ngaluenga ina ne imita se tasi. Ele o ngaluenga. O te le whale au ngā ina tātou ngā luenga le lei e whai tonu a inga mai ka le sia i le atua. Whafofonga le atua i mea uma. Ma o tātou ngā luenga fo e munu. A iei le mea mua atu e ta tau ona e whaia. O lea, a le tali mai tu spaia. O le loer tanga sala ona sala mō. Ma wha maulalo. Mai le o tātou ngā luenga la ina ne imanatu Simona. A tonu o ana ngā luenga mana tape nanga mala na tali ngā malo le ua whai. A tonu e whape atua ia Yesu ia tia Simona whaafitai whaalo alu. Whaafitai lo alofa. Ai wa e malo lolo ma i le pela le ai. O le whaanonoanga la nao le tala. Ua sau le tangata mai whafo. Ave manuia sa tau na maua Simona. Langa o ia lea na tali malo. Al whalewe lave. Wale maua Simona whaamanuianga e tolu mea na ave Yesu i le whawhine. Mua whama Yesu wa whaamangalo ina uanga sala. Your faith has saved you. Lua wa e ola i lo whaatuatua. Tolu ina alu ia oe male manuia.
tolu a mea tu a ma mea mano losi na ave Yesu fafine. Alfa sili na yese mena ave ya Simona le ai. Langa ele o le tali le manga lo ye tatou wang sala. O tatou mea le ye fai. O mea ia e muli mai. A o le mea mana o a Yesu o le iloa tangata fa maulalo na loto ma fa mangalo. Ia nanga sala. Tatou umala tangata sala. A ia iloa tangata. O le ale la sanga i taun tatou fai. O le fe auto e fa manatu na mo tatou. Fa mai le tala a Yesu ia Simona. Ina ua ti ngale loto Simona fa maila na tala ana se pero feta tangata le na uvala unia. Se manu wana i loa le fa fina le ne. O le punga fa ma fa mai na le i loa. A fa mai na ua fa liu Yesu fa fina fa yatu ia Simona. Simona. Wa e i loa le fa fina ne. Fa fa suma fa. Wa e i loa le fa fina le ne. O le punga fa ma fa mai na Yesu ia Simona le upu i loa. Langa le tala lea Yesu ia Nikotemo. A fai ele whana fo wina le tangata, ele mawhai ona i loa atua ia le ma loa le atua. Upulana Yesu wha maisi mona, wa e i loa le whawhine le nei. O le i loa le i loa Yesu mona le whawhine, o le whawhine le anga, o le whawhine anga sala, o whawhine tuai. A o le i loa ye Yesu le whawhine, o lona whawhine, o le whawhine ua wha fo wina, o le whawhine ua wha mangaloina. O le whawhine ua toi whanau fo wina. O le ese sengala na o le vaaya tangata, ma le vaaya Yesu ia tātou. O le alavar tātou wanga salama tātou whaia o mea le anga tu lou, o le lalo langi le nei. E ese le sila tangata, ese fo le sila Yesu ia tātou. Te le tangata ufal pui ma, tangata sa whaia le anga salama le anga watutu mai le ngā luenga le atua. Ma bea ila to missionary mfai evangelia mfai au. Aisha langor sila le na le atua. Mea fo ila na ai sila atu ila ufa nau po nisio lo wainga yo tua ngane ma uso o ola se o langa fa pea. Awa tatou te tu la fo ina o le tiute ma le matafa yoi le atatou. O tatou talo i le atua ina ia faonga ina le soifua ma le ola o tatou tangata. Tatou uma o tangata sala. Ai whaafitai le toto Yesu ke viso, ua mawhai ai o na whaasa o loto ina i tātou. Whamai Yesu, ua whaamangalo ina wanga sala, ua e ola ilo whaatua ina alu ia o e male manuia. Mana ia i whaau nei tai au whaafitai atu nei tina ana whaasoa mai. Tutusa le o lua tali tai au le nei. Vi ia le lofa o le atua. Whaafitai fo i le atua i lona manatu mai i ate i tātou. E ui ola nasi e singa i whale o Simona e talofa. Wa misia e Simona o le ona le whale, le awanoa lea. A ua maua tangata le sau mai whafo. Me foi nai whai te tenga i a tātou i to tono le lotu. To tono le kale sia. Ne o tātou manatu whapito o tātou e ona le whaotanga. Tātou e ona manuia i tono le lotu. Ai ai tangata le sau mai whafo. Ne i te ua sau whao manuia ia. Ai whale tonu ngai tātou ua levan tautua. Manga lulua i le fina ngalo le atua. Vi ia le atua, whaafta i atu mo le abanoa le nei tai au. Whamanu ia tele le atua le tātou au whaafonga, mia foi le atua le tātou atunu. Po le alava le tapisa lau langi mea watu tupu mai, awane i ngalo, wa ai le mele tau na whaamua. Wa ai lau tangata lilo, wa ai lau tangata, wa ai lau loto i fale, po a maile lua maafitanga ma le atua. Tu pēla lau langi e tau, ma vai ai tu pe tangata faali o lato manatu malangona e fa tau i me o tu ai mai so lato tel tonu ngai fa tau tu spa ia a o ma wa ai pole ase me ave i lo fa mo wa ai lu ma fitanga ma le tua ia le lei wa ai pole al me tau na nga ia luma o e ma lo wainga lau fa nau ma lo to lua ia manui ai ro tato la sanga vi ia le tua la tato talo le tua lo ma tu tamai Whaafitei te leilo wa lofa i le nei tai au. Whaasoa ma sa saa mai au whaamanu yanga ia te i mātou umalawa tai tō tasi. E ui lawa ina mātou leanga ma mātou vai ma mātou whaialanga sala. Ai ese lo wa lofa. E le ma whai o na whaatua o ia lo wa lofa i le tangata mawalunga, po le tangata mawoa. Po le tangata fo i e tele atu lo na foa i ia te oe.
ma le tangata e tō anga i le lotu ma whai mea uma le ai e te alofa fo i tangata o lo whaapalapala i lona o langa whaaleanga. Whaapeo le nei tala ua mātou whaita uina, ma mātou moli mawina ai, lo alofa whaamaoni i lena iai te nari e 5 se furu, ma lena iai te nari e 5 se lau. O lau whaamanga longa i tutusa tangata uma whaafitaivi ia oe. Whaamnuia i sio mātou atunu u atoa ni nei aso. Fe au malawa singa uma o whenga iai, ia whaama malu mai o aolofa. Nei tāpo inga nei ta māmti nā mātua, lau au whai ngāruenga ngāru lua le tala le tono maota malawa, ia whaamanuia tele lau o fia. Le au ngāru lua le nei aso, whanau ia o onga. O e fo i o nofo fale, ma lātou whai al ngāruenga ta tālo mō Sāmoa male lalo langi atoa, ia iai au whaamanuianga lo mātou tua i lunga ia i mātou umalawa. Amnuia fo i le nei o fisa whaasala lauta mā, le li pole ma le au whai ngāruenga uma, maua le poto ma le ata mai le tofa mau, a wale li ie le mati-matina ma le poupouina o lo mātou ngāruenga nei whaalitio, ia manuia Sāmoa i le ngata i tono Wellington nei, whaapea ni usila ma le lalo langi atoa. Whaamangalo se lape o le nei tae au ta mai le toto i Jesu ke biso, sa mātou upu ua sasi. Whaamangalo mai mātou, ilo mātou vai mo lo mātou wale. Tuma watu i ate oe lo vi inga, le atua le tama le alo ma le angango pa ia. Ma futa mai oe nei ma tae au maso umalawa o i le whaabavau. Le whaabavau lava ono Jesu ke biso ua mātou te talo tuai nei. Amen. Ia, Sāmoa le atinu pele na ua e whaafonga le polkalame wha le nganga o le mori o le awa le reia tae au ta penei le sunga le whaafengainga pastasione le asi o le whaafengainga o le Ecclesia Assembly of God i Johnsonville o mori le nganga whaafitai le wauna le tua o no le polkalame mātunga o fia nei tae au i le utumata wina i pei tātou i whaalumanga wha le nganga i walo sui fuma le uola wha le nganga o munia tele le tui le sunga le whaafengainga ma le whanatua perno fualo pe fori tapo inga le Ecclesia manu ia tele na yaso ia mo fuafuanga toe le 2 minuti on tala lu tula suma lua tala suma lua fa poponga tatu telefone na yaso Talo flava al whaabobonga le neo telefon ma le si ufonga le laumua i Wellington.
O le mata pupula se tua oi o kilani sa whaingo fiona mo se tangatanga oi, na ia susu eina pusa meli ma avini tu sia tangata na iai, na ta awe leo, e tolu sifulu valu tau sanga le matua o se tau lea. E le ngata na mawaini tu si se lua se fulu, ai whaapea fo imani credit cards i tanga o na ofu, o le afiafio la sto na i taluai, na moli mawina i stangata i nofo i ora kei, se tau lea o fealua i solo i lo lato lotoa, na vala au leo ina umasalumia na amionga, e au fialona titala ino se pusa meli la tane, ma ia ave ese ina ni tusi mai te tonu le pusa meli, te tala ma ave ese ni mea nei te tonu, ai la fo ile teu tusi le la pisi, na vaveo na o atu leo ma loka iloa, lea tau lea, o se whaata ita inga le lea, o le va aio se tangata o whaia se amionga wha asoluto la fono, o na longo ina lea o ila tau, pe ona ta ua leo. Wa molia lea tau lea mai tau la ilfa amsinonga wha ito malo au kilani, ile asolua sfulfito o ke topa. O lo vailua ina fina ngalo fai pule o Bay of Plenty, ile malo si anga wha apito ai tu ina atu i leo, esu e ina ai kengi, na ta ua leo, o fitawa inga i whana ia na tutupitalo ai nei o potiki, e ele fesa o ta inga alfa atuptupla i o fe ese inga, ile vao le Black Power ma le Mongrel Mop. Na tau fia le fale mai se tamaita ina la vei se pulu whana a o i te tono la na ta vale. Na iei fo ini whaafi tau li na whaonga ini whana i te tono le ai lea tali tono leo e iei le so o tanga i kengi na whaali alfa i pule o East Coast. Dana Kirkpatrick e whaalotu te leina lava i la tau i le tali ato leo i opo tiki ma o se fianga mo ia le whaonga anga leo o lo la tau malo si anga e tali ato wai ia whaafi tau le. O le tula fono o le Criminal Activity Intervention. Ua mawhaieo na mawele leo se isi malo si anga whaapopo la tau te su e nai whainga whaasolitu la fono. O lea whaatanganga whaiona la tau su eina, ta tono ta avale ma mea tau tino e umia e kengi e masalomi e solitu la fono, ma i se pepa whaamatala leo na ta uai, o lea ua whaonga lea malo si anga. E na whaalian whaipule o Waiariki, le isi ta o le te pāti Māori o Rawiri Waititi, e yelo na popo lenga, o nei pei ua tele le manu si anga ua tu ina atu i leo, na o lātou bālo ta te e le atu la fono, o na yelo lātou manatu, e ono le tutu sai le tuli au puo i lātou, na ta ua leo, e ta uluani tangata na o lātou loka ina le whai unga le vaiaso, ma tau fia mai se vanga tupe e lua se fulufitu wa feta la. E silia malito ono se lau tangata e au fiai a inga o ena mali liu leo se whainga whaatelo lisi kalai estete. Sa whaatalitali whafuane o le ofisa o whaamsinonga i kalai estete le asoana nafi. He a wai le fōla sanga o le amatanga o le suengo le mafua anga masi o manga umo leo se whainga le ana mauma wai soifua o tangata e to o lima sfultasi. Ua silia nei ma le whātau sanga, talo na tupu leo se whainga i malu tapua i Mosalemi Elnoa ma Linwood. Ile asos fululima o matilu a fes fuluiva, ile tatalanga lo i o le suenga, na tō lau ina ai sua fo ila tau na maali liu. O le suenga i osfa inga i malu tapua i kala estete, o le amaua i tangata se avanoa, e whai e ni fesili, e winga ile mea na tupu, ile asos fululima o matilu a fes fuluiva. Sa whaalawilo e Pritchett Windley, le Deputy Chief Coroner, le tūlanga o le aia ili suenga, ma o le vaianga mua, o le ao fieni mata upu au tū se fulu, mai le au whainga a toi se fulu ma le tolu, o le ama whaia lea suenga ona fola atu ni avanoa tā ua tele, ina ia vava ai ei fo ini mea o ngai mawhai o nā o a oina mai ai, ma o se tau mawhai ngai pui ai soifua, o i se tangata uma, o se tasi o ia mata upu au tū, pēsa ta tau na sili atu se isi ngai o inga e whai e fiso soni ai, i tangata ina whaasau ina mai leo sfa inga, e to sfulu valu lo i o lo o tutu mo a inga, o ena a fia leo sfa inga, whaapea leo, St. John, o le vaenga tinei mum whaalavlav whaafosei, whaapea male te whaatu ora. Ua pāsia lea whamalo si o lola le moto pene te koso, ma ua iei le valo anga le vaa ai tau, e tau nuu i le moto male kula i Vanuatu, i se taimi e le o toe mamao. Peo na ta ua li po til tae awana le la, ua i le vaenga whaale malo si o lea whaa, mai lata i le selau valus 15 kilomita le itu la. Le malo losi po le sao le angio matangi, Whaatasi ai mamatangi tō whaatautau e o atu i le lua se lauono se 10 kilomita le i tō la. Na toi whaapa ui fo mai le vaenga 5 le malo si o lea whai le poana pō. Na nga i mali atu i le i tō i saute sisifo pe se 15 kilomita le i tō la. Na ta ue samisoni waka wakatonga o le ofisa wa ai tau i fiti
O a whae whaatulanga ina le malolosi i le tolu, wha ma le lima, a nga i maalie le matangi o le amatoa sili ato na malosi, whaatustusa ia whae whaatulanga ina i le tasi ma le lua le malolosi. O le ao atu fo i le 5 mita le mawalulunga o pe ao le sami e lata i le moto ma le kula. O nofu sauni Vanuatu ai maise o nofu angai whaamautu i ei tangata pe ao o ina malosi le a wha. O no ve mai masani o na amata i tawa wha i tutono le Pasifika. O amata se so e ngā leo i le umoleola le tama i titi o ru e whaapena awele whale mai i le hat i le pō le aso sā ai na umalo na ola i se taimi muli ane o le awauli o le aso sā na awele tama i titi le whale mai mana ta ua leo wa ngā lulu e nei se vaenga so e sā ili ni tūlanga umana mafua i le umoleola le tama i titi o le taimi nei e le o mailo le mafua anga. Ma o se taavale se ainga na mumuli atu wale tamai titi el fale mai, a ele o se taavale el fale mai pio na ta ua leo. O le tala se sui o le ainga o tamai titi, ua faa te ia, ma ua faa noa le ainga uma, ona o le uma le olo ruthless, ma o le aso le faa pea e atoa iai le lua o na tausanga. E 2.3% na pa uai i le tausanga e lua afe lua, le numero whaatau watu o vaila au po ufuala au e tapea i siama, i e whaongaina mo mea ola mala au i te tono New Zealand, ma o le 5 i leo tausanga sosoo o moli mawina lea tūlanga, na ta ua li po tin whaalauloina lea soana nafi. E le whaala potopotonga New Zealand mo le saonga le mua tau mafa, ni whaamomonga whaataunga whaala tausanga mo ia vaila au, ma o se vaenga o tau mawhainga, e whaaititi e le whaafitauli o le suinga o vairusi masiama, o le mawhai o na toetali pe mamate i vaila au mawhala au mo tonga fitinga. Mawhainga tai o na tonga fitia, ai whaapopoi fo ile ono pepesio ni whaamai, tutupoi ni mai o ngaonga, ma o i lava ina mamate mea ola. E tāua mo le tausinga o le ola maloloina o mea ola mala au. Peita ai a telefo i ona whaonga o le aono o i le tūlanga o le leto e mawhai o na tapeni siama mawairusi e fuala au mawaila au ia po antibiotics na whaalia i le lipoti e 2% na whaititi e le tausanga i lua afe lua. Leo whainga o fuala au mawaila au e tapea i siama mo tangata soifua sa taulia pe mawhaiona whaatau ina atu pe tusa lea ma le ono afe lua se lau 2.5 kilo kalama le mamafa o se taimi pito sili le ona maawalalo talo mai le tausanga i lua afe sfulfitu le ana tauli ai le valu afe iwa se lau 5.2 kilo kalama le mamafa o antibiotics e tāua mo le soifua maloloina o le tangata. Ai lona o te lenga, mai le fitu sfulta siafe tolu se lau ono sfulu kilo kalama o fuala au mawaila au e tapea i siama na taulia i le tausanga lua afe sfulfitu e wha sfulta siafe ma le tolu sfultolu kilo kalama na pa ua i whaataunga le tausanga lua afe lua pe tusalea ma le wha se fululua pasene na wha ai titi ai. E te tau i whainga malo o na tatala pe whaiani siava no fōgu su enga whaavao malo i tangata i tele tupe ia e alo mai li tutonginga o la fonga ma ia iei se la fonga a mata i le lalolangi e tutongi e tangata bilionea. Ina ia mau i se vainga tupe e ta ilua se lau 5 biliona tala i le tausanga e tu saimas whaamtalanga la vaenga ma ta ituina la fonga i le Unia Europa. A whai e tutongi ni la fonga o le atutusa lea male na o le 2% o le lata i le 10 triliona tala o tamao ainga e umia le to lua fifitse lau o tangata bilionea i le lalolangi e tu saima se whamatalanga la vaenga sue. O le taimi nei e matua mau la lalo lava la fonga tangata bilionea e tutongi na ilo isi tangata whai la fonga o na taluai e mawhai ona tewa la tau o ai company i ena o na listala ai leainia la tau au onanga e whaatinoina e puipui ai la tau mai le tutongi o ni la fonga mo la tau tupe maua pe ona whaalia le EU Tax Observatory ila la tau li poti o le lua whelua wha Global Tax Evasion e lata ili o te simale 5% la fonga tangata bilionea tutongi i tutono le United States of America ai o lava ile o po le lea yuni la fonga e tutongi ia tunu e peo falani o le le tutusa o le o lalutamao ai ngō tangata inisi o atunu wawala awainisi tangata ina ia titeleni la fonga e tutongi tangata pito sile o na tele la tau tupe o no lo whiangai whai ngā mālo ma le tau whaatupenga o le whaatuptupla i o le numero tangata mātutua ma le tele o aita lafu o na o le whaamai o le COVID-19.
E tolu sifulu tolu ni si tete o Amerika ua whaia salato tangi e whaasanga I au nanga o penga of sota inga le meta whaapea male Instagram. Ona o whaafitau li te tele ia afianga o soifua maloloina o mawhauwhau tupulanga le whainga tau na pūlea o le whaonganga o ia au nanga. I se whaase apo se tangi ua tu ina atu le whaamsinonga I Oakland I California wa ta uaia ia se tete e le whaatasi ona whaasise ina le meta le ana le Facebook. Ia tangata lau tele uinga I tūlanga mata utia o lātou au nanga masao lātou I loa lava e whainga tau na pūlea le leie tupulanga la Haiti ma tupulanga mātutua le whaaonganga o ia upenga o whiso o ta inga. Na maua I saililinga, e ele so o tanga le whaonganga I tupulanga talavo o penga o so o ta inga le meta, ma whaafita au le pei o le popole, atu vale, ma ua whaalawalavi fo I ala ata wā onga, mga aluenga maasani o aso ta itasi, whaapei ma le tele o isi whaafita au le tusai ma whaamaumaunga o lo o tūsia I lea tangi ua tu ina atu, e se tete tolu sifuri tolu o Amerika, o se tasi leo tangi pitola tamai ua whaia, e whaasanga I upenga o whiso o ta inga, ona wa afianga o whana witi matopolanga, o lo iei fo initangi whaasanga I le TikTok, a le Byte Dance, whape ma le YouTube, ona o le whaingatai whanau matopolanga ona fuafua o taimi e whaonga aia upenga o whiso o ta inga. I ta alonga, o le atau vāni o sila ma Afrika I saute, po aile atu no mua e au siani siampini se wha o le ipola langi o le lakapita I to o se fululima, I le suenga o le siampini o le nei tau sanga le whai le aso sa nei, o le lua I leo suenga siampini, I le vāo au e lua le ipola langi, o le tau sanga e tasiva I valima, le ana siampini I Afrika I saute, I Johannesburg, I le kolopo le li o Joel Stransky, I le taimi whaopopo le tālonga, o se manu malo tāua mo Afrika I saute I le taimi, o na safso soni te le tuu whaatasia I le atunu, o Preston and Nelson Mandela, le ana tāua o ina le ipul sampini le li kapteni, o François Biena, au ia la e ina le ofula kapia Afrika I saute, o le li ilau fali Engelani Wayne Barnes, o le a whaatau taia le tālonga le aso sānei, pe ona whaamaunia le lakapia le laulangi I le aso ananafi. Wa se lau se fulu tālonga whaitaulia, wa whaatau taia Barnes, ma o le lau fali pito sili le ona te lelo na sila fia, pe ona iele tala whaasolo pito, e tu sai mali poti. Wa whaamaunia le lakapia le laulangi se ta amelu sanga fōu e a mātali tau sanga I lua whelua ono, e se mai le ipo le laulangi, peitai, wa whaalia le perstene o le lakapia Amerika I saute, o le a whaale tonu ai nei le ta alonga o le lakapi. Wa whaamaunia fo I le lakapia le laulangi, au e lua se fulu malawha mo le ipo le laulangi au se tālia, I le tau sanga lua whelua fitu, o le taiminei e lua se fulu au e tau vā. O le tau vanga fōle I tūpā o li le whaingoi ni se taimi o le Nations Championship, Nations League po le World League, o le au fiei au e se fulu ma le lua, e tau vai au ma le Six Nations, au fiei Engelani, Falani, Ayalani, Italia, Skotilani ma Welese, ma au o le taamilusanga o le Rugby Championship, le EA Argentina, au se Italia, New Zealand ma Afrika I saute, whaopopo I e manisi au se lua, leo lo iai le tali tonunga o Japani mawhiti, o le a whaia ia Iulai ma Novema, e ta ilua tausanga ma whaatino a mata mai le tausanga lua whelua ono, o le Pacific Nations Cup, o le a o fia Japani, Fiti, Sāmoa, Tonga, Amerika, ma Kanata, I le tausanga a sau. E le imamao atu le ana te e nai le lakapia Amerika I saute, se vala au lia e a wai le Pacific Nations Cup, o na yeilo la to manato, o le apa uli tūlanga mawalunga o le ta amilusanga, pe a o ina o ese a welua, mo le ta amilusanga fau, le a mata I le lua a whelua ono. Tala fau ia ma le si ufonga le lau mua, mo le nei vaenga o le awa uli. Soifua manuia lo tātou atino o malau whaafonga, ai alo mai o se whaopoponga o tātou telefou mai Sāmoa, o se mai el whaafonga. Wa manatu le fionga le minista o tupe, le fionga lau timu ia we lese va ai, o le awhei loa I manisi o company ma pisinesi o lo whaatou teia port kalame o ngā ruenga whaawai teimi, e whaamanino I ei vaenga ua pāsia el kāpeneta, ta iala matula fonu fou le ua whaata oto.
Talwai nei na wha ilua te tai o porkalame o ngā luenga wha vai te mea putasi whale a lele, le fionga tuatanga Lord Joanne and Dale, wa uma o na wha o atu sana tālo sanga le fionga le minister sa se e mō mua le vaenga o ngā luenga wha vai te me, e fia mō sa lātou whailoa inga mō mua, se wha mara malama whainga fau i o wha ta oto e kāpeneta, o leo o maile te mine e le o iaiso na se le fia e wha te tau ia whainga fau, po se kopi fo ia ta ia la pasi ele kampeneta. Olo iei li popolenga le fionga tuatanga loa ne iei se hawhai no lanto porkalame i lo whaanga solo le te mile nei, i lalo ia whainga fau a e leo o mawhai uno lato i loa. E toa se laule au malanga po tasi whale a lili le na malanga le amatanga le vaiaso le nei, olo o malanga umalawa i lalo le porkalame le nei le fioanga, o na lato te leo sila fia ina ta iala, Lena ta ua mai, e whaongai nei le komite o le whono whawai. Pei tai u whailua mai e le whionga le minsta i alau timu ia, o le masina fau o Novema, le ua fua le antalo o mai loa se lato whailua inga, ma nuu pe sinesim whaalapo tonga i e tutonu le atunu, o lo o lato whaatu teia porkalame o ngāruenga whawai teimi. Ua tali eina le i anga fasio ne tau whao tōs fluiva tau sanga le matua le soifua mai le whio anga o malie, o na molianga e lua, o le tū le fsosoani le tangata na la veila na taavale, ma le laisene ino le taavale na ia whaafuina. Pei tai, o lo ia te ena le molianga o le ave taavale whaata mala, wa te tala e tualtal voianga whai whaatali e le aso e vala a wailo na whaamasinonga, le o tu watu e le tausanga fau. Wa maliu le na a fia le whaalavelave nei, e whaasafulvalu tausanga le matua le soi fua, o le ioe na ngafasione tau whao na molianga e lua, na tawala atu le lana loi o lo tula i mo ia. O se tasi neo vaenga sori ngā tula fono o lo tula i mai pei taavale afi, o to e tuina mai ele lapta inga mo i latu uma e whaafuina so o se taavale, a tula i mai ni whaavelave whaapea, ia tau mawhai ia tu e fesoasoani i le wa a fielo na sa, ma ia mata i tuina foi lona saunga le mu. O le vai aso neilu whaamanatu e lo tātou malo ma Sāmoa le tāua, o le whaavaina leo so tanga o le malo Sāmoa ma malo au whaatasi, na amata mai i le awhiwa se lau whaasafun ma le lima, le ua ato nei le fitu se fun ma le walu tau sanga le matua. O se aso tāua na whaamanatu e le toe whaamalo si a tili, o le tutu whaatasi o Sāmoa ma isi atunu o le Pasifika le ua i tonu le lio o malo au whaatasi, e au fiai le atu kuki ni we matoke lau. Na toe whaalau i loa e fo i mga aruenga te tele ua au sia, sa fesoasoani mai i malo te tele ia Sāmoa, e le ngata wati nae, ai whapena fo i tūlanga tau ia o onga o whaalapo ptonga, e o fo i le vaenga tau soifua malo loina. O lo te ena le fionga le whaipule o le itu malo sa nganga numera tasi le fionga loau kenetisio, Mōlianga le fionga le whongwhitalai o le mōta, le fionga papali ili o ta euma se pau. E ala ilona le mulmulita ia leo tūla whona tūmau o le mōta, ilona le whaatasi atu i whontanga le palimene mo aso e tolu. Na whaalia ilo au, na o atu i ate i le tusi mai le fionga le whongwhitalai, e na ia whaia se la whailoa inga le aso tolu se furu au kuso, e le la whailoa inga na ia whaailoa le fionga le whongwhitalai, o lo ia mulimuta ia whainga whaavai ale mota. Na tāpai le fionga le whongwhitalai se tali mai le fionga loau. E mōlianga ua mōli ai e le ngata o le whaavai o Sāmoa, a tūla whono tūmau, ma tūla whono o whainga pālota. Na whae loe loau, sa manatu ua manino lana mata opo. Ai o le toe la ngai o le mata opo le nei le whono, ua manino ia te ia e le o whaamalia ina le fionga le whongwhitalai o le mota, e le la whailoa inga mua. Pei tai no mai a tali whaitau le fionga loau, na whaasile sila ilo le fionga le whongwhitalai, o le mata opu le tau ia te mana ngā ruenga, e le whaia i enwhila whalofo i ngā le maota. Ma le tala mulimuli ma le whaamasinonga, wa toi ave ese le whaamasinonga mōlianga o le tau mawhai le whaamalosi se tamai ta e se fulfitu tau sanga le matua, na whaasanga le se li tau se soifua, ona ele lava mau, e langulangu ai le tangi a le tamai tai. Wana o le mōlianga o le whao lima mātanga, le wata pena le whaamsinonga, esu e nai lea li tausi soifua. O tala ia mai lo tātua tunu u mōli nei fo yaso, manua tele sa moi fo fuango nei yaso, wha soifua ia.
le le na mai si au fala o le pogi sa ele a mi tonu malama le tai au a e va ai atu e be ma le tonu e saula ia si va maia sa maia e saula ia si va maia
Unga lea la ka o ile polo pipo. Ina inga le fe e mai ko. Kui mai o le paki mali po. Ma ai la ile koia inga na le ua ka apale vale solo mai i ko. Nelo o makua fo i ua ika. Fie pai fo i sanga ia fika. Chiba ai e koe tui ngai na amai pa. Kuai sau fika pa e koa uai pa sipa. Sau le inga mala paka milo nule floor. Lua mai male mei chaka vale male nule floor. Lua mai baby le wale lela nule floor. Nule floor. Baki mai po under floor. Sekila lua under floor. Au kale koe whakali le upu inga mufika. Teine la lele satao I ole Pacific Tama au lele satao I ole Ukoru, mangongo, sama ima polima. Kuila mamangu asaki saki au fika lue lue mai ile musika. La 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 la. Nale fai uma kako mai nule flow. La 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 la. Nale fai uma kako mai nule flow. La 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 la. Nale fai uma kako mai. Tao. Oh, tao. Oh. Tangolo lima tene tao, tao so tao, tai vai vai lipo, lepo pao lepo. Tangolo lima tene tao, tao so tao, tai vai vai lipo, lepo pao lepo. Lo ulu vali o mutu spray my low perfume. Tu yo ofu matau talinga awalenga low shoes. Sui so ipu tine musika fa pai male SP4. Sa unita o so fueta pasi up to sex track more. So say ta T le mole pasi. Because I haven't got a car, it makes no difference when you're in a rushing. Don't worry, it's not that far. Super ready, it's low ready. So Maya, let's get silly. Let's go party all night hard, all night baby, let's go crazy. Tangolo lima tene tao, tao so tao, tai lai vai lipo, lepo pao malipo. Tangolo lima tene tao, tao so tao, tai lai vai lipo, lepo pao malipo. Girl, looking all so hot. Would you like to dance? Would you like to dance? Yeah. Don't you never rest, so come on, let's go. The night is young, so we can move to the beat. Here we go, y'all. Come on, baby, let's go. So tight, see the save us slow move. Me know, my close so we can see the to the turkey groove. Mama might take it, where do we go from here? That's right, baby, ooh yeah, baby. I like it when you touch me there. To my low talinga, alfa alomo. Siva, I saw Lord Tao. Olopo fatali, my boys, Ifafo. Tato, ile zuba, fa umalepo. Tangolo lima tene tao, tao, so tao. Tai vai vai lipo, lepo, pao malepo. Tangolo lima tene tao, tao, so tao. Tai vai vai lipo, lepo, pao malepo. Turn off the lights. Are we feeling alright? We're gonna do the thing and now it's your time. Yes, we got all night. One thing for now we're down. And then we're gonna take it to the room. Party's over, run the chorus one time. Let's go. Do a five, boom, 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 south. Tangolo lima tene tao, tao, so tao. Tai lai vai lipo, lepo pao malipo. Tangolo lima tene tao, tao, so tao. Tai lai vai lipo, lepo pao malipo. Tangolo lima tene tao, tai lai vai lipo,
le fia whalomo I le tangi mai o nei longo e huila waina o se whailo ai o se tangi e tuia ai loto tangi whaanoa noa e malingi loi mata e a o toe manatu I le mafutanga ma oe le tama e pele oe ilo uanganga tatoe fiama ai atu I o foliga ata ata lava ita wa au mai o le tala Ia tātou o no sai Ia mawhana whana Whale au Samuelu Ua amia e le tua leanga Whaamuta e lea tua Ngaluenga ua mapu mai mawhatianga Whaamai se lea nganga Se ai sisi le tina ma le fana upeleina o le nei o langa e le ai se fai sona loto le langi lo tato lumoni o ia oli oli Tofaya oe tama Tofaya oe tama Ia manu ia lau malanga Tofaya oe tama Tato e feilo ai Le langi le no fuanga
fonga maia Se io fa amatala ina tule unga ole kia Olona lelei malona aonga Fia fia i o tangata Ai a oma Tua e watanga Mana mamai Aluena ole aso safea mai ai Ile bebela ole la Talo kola mafatia Ole mai lima Faate ai ole lava Faa mole mole Se iu talia mai Osia punei kautuanga vai vai Oia pulea ele tangata oia lava Ai hawa ele pulea ele ava Le ava malosi Ei ole tali tolunga ole te lava o tangata Fa'amaloai o ni whaingata Fa'alame mani kua kuanga O i talofa Ai lunga o le saolenga Balu motu honga hale Ho tato ke haloto
Hakilini paoa, te aivoli taoa, e mawae. Hakilini paoa, te aivoli taoa. Holo, holo, te olanga ke. Holo, holo, te olanga ke. Poto, poto, te olanga ke. Poto, poto, te olanga ke. Te aivoli taoa, te haingata, te pomiha, aivoli taoa. Toi whaatalo whātu te tātou tunu leia wōli o leo ua toi se fulmara fitu minuto toi neo na tāle uli tūlai tasi whaaftaile ma futa mai lo tātou tunu mai atu o tātou talafou ma tātou talamai Sāmoa i le nei aso i le tāoli tūlai se fulmara lua ia e ona o loo whanga solo nisi o ilo ilonga o Paul Kalame o se fo maloloina pei ona whailo atu i se teimi ua sola ia le pei ona iele nei aso te tātou whaasoi le tāo la foriva i o nau te inga ia i loa fo e nisi i la tau o loo malanga mai ia e whaia ia li ilo ilonga ia o tātou Paul Kalame o le suifo maloloina ia o loo whaatanu ina le teimi nei tono le tātou ofisa ia o le mafuanga lea ia o le whātu atu e mawai fo i lawa noi lunga le tātou Paul Kalame ma le tātou tautua o le tātou tautua e tau walunga i lunga le tātou ala leo i litu lai tasi e pe ona masani ia i tātou Paul Kalame ia solulu te tasi ia e wha wau lawa tau le lua i lea uli nei ia na mpai ona e mafuta mai peri tātou musika sui whiwhiloi ia e mese fwoi whawhiwhianga o lea wōli ia o tātou iai vai engo lea wōli whamanuia tu fwoi nei o tātou mātua i o whiangai fwoi lātou i mga asisianga o le nei fwoi a wōli whawhitai fwoi lau si whikuka mai lātou o lo whiangai ia manangaluenga ia o le tausiaina o tātou mātua manatua ia le whamanatu tūlanga o whala au tā ua telefu a whamanatu nei teimi o lea wōli ia mese fwoi ia le vai auli ta ua tele me se foi la tou o lo fiangai manga luenga ia le ufiangai ma malo longo nei temi o le aso ma lo le tau fa ma lo foi le fa toa ia le faingo fiena nei aso matulanga ia o lo fiangai ai sina musika nei temi o le a woli ia o tatu i malo longa ia o nei temi o la woli Pesbesenga mai a sua Felice Mikaele fa fianga fa Sāmoa no to is fully minute o tonero tale lu tulai tasi Ole, ole, ole.
Sumartasi minuto 21 tale uli tu la e tasi tale tu la tasi a winatu fa poponga o tanto telefon. Ma tanto tala mai Sāmoa ile nei fo yaso te ulunga tu el por klami lunga tanto li tio. Tasi ono tisi martasi fa mo ia e tanto te whelo ai lunga tanto frequency ile tanto YouTube channel ma tanto Facebook page. Ila ngata fo ile lunga tanto api o mfai ona fa awo te perto tuar si fongo la mua. Si pa yali tu lai lua i le au nei si le musika le ama i le le vi le asau ia e tai na tu fam tomo i lanto u malamu fere manga luenga nei te mi o le au li fa malo nga lu fa malo fu fa to i te manga luenga lo fe nga ye malo on sai to i ti lava ta ali si lo metu to i ti lava ia te lu fu lo nga luenga nei a sorpresa nei moto Nengata ula ole afo I o ua maliela ufa alo alo ole a o fo I ua maliete umalo Ia, le whawhau mai le tātou tunu, le nei a wōli, ia, le manatu, le wō mai le teimi tātou te whamamai lungu le tātou frequency le tāsi ono te si maratasi wha mō, mō le atu le ngang whawhtailu tātou tunu, ia le mafuta mai fo i le nei a so lulu, mai la vare tauna le lai li tu lai fitu si o mai fo nei teimi o le a wōli mo mōli le whawhtai,
whaafetai la veo le tātou o unanga mau pa anga lango nei fo yaso ma futa mai lava nei o tātou mātua mai lava li tai au te o mani a wuri whaafetai le mafuta mai whaafetai atu fo i ta po inga feo i o le tala lei wao whaalupenga o ona le tu whaafetai le talo mai mo le tātou tautua nei yaso se upu te tala pa o papo le tau tamali i lau whaafonga mai Sāmoa mātua te matu atu wha mangalo le tautua lafo inu le aina si mātua wha le tonu e manatu ia whatatou vailu tu sei le lofo le tua i le nai tua le tātou tunu ia mese foi ia le tātou o unanga nei tātou tue wheleo i la sa tau li tu lai fitu te masani i lunga le tātou le tio tasi ono te si maratasi wha mō ai mo le teimi nei la woli mai le tu lai tasi wha wau tu li tu lai lua i lunga le tātou Facebook lunga le tātou YouTube lunga le api tātou api whaalongolongo whaiona e whaalongolongo mai le tātou tautua si pa ili tu lai lua manu te reina fofuanga nei aso ia e whaasoi fuatu mai lunga le tātou ala leo tasi ono te si maratasi wha mō sisi per wha malama asua Felice Mika ele te ulunga tuel por klami lunga le ala leo tasi ono te si maratasi wha mō whenua i tai au. Ai
Talo flava al whaabobonga le neo telefon ma le si ufonga le laumua I Wellington. O le mata pupula o se tua oi o kilani sa whaingo fiona mo se tangatanga oi, na Yesusu e na pusa meli ma aveni tusia tangata na iai, na ta awe leo, e tolu sifulu valu tau sanga le matua o se tau lea, e le ngata na mawaini tu si se lua se fulu, ai whaapea fo imani credit cards I tanga o na ofu, o le afiafio la sto na italuai, na moli mawina I stangata nofo I ora kei, se tau lea o fealua I solo ilo lato lotoa, na vala au leo ina umasalomia na amionga, e au fialona tatala ino se pusa meli la tani, ma ia ave ese ina ni tusi mai te tono le pusa meli, tatala ma ave ese ni mea nei te tono, ai la fo ile tau tusi le la pisi, na vaveo na o atu leo ma loka iloa, lea tau lea, o se whaata ita inga le lea, o le vaai o se tangata o whaia se amionga wha asoluto la fono, o na longo ina lea o ila tau, pe ona ta ua leo. Wa molia lea tau lea mai tau la ilfa amsilonga wha ito malo o kilani, ile asolua sfulfito o ke topa. O lo vailua ina fina ngalo fai pule o Bay of Plenty, ile malo si anga wha apito ai tu ina atu leo, esu e ina ai kengi, na ta ua leo, o fita wa inga ifana ia na tutupitalo nei o potiki, e ele fesa o ta inga alfa atuptupla I o fe ese inga, ile vao le Black Power ma le Mongrel Mop. Na tau fiel fale ma isita maita ina la veise pulufana a o tono la na ta vale. Na yei fo ini faafi tau li na faonga ini fana, I tono le ai le talitono leo, e yei le so otanga I kengi, na faaliel fai pule o East Coast. Dana Kirkpatrick, e whaalota tele ina lava I lato I le talia to leo I o potiki, ma o se fianga mo ia le whaonganga leo, o lo lato malo si anga e talia tuwai ia whaafi tau le. O le tula fono o le Criminal Activity Intervention, o mawhaieo na maua leo se isi malo si anga whaapopo, lato te su e nai whainga whaasoli tula fono, o lea whaatanganga whaiona lato su eina, tono ta avale ma mea tō tino e umia e kengi e masalomi e soltula fono, ma I se pepa o whaamatala leo na ta uai, o lea ua whaonga lea malo si anga. Ana whaalian whai pule o Wairiki, le isi ta o le te pāti Māori o rā wiri Waititi, e yelo na popo lenga, o nei pei ua tele le maru si anga ua tu ina atu leo, na o lātou bālo ta I te e le atu la fono, o na yelo lātou manatu, e ono le tutu sai le tuli au pūo I lātou, na tā ua leo, e ta uluani tangata na o lātou loka ina le whai unga le vai aso, ma tāo fia mai se vai ngā tupe e lua se fulufitu wa whetā la. E silia malta ono se lau tangata e au fiai a inga o ena mali leo se wha inga whaatelo lisi kalai estete. Sa whaatalitali whafuani o le ofisa o whaamsinonga I kalai estete le aso ana nafi. He a wai le fōla sanga o le amatanga le suengo le mafua anga masi o manga umo le o se wha inga le ana mauma wai soifua o tangata e to o limas fultasi. Ua silia nei ma le whātau sanga, talo na tupu le o se wha inga I malu tapua I Mosalemi Elnoa ma Linwood. Ile asos fululima o mātilu a fes fuluiva, ile tatalanga lo I o le suenga, na tō laulau ina ai sua fo I lātou na mali liu. O le suenga I o se whainga I malu tapua I kalai estete, o le amaua I tangata se avanoa, e whai e ni fesili, e winga I le mea na tupu, ile asos fululima o mātilu a fes fuluiva. Sa whaalawilo e Pritchett Windley, le Deputy Chief Coroner, le tūlanga o le aia I le suenga, ma o le vaianga mua, o le a o fieni mata upu au tū se fulu, mai le au whainga a toi se fulu ma le tolu, o le ama whaia lea suenga na fola atu ni avanoa tā ua tele, ina ia wa ai fo ini mea o ngai mawhai o nā o a oina mai ai, ma o se tau mawhai ngai pui ai soifua, o I se tangata uma, o se tasi o ia mata upu au tū, pe sa ta tau na sili atu se isi ngai o ngai whai e fesosoni ai, I tangata ina whaasau ina mai leo sifa inga, e to sifulu valu lo I o lo tutu mo a inga, o ena a fia leo sifa inga, whaapea leo, St. John, o le vaenga tinei mum whaalavlav whaafosei, whaapea male te whaatu ora. Ua pāsia lea whamalo si o lola le moto pene te koso, ma ua iei le valo anga le vā ai tau, e tau nuu I le moto male kula I Vanuatu, I se taimi e le o toe mamao. Peo na ta awe li po til tai awa na leila, ua I le vaenga whale malo si o lea wha, mai lata I le selau valu 15 kilomita le itu la. Le malo losi po le sao le angyo matangi,
Whaatasi ai mamatangi tō whaatautau e o atu i le 2.10 kilomita le i tō la. Na toi whaapa ui fo mai le vaenga 5 le malosi o le awhai le poana pō. Na ngā i mali atu i le itu i saute sisifo pe se 5 kilomita le i tō la. Na ta ue samisoni waka wakatonga o le ofisa wa ai tau i fiti. O a whae whaatulanga ina le malolosi i le 3, 4 ma le 5 a ngā i maalie le matangi o le amato asili ato na malosi whaatustusa i a whae whaatulanga ina i le tasi ma le 2 le malolosi. O le ao atu fo i le 5 mita le maolulunga o pe ao le sami e lata i le moto ma le kula. O nofu sauni Vanuatu ai maise o nofu angai whaamautu i ei tangata pe ao o ina malosi le a wha. O no ve mai maasani o na amata i tawa wha i tutono le Pasifika. O amata se so e ngā leo i le umo le ola o tama i titi o ru e whaapena awe le whale mai i le hat i le pō le aso sā ai na umalo na ola i se taimi muli ane o le awauli o le aso sā na awe le tama i titi le whale mai mana ta ua leo wa ngā lulu e nei se vaenga so e sā ili ni tūlanga umana mafua i le umo le ola o tama i titi o le taimi nei e le o mailo le mafua anga. Ma o se taavale se ainga na mumuli atu wale tamai titi le whale mai, ai le o se taavale le whale mai peo na ta ua leo. O le tala se sui o le ainga le tamai titi, ua whaate ia, ma ua whaanoa noa le ainga uma, ona o le uma le olau ruthless, ma o le aso le whaapea e atoa iai le lua o na tausanga. E 2.3% na pa uai i le tausanga e lua afi lua, le numero whaatau watu o vaila au po o whala au e tapea i siama, i e whaongaina mo mea ola mala au i te tono New Zealand, ma o le 5 i leo tausanga sosoo o moli mawina lea tūlanga, na ta ua li lipo tin whaalauloina lea soana nafi. E le whaalapotopotonga New Zealand mo le saonga le mua tau mafa, ni whaamomonga whaataunga whaaltausanga mo ia vaila au, ma o se vaenga o tau mawhainga, e whaai titi le whaafitauli o le suinga o vairusi masiama, o le mawhai o na toetali pe mamate i vaila au mawhala au mo tonga fitinga. Mawhainga tai o na tonga fitia, ai whaapopoi fo ile ono pepesio ni whaamai, tutupoi ni maionga ma o lava ina mamate mea ola. E tāua mo le tausinga o le ola maloloina o mea ola mala au. Peitai, a telefo i ona whaonga, o le aono o le tūlanga o le leto e mawhai, o na tapeni siama mawairusi, e whala au mawaila au ia po antibiotics, na whaalia i le lipoti, e 2% na whaititi e le tausanga i lua afe lua. Leo whaingo whala au mawaila au e tapei siama mo tangata soifua, sa taulia pe mawhaiona whaatau ina atu, pe tusa lea ma le ono afe lua se lau 2.5 kilo kalama le mamafa, o se taimi pito sili le ona maawalalo, talo mai le tausanga i lua afe sfulfitu, le ana tauli ai, le valu afe iwa se lau 5.2 kilo kalama le mamafa o antibiotics, e tāua mo le soifua maloloina o le tangata. Ai lona o te lenga, mai le fitus fultasi afe tolu se lau ono 10 kilo kalama o whala au mawaila au, e tapea i siama na taulia i le tausanga lua afe sfulfitu, e fas fultasi afe ma le tolu kilo kalama na pa ua i whaataunga le tausanga lua afe lua, pe tusalea ma le fas e 2% na whaai titi ai. E te tau i whai ngā malo o na tatala pe whaia ni siawa no fōu su enga whaavao malo i tangata i tele tupe i e alo mai li tutonginga o la fonga, ma ia iei se la fonga a mata i le lalolangi e tutongi e tangata bilionea. Ina ia mau i se whai ngā tupe e ta ilua se lau 5 biliona tala i le tausanga e tu saimas whaamtalanga la vaenga mata i tuina la fonga i le Unia Europa. A whai e tutongi ni la fonga o le atutusa lea ma le na o le 2% o le lata i le 10 triliona tala o tamau ainga e umia le to lua fifitse lau o tangata bilionea i le lalolangi e tu saima se whaamatalanga la vaenga sue. O le taimi nei, e matua mau la lalo lava la fonga tangata bilionea e tutongi na ilo isi tangata whai la fonga o na taluai e mawhai o na tewa latou o ai company i e na o na listala ai leainia latou au onanga e whaatinoina e puipui ai latou mai le tutongi o ni la fonga mo latou tupe maua pe ona whaalia le EU Tax Observatory ila latou li poti o le lua wha
Global Tax Evasion e lata ili o te simale 5% la fonga tangata pilione e tutongi i tutono le United States of America ai o lava ile o po le le ayuni la fonga e tutongi ia tunu e pe o falani o le tutusa o le o lalutama ai ngō tangata inisi o atunu wawala a wainisi tangata ina ia titeleni la fonga e tutongi tangata pito sile o na tele la tau tupe o no lo fea ngai fai ngā malo ma le tau wha tupe ngol wha tuptupla i o le numero tangata mātutua ma le tele o aita lafu o na o le wha ma i o le COVID se fuluiva. E tolu sifulu tolu ni se tete o Amerika ua whaiasa la tau tangi e whaasanga i au nanga o penga o fsota inga le meta whaapea ma le Instagram. O na whaafitau li te tele ia afianga o soifua maloloina o mawhauwhau tupulanga le whainga tau na pūlea o le whaonganga o ia au nanga. I se whaase apo se tangi o tu ina atu le whaamsinonga i Oakland i California wa ta uaie ia se tete e le whaatasi o na whaase se ina le meta le ana le Facebook. Ia tangata lau tele uinga i tūlanga mata utia o lātou au nanga ma sao lātou i loa lava e whainga tau na pūlea le leie tupulanga la Haiti ma tupulanga mātutua le whaaonganga o ia upenga o whisa o ta inga. Na maua i saililinga, e ele so o tanga le whaonganga i tupulanga talavoa o penga o so o ta inga le meta, ma whaafita au le pei o le popole, atu vale, ma ua whaalavilavi fo ia lata wā onga, ma ngā luenga maasani o aso ta itasi, whaapei ma le tele o isi whaafita au le tusai ma whaamaumaunga o lo o tausia i lea tangi ua tu ina atu, e se tete tolu sifuli tolu o Amerika, o se tasi leo tangi pitola tamai ua whaia, e whaasanga i upenga o whisa o ta inga, o na wa afianga o whana weti matopolanga o lo iei fo initangi e whaasanga i le TikTok, a le Byte Dance, whape ma le YouTube, o na o le whaingatai whanau matopolanga o na fuafua o taimi e whaonga aia upenga o whisota inga. I ta alonga, o le atau vāni o sila ma Afrika i saute, po aile atunu mua e au siani siampini se wha o le ipola langi o le lakapita ito o se fululima, i le suenga o le siampini o le nei tau sanga le whai e le aso sa nei, o le lua i leo suenga siampini, i le vāo au e lua le ipola langi, o le tau sanga e tasiva i valima, le ana siampini i Afrika i saute, i Johannesburg, i le kolopo le li o Charles Stransky, i le taimi whaopopo le tālonga, o se manu malo tāua mo Afrika i saute i le taimi, o na safsosani te le tuu whaatasia i le atunu, o Preston e Nelson Mandela, le ana tāua o ina le ipol sampini le li kapteni, o François Biena, au ia la e ina le ofula kapia Afrika i saute, o le li ilau fali e ngelani o Wayne Barnes, o le a whaatau tai le tālonga le aso sānei, pe ona whaamaunia le lakapia le laulangi i le aso ananafi. Wa se lau se fulu tālonga whaitaulia, wa whaatau tai e Barnes, ma o le lau fali pito sili le ona te lelo na silafia, pe ona i le tala whaasolapito, e tu sai mali poti. Wa whaamaunia le lakapia le laulangi se ta amelu sanga fōu e a mātal tau sanga i lua whelua ono, e se mai le ipo le laulangi, peitai, wa whaalia le prestene o le lakapia Amerika i saute, o le a whaale tonu ai nei le ta alonga o le lakapi. Wa whaamaunia fo i le lakapia le laulangi, a ue lua se fulu malawha mo le ipo le laulangi au se tālia, i le tau sanga lua whelua fitu, o le taiminei e lua se fulu au e tau vā. O le tau vanga fawole i tūpāo li le whaingoi ni se taimi o le Nations Championship, Nations League, po le World League, o le au fiei au e se fulu ma le lua, e tau vāi au ma le Six Nations, au fiei e Ngalani, Falani, Ayalani, Italia, Skotilani, Mawelese, ma au o le taamilusanga o le Rugby Championship, le EA Argentina, au se Talia, New Zealand, Afrika i saute, whaopopo i e manisi au se lua, leo lo i le tali tonunga o Japani mawhiti, o le a whaia ia Iulai ma Novema, e ta ilua tau sanga mawhaatino a mata mai le tau sanga lua whelua ono, o le Pacific Nations Cup, o le a o fia Japani, Fiti, Sāmoa, Tonga, Amerika, Makanata, i le tau sanga a sau. E le imamao atu le anate e na i le lakapia Amerika i saute, se vala au lia e a wai e le Pacific Nations Cup, o na yeilo lato manato, o le apa ule tūlanga mawalunga o le ta amilusanga, pe a o ina o ese awe lua, mo le ta amilusanga fau, le a mata i le lua a whelua ono. Tala fau ia ma le si ufonga le lau mua, mo le nei vaenga o le awa uli.
So I manuia lo tātou atino o malau whaafonga, ai aro mai o se whaopoponga o tātou telefou mai Sāmoa, o se mai el whaafonga. Wa manatu le fionga le minista o tupe, le fionga lau timu ia we lese va ai, o le awheiloa i manisi o company ma pisinesi o lo whaatou teia port kalame o ngā ruenga whaawai teimi, e whaamanino i eivaenga ua pāsia el kāpeneta, ta iala matula fon fou le ua whaata oto. Talwai nei na whaeloa te tai o port kalame o ngā ruenga whaawai teimi a putasi whale a lele, le fionga tuatanga loa Joanne and Dale, wa uma o na whaawatu sana tālu sanga le fionga le minista sa se e mua le vaenga o ngā ruenga whaawai teimi, e fia mua sa lātou whailoa inga mua, se whaamara malama whainga fau o whaata oto e kāpeneta, o leo umaile te mine e leo o iaiso na se le fia e whaata tau ia whainga fau, po se kopi fo o ia ta ia lawa pāsi e le kāpeneta. O lo iei popolenga le fionga tuatanga loa ne iei se a whae no lātou por kalame i o lo whaanga solo le te mile nei, i lalo ia whainga fau a e leo o mawhai uno lātou i loa. E toa se laule au malanga po tasi whale a lili le na malanga le amatanga le waiaso le nei, o lo o malanga umalawai lalo le por kalame le nei a le fio anga, o na lātou te leo sila fia ina ta iala, le na ta ua mai e whaonga i nei le komite o le whono whawae. Pei tai u whaelua mai e le fionga le minsta i alo timu ia, o le masina fau o Novema le ua fua le antalo o mai loa sa lātou whaelua inga, ma nuu pe sinesim whaalapo tonga i e tutonu le atunu, o lo o lātou whātou teia por kalame o ngāruenga whāwai teimi. Ua tali eina lele i anga whasio ne tau whao tōrus fluiva tau sangal matua soi fua mai le fio anga o malie, o na moli anga e lua, o le tū le fso soani le tangata na lave i lana taavale, ma le laisene ina o le taavale na ia whāfui ina. Pei tai o lo ia te ena le moli anga o le ave taavale whaata mala, wa te tala e tuol talvo i anga whai whaatali e le aso e wala a wailo na whaamasinonga, le o tu atu e le tausanga fau. Wa maliu le na a fia le whaalavelave nei, e whaasaful walu tausanga le matua le soi fua. O le ioe na ngā whasione tau whao na moli anga e lua, na te wala atu le lana lo i o lo tula i mo ia. O se tasi neo vaenga o sori ngā tula fono o lo tula i mai pei taavale afi, wa to e tuina mai eile lapta inga mo i lātu uma e whaafuina so o se taavale. A tula i mai ni whaalave whaapea, ia tau mawhai ia tu e whesoa soani i le wa a fielo na sā, ma ia mata i tuina foi lo na saunga le mū. O le vai aso neilu whaamanatu e lo tātou malo ma Sāmoa le tāua, o le whaavaina leo so tanga o le malo Sāmoa ma malo au whaatasi, na amata mai i le awhiwa se lau whaasafun ma le lima, le ua ato nei le fitu se fun ma le walu tau sanga le matua. O se aso tāua na whaamanatu e le toe whaamalo si a tili, o le tutu whaatasi o Sāmoa ma isi atunu o le Pasifika le ua i tonu le lio o malo au whaatasi, e au fiai le atu kuki ni we matoke lau. Na toe whaalawi loa e fo i mga ruenga te tele ua au sia, sa whesoa soani mai i malo te tele ia Sāmoa, e le ngata wati nae, ai whape na fo i tūlanga tau ia o onga o whaalapo pitonga, e o fo i ilvaenga tau soi fua malo lo ina. O lo te ena le fionga le whaipule o le itu malo sa nganga numera tasi le fionga lo au kene tisio, mōlianga le fionga le whongwhitalai o le mota le fionga papali ili o ta euma se pau, e ala ilona le mulmulita ia leo tula fono tu mau le mota, ilona le whaatasiatu i whontanga le palimene mo aso e tolu. Na whaalia e lo au, na o atu ia te ile tusi mai le fionga le whongwhitalai, e na ia whaia se la whailoa inga le aso tolu se furu au kuso, e le la whailoa inga na ia whaailoa le fionga le whongwhitalai, o lo ia mulimulita ia whainga whaavai ale mota. Na tāpai le fionga le whongwhitalai se tali mai le fionga loau, e mōlianga ua mōli ai e le ngata o le whaavai o Sāmoa, a tula fono tū mau, ma tula fono o whainga pālota. Na whae loe loau, sa manatu ua manino lana mata opo, ai o le toe la ngai o le mata opo le nei le fono, ua manino ia te ia e le o whaamalia ina le fionga le whongwhitalai o le mota, e le la whailoa inga mua. Peita e no mai a tali whaitau le fionga loau, na whaasile sila ilo le fionga le whongwhitalai, o le mata opu le tau ia tia mana ngā ruenga, e le whaia i enwhila whalofo i ngā le maota. Ma le tala muli ma le whaamsinonga,
Wa toi ave esel whaamasinonga mōlianga o le tau mawhai le whaamalosi se tamai tae se fulfitu tau sanga le matua, na whaasanga le se li tau se soifua, o na ele lava mau e langulango le tangia le tamai tae. Wana o le mōlianga o le wha o 5 mātanga, le wata pena le whaamasinonga esu e nai lea li tau se soifua. O tala ia mailo tātua tunu u mōli nei fo yaso, manua tele sa moi fo fuangol nei yaso, wha soifuia. Maloto le tātou tunu nei temi o lea woli na uta ulunga atu i alfa poponga mulmuli na tātou tala mai Sāmoa tātou tala fau tala mai Sāmoa ta peneina ta Sisalem Sam tala fau ta peneina e Savelina Casiano le yaso manatu fa formal tātou tunu i le uta atu ai inisi fo i vaanga o musika su fefiloi i nei temi o lea woli ia o whengai fo le tātou tunu i whiau mga aluenga malo fo i lanto le mafuta mai nunga le tātou api ia api whaalongolongo, ia ngata whelelungo le tātou ala ata o le YouTube, ma le tātou Facebook page, ia wha malo atu le mafuta mai, ia te utau nei temi o le au holi. Na musika sui whaiwhiloi nei temi o le au holi, ia wa fo e whanofu while mua e fo e nei au holi, i whengai fo e niso tātou ainga, i o mātua, ia mwai ingo le au holi, ia mesi fo e, ia lau whenga luenga o lo whengai mga luenga nei teimi o la wuli ia le o te mau te urunga lea o ngā luenga o nei aso mesi foi ia le tu uai foi wa o ngā alon whanau o lo whengai nei teimi o la aso Tigana o malanga ia tunu papalangi ele galo mai Sāmoa ina na masani Mau kua tala mawhai o lo uwhi maparu sami Masina ia e ina ia i O tangata uma e whe alofani E alofa pua iso o se tasi Le tio amori mau mai le tasi tusi tala O samo le penina o le ne vasa Sāmoa e o te alofa tele ia te oe E mita no uanganga ia te oe E ana mawhai o na opule i le lalonami Manu ua sui Sāmoa i lana masani O mea umalava e whai ele te lango mai Loto alofa matalia so o se tasi Tumauia i le tufa a Sāmoa moni E mawhai ai mea umai le whaamaoni Sauna ia sauia Ia oe i pangatia I lo kulitua i si o anganu umanaia Le anganu usili Sāmoa ia tunu O le fia ma le alo i tangata Ai whai mai o le wha Sāmoa e le anga Ai ngalo ia o e ua si ia i lo tūlanga Tūmauia i le tūwha a Sāmoa moni E mawhai ai mea umai le whaamaoni Sauna ia sauia Ia oe i pangatia I lo kulitua i si o anganu umanaia I lo kulitua i si o anganu umanaia Sāmoa o la upesili O olea e a sautari E moni lava whai ngō whie O whea e a lelo
te whiu sa ili solo se mea e mali e ai no moto e lalo langi matango fie ole ai kai mawele loto malie pangala vale fai ngata ona fa amani e ina e te whiu sa ili solo se mea e mali e ai no moto e lalo langi matango fie ole ai kai mawele loto malie pangala vale fai ngata ona fa amani e ina e te whiu sa ili solo se mea e mali e ai no moto e lalo langi matango fie ole ai ngai mawele loto malie e lalo langi matango fie ole ai ngai mawele Le ulu sulor minuto ten eli tu lai tasi tu tu mo si fonga lo mui Wellington e fa malo tu la to le ma futu mai lunga tanto ala to le tanto Facebook nga tu le lunga tanto YouTube channel nei temi ola woli nga tu le lunga tanto api fa malo ma futu mai tato sine musica fa fifianga nei temi ola woli Pacific Love Band malato pispisinga nei Bumpy Ride e wa fo il fa fo mai o le tanto tunu fianga manga luenga nei temi ola woli Musika o malo longa matau mafutanga o leo au si fofonga o le laulua. Musika la woli Bumpy Ride ma Pacific Love.
down, they wanna take it home. Girl, you wanna rock it like a radio. It's gonna be a bumpy ride. I wanna Pacific Love ma le pesa singa nai na mai ngole wuli bumpy ride ya o tatu e fa fianga sui filoi ya le temi o le aso sina pesa nei fa ngoi na le fe e urpo i nei vai ngore tatu tu fa fianga sui filoi sunga le sive vai nga wale si ma pesa na le fe e urpo si vai ngale se pesipenga na yo le fe urpo il nei te mi tanto tu nei a ulio e fa fianga su fefiloi ia il fianga i fer tanto tru ma lo longo nei a uli i vai engole a ulio fianga i mane tanto ma tu e la tu tamu tanga i moto malawa e mese foi ia i la tolo fianga i manga luenga nei te mi o le aso manatu le uto lu su 5 minuti to ne ona tale li tu la e lua tali tu la lua tato lulu lima fato fa il tanto pol clame il de ya so lulu ole tu langa i ta longa le fai un neva ya so tu langa le ipol langi ia le ua le tu po male il fa fo merta tu no le ua tato tini mai ia ile si o il fa mo le ipol langi ia ole le fu tu sanga lua filu tu tolu le fa tu ina i farani le temi nei ia la stona nei la solution valo octopa ile valo le tau temi New Zealand ia temi foi le Sāmoa la ta alo ile awa Argentina ia male awa Engelani ile tulanga tolu ma tulanga fa ia tulanga tolu ma tulanga fa ile tau la stona nei le tulai valo astona ia solution valo octopa ia fairta alonga nai State de France ia I palisi I farani
Ia o le aso sai o so ai ia o le ta'alonga lea muli o le final fo lea ia mo le ta'amisanga o le ipo langi nitu sanga ia le ta'alo le tātou awa New Zealand ia ma le au a Afrika i saute ili tu lai valu le tai au ia o le salea o le asau nei le asulus mliva o kitopa ia te iloa ia o le tātou wawhialai fo i le astona nei ia wale tapo ia o le tātou au o New Zealand au o le All Blacks ia o le ta'alo i malau Afrika i saute i le aso toa nei a ila sa nei te fasa atu astonai ia ta alo ile tulanga tolo mo tulanga fai la au Argentina ma Engelani ia au mua mo sa ininga tulua ia ila saile tai au ili tulai valu mane ta longa fai ngol leva yaso ia te lota tu malava ia ele yasi si au tantu te lango ai ole au New Zealand le tatu te au ai ia matatu tapo ia fai volo o ferai foi le tatu au New Zealand telefo ia lomba ta whanau Sāmoa ia o loo ta alo i tatu au All Blacks. Misiri kui sua mana pespesenga nei kisi mama ia tatu ia i whawhiwhianga sui o whiwhilo i o le au. Ta lofa. Wa te talia oe no ai o mata a ia ese fo ia tulanga o se fuanga la tau ia vai tu lo mata ia ese fo ia le tali na ia
Leo te 10 minuto te ona tale uli tu lai lua ia o lo fa solo bef musika su filoi o ni vai ngola woli fa futa me o tanto tu fa tala fatu la tole ma futa mai lungo la tele la wa ve uber la wa ve taxi la wa passi le ma futa mai la wa ve no fo afi fa ma lol fa yo faiva fa ma lo vo te tu ino tanto tu no ile na fo inga luenga e wana le u to ile me fai fo en fa solo wa il to telo tanto tu no elo ino la tu sai no la tu ta vale fa ma lol fa yo faiva fa tai foi ia mole tau ngalu fai sa nga le mbula vele no la wala ia tau longa tu pel ni temi o le ha wo di fa malo foi la tolo fe ngalu nga tono ofisa fa le ngalu nga o fe lava o fa for fanto anga o fe lava e ma o mai ia o fe ngai ngalu nga ne aso ma lol tau ma lol fanto to ma lol fina ngalu nga ele o tu umi foi ne aso ia tau longa foi le aso lulu la toia tato fa to fai la so lu suma lima o topa ina ni tu sanga lu afi lu tolu wa tato tele tu moa la so lu su lima o topa tu sanga ni ia wa nga i umame o mai luma e tato tele nga i tu tato te nga i luma ia so fuanga mo la nga lo tato ia nei vai so fo ia so ia fo le masina lo na suma tasi o novema ia o lata for Christmas me tau sanga fo mai a foi le nei tu sanga lu afi lu suma tolu Natu ia sina musika nei ia fa no file moi fo nei vai ngola woli mai batangi mai se sae nofo le woli ia sina musika nei le temo le woli ia mai tama tuai musika matangi mai se sae mana ile pespesiga na mai matangi mai se sae i ria woli nofo i la woli ya fa la te nofo em fa solo ma vo nga ni Sāmoa ma la inga i mana ia a nofo le ia so mana ia le va ia si fa for tanto office fa salau solo ma tungo fiole la ia i poro nei il nofo angolo i tanto office fa salau pespesiga nei ma sunga ya Richard Parker mai uso ia sina musika nei temo la woli ia sina musika fo le fa le mu fo le temi ia wo tele foi pese va venir a woli ia sina pese fo le mali ia wa fo fa fo mo tanto tu mo si fo lo mu e woni tone mai uso pese nei moi
I fight o tingalo tino to my say io amo maluso ole ola na ilunga malalo I wanna if you are lo to ile to it manu malo my so se fa amalo si et mawa me uma ile lo famoni bo watching on the day olanga na ole to not to far sino la hallelujah like you say pa in my the true pula se su malo sin mai avesse le necino mai I vi le tato matai I wait for a long tinga na au mai o ile neo langa if I'm a moli I mato wanga my soul wa ver o masita iala I mea uma o neo langa fa fetaile tua ile nei mafutanga mai so se fa amalosi e te maua mea uma ile lo famoni oh watching on the day olanga na ole to not to far sino la hallelujah like you say pa in my for true pula se su malo sin mai avesse le necino mai I vi le tato matai mai so se fa amalo si e te maua me uma ile lo famoni po watching on the day olanga na ole to not to far sino la hallelujah like you say pa in my for true pula se su malo sin mai avesse le necino mai I vi le tato matai avesse le necino mai I vi le tato matai avesse le necino mai I vi le tato matai I vi le tato matai
Iwa minuto tone o tana li tu la e lua manatu ia le wala talama pa i for tanto polo klami i le ia so lulu fa fo mo tanto tunu ma lavi tu la fitu se pa i mo fo ni te mo la wuli tani tu la lua tanto lulu lima ma tanto fa i le ia so lulu pespesenga nei ia mai le oski band ia malato pespesenga o fa ngoina ia ma nei fo isa o nofo va ai i fetu ia tu sala le wa wuli te minni ia mana ia eu me fai ne vai a tuni fetu le te mo le woli i fetu o le lani tu te li mai ia te ulunga lo tatu por clame mo le ia sulu Si o formato ngo fila foi pesel oski band ia malato pespesenga na nei te me o la wuli na o nofo ma ai fetu o le langi le uto e fa minuto to ne na tale li tu la lua na ile manatu ia le uto ulunga mai sto tu si fonga lo mua mai Wellington ile nei ya so lulu mo le atu nga fa tailo tanto tunu ia le mafuta mai le tanto por klame mai la town le lai li tu la fitu si o mai foi nei te me o la wuli fa tai don sai fa tai foi fa pale mai
ia i tātou polokalame o le nei aso lulu. Whamangalo mai se tautua le au le nei aso. Whamangalo le tātou tautua la fwinu le aina se whale tonu. Ia mangalo le toto o le tātou li i whaolo Yesu Kariso se tautua o le tauta mali i le nei aso i upu mtala whamtalanga. Ia mātou te matu atu le tātou. Tātou toi whailoi le aso a tāo i le tūlai fitu. Te masani le sunga atu fuefiso le sunga atasi maiava. Ia te lo inatu lo tupa ia lo tu malu la woli i le aso a tāo me le tūlai fitu. Ona whaonga o whaile le tātou tautua i la woli le sunga atasi Salam Sam. Ia malpol klamo le tautua mai Sāmoa. As whareile fwoi tātou toi whatapai. Tau le tūlai lima. Tau runga leo tautua le siufonga le mua mo neiva yaso. Ai mo leila vaso lulu mo mole le whawhatai ma le whamalo le tātou tunu. Whawhatai le taupati mai le tātou pol klame i le nei aso lulu. A vea lava utomu whamunianga i le tātou tautua i le aso ma le aso. E le ma whai ona yese le tio pēr le i utau. E mo le atu le ngang whawhatai te lava. Le angale mea pēna yese si upu e tusa ma le whawhatai. Ia a walu tātou tunu nei aso. Tau lunga pol klame i le pesbisenga le sunga ia Felice Mikaele i le pesbisenga nei ua suusua moe maluanga ona o lau whaatasi mai Sāmoa. Pesbisenga nei tau lunga tua di tātou tautua i nei aso lulu. Ma le fionga li pule ma lau whainga luenga ma tu whātou whaasoifua. Mali